Секунду. Нита упорно ищет кнопку включения записи. Включена, я вижу, вот включена. Да? Дика ду. Да, всё. Буьйса дика йолу, массеран марша дохийла, вежарий, йижарий. Так, тахана гӀазкхийн мотт озвучивать еш ю вай тема, суна нийса кхетта массо нах. У нас сегодня тема: применение химического оружия, радиоактивного заражения территории, захоронение радиоактивных отходов на территории Чеченской Республики Ичкерия и продолжающийся в связи с этим геноцид над чеченским народом. Попрошу начать нашу тему сегодня, по-моему, Заза, ты начинаешь. Нита начинает. Нита начинает? Тогда Нита начинает. Буьйса декъала хуьлда шу массеран. Итак, экологический кризис. Помимо громадных человеческих потерь, война в Чечне имеет высокую экологическую стоимость. Воздушные бомбардировки и артиллерийские обстрелы нефтяных скважин, химических и нефтеперерабатывающих заводов и радиоактивных участков привели к катастрофическим загрязнениям водных ресурсов, почвы и воздуха. Кроме того, достоверные сообщения указывают, что российские военные использовали в Чечне химическое оружие в течение обеих войн. 9 августа 95-го года, например, агентство Франс Пресс сообщило, что группа гуманитарных работников, работающих под эгидой ООН, обнаружила кожное заболевание у людей и потерю листвы деревьев. Это были признаки, являющиеся совместимыми с использованием ядовитых химических веществ. Заза. Подобные сообщения появлялись и во Вторую русско-чеченскую войну. Нередко говорилось о жёлтых облаках воспламеняющегося газа, появляющихся после бомбардировок. Продолжает обнаруживаться радиация во всех крупных городах Чечни, превышая дозволительный уровень в некоторых местах в 800 раз, в результате чего у населения появляются серьёзные заболевания нервной и кровеносной системы. Чечню по заслуге называют экологической свалкой. Существует срочная необходимость проанализировать причинённый экологический ущерб и принять эффективные меры для борьбы с его последствиями. Тесла. Да-да, президент Чечни Аслан Масхадов направлял в Гаагу, в Международный институт по запрещению химического оружия письмо, в котором обвинял российских военных в использовании химического оружия против мирных жителей Чеченской Республики Ичкерия. В своём послании, отправленном в Голландию, Масхадов утверждал, что в ночь на 6 декабря в двух районах Грозного федеральные войска применили химическое оружие. В результате 31 человек погиб, а у десятков людей появились язвы неизвестного происхождения. В связи с этим Масхадов попросил мировое сообщество применить к России санкции за нарушение международного законодательства против применения химического оружия. То есть это документально задокументированный факт. Таймаса. Чеченский хирург Хасан Баиев говорит: то, что русские сделали в Чечне, равнозначно Хиросиме и Нагасаки. А на вопрос журналиста Андреса Торреса, считает ли Хасан как врач, использовала ли Россия химическое оружие против Чечни, Хасан ответил, что химическое оружие, о котором ничего не сообщается, используется всегда, что в Чечне дети рождаются с отклонениями и встречаются вирусы странных неизвестных заболеваний. В этом Хасан прав, как врач, которому приходилось заниматься пациентами, подвергшимися химическому воздействию. В результате применения химического оружия в Чечне появились выжженные поля, Уничтожены лесные массивы, деревья лишились крон. Российским руководством была создана 124-я Центральная лаборатория идентификационных исследований Министерства обороны Российской Федерации, расположенной в Ростове-на-Дону, и занималась этим с 1995 года. Тойзан. Тойзан. Если я могу за него Всё. Не-не, всё, всё, микрофон не включался почему-то. Так, к этому министерству в первую очередь предполагалось идентифицировать российских военных, погибших в Чечне. Тем не менее, по просьбе чеченских властей было решено помочь и идентификации останков чеченцев, погибших от рук военных. В 2005 и 2008 годах в рамках проекта Совета Европы планировалось передать Европейскую лабораторию в собственность Чеченской Республики. Европейские институты брали на себя обучение персонала и финансирование. Однако Россия сделала всё, чтобы данная статья в бюджете Совета Европы была аннулирована. Москва просто не захотела иметь лабораторию, которая могла бы доказать применение химического оружия в Чечне. В довоенной Чечне было без малого 60 исследовательских институтов, которые имели в своём распоряжении радиоактивные материалы. И более половины этих запасов было уничтожено в ходе бомбардировок. Учесть, как это повлияло на экологическую обстановку в республике, сложно. И в основном, естественно, эти институты находились в Грозном. Была необходима программа по экологическому оздоровлению Чеченской Республики. Нужно в первую очередь, например, провести подробную съёмку на местности, определить те места, которые наиболее загрязнены радиацией, и предпринять меры для того, чтобы в случае необходимости отселить оттуда людей, либо, по крайней мере, их проинформировать. И всё это не было сделано от слова совсем. Нита. Некоторые территории там, по-видимому, должны быть признаны непригодными для дальнейшего использования в течение нескольких десятков, даже сотен лет. Безусловно, некоторые территории можно восстановить, в том числе и почву. Вопрос в соотношении цены и результата. Вот это главный вопрос. Но на сегодняшний день этот вопрос совершенно не поднимается. Ведь в государстве не к кому обратиться с этой проблемой. Заза. В Чечне территории мало для расселений, и российская власть не готова признать свою вину в применении снарядов с обеднённым ураном. Учёные предполагают, что именно это является причиной роста уровня заболеваемости раком жителей тех регионов, где применялись такие боеприпасы для нанесения ударов. Уже неоднократно специалисты утверждали, что обеднённый уран радиоактивен и поэтому является причиной серьёзных заболеваний, серьёзных проблем со здоровьем. Химического оружия дефолиантов для уничтожения кроны деревьев и разрушений бомбовыми ударами объектов, представляющих радиоактивную опасность. Тесла. Никто не знает, что ждёт жителей Грозного в дальнейшем в связи с распылением этих материалов. В Чечне никого не отселяли, хотя некоторые территории должны были остаться закрытой резервацией на неопределённое количество времени, потому что сельским хозяйством там заниматься было невозможно. Ведь продукция, выращенная там, опасна для здоровья, а люди, употребляющие её, травятся и пополняют доступные онкологические больницы. В некоторых местах была необходима миграция, возможно, внутри Чечни, либо за пределы республики. Требуются незамедлительные меры по очистке почвы и приведению экологической ситуации в нормальное состояние. Треть территории Чечни — это загрязнённая зона, при этом приблизительно 60% водных источников отравлены. Таймасха. Экологическая катастрофа привела к тому, что в Чечне резко выросли онкологические заболевания, туберкулёз, ишемическая болезнь, инфаркты. У детей повышено внутричерепное давление. И плюс какие-то непонятные болезни, которыми страдают десятки детей республики. Все эти реалии, наблюдаемые сегодня в Чечне, это беда нашего народа, которая может и, скорее всего, отразится на будущем поколении. Тойзан. Тойзан. Бехк ма биллалаш. И при этом, то, что Тайма сказала, что никто не планирует никаких серьёзных исследовательских и реабилитационных мероприятий по экологии в Чечне. А то, что в республике массово гибнут от рака чеченцы, как раз русским нацистам на руку и не очень заботит Кремль. Надо отметить, что чеченские врачи серьёзно обеспокоены ростом числа младенцев с генетическими отклонениями, а также случаями вспышек загадочных заболеваний сердца среди детей школьного возраста и преимущественно почему-то среди девочек. Нита. Неправительственные экологические организации ещё в самом начале Второй чеченской войны сообщали о том, что насыщенность Грозного радиоактивными отходами создаёт большую угрозу радиационного заражения населения столицы. В Грозном сосредоточены радиоактивные отходы, изотопы типа америций, цезий, плутоний, кобальт и другие. Всего 76 источников. Большую опасность представляют источники, расположенные на химзаводе Грозного. Частичная разгерметизация поверхностной части хранилища привела к гибели двух человек и немедленному разложению их трупов. Также, по сообщениям неправительственных организаций, большую опасность для Черноморского Каспийского региона представляет могильник с радиоактивными отходами спецкомбинат «Радон», расположенный на Терском хребте на расстоянии 10 километров от Грозного и в 2,4 километра от реки Терек. Объём радиоактивных отходов в данном могильнике составляет 906 кубометров, из них 750 кубометров завезены из России. Баркалла, Нита, Таймаса, Заза, Тесла за озвученную тему. И тема соьга хаьттича чӀогӀа вайна на будущее, на наше поколение отразится дер тема, тема, которая нигде не поднимается, тема, которую ни миру, даже ни нашим людям, скажем, примерно, и даже не тем оккупационным властям, которые там сейчас находятся, которые не интересуют. Но мы с этой проблемой, если не сегодня, то в будущем столкнёмся. Эта проблема огромная. Цундела мы посчитали сегодня, что мы обязательно тему должны озвучить и прочитать вам. Цундела я сейчас чохь болу вежарий попрошу, представьтесь, массара, хӀора стага представить деш, вай цӀа дерг муха ву хьал ду, экологическая проблемица. ХӀун аьлла хета шуна? ХӀун дича бакъ дара аьлла хета шуна? Сейчас мы потихоньку будем включать людям микрофоны, и каждый, кто хочет, выскажется по этой проблеме. Баркалла массарна. Вай цӀахь каждый пятый стаг и рак цамгар кхеташ ву-кх хӀокху 25 шарчохь. Суна тхан юьртахь мел дукха хилла-кх и хила, хӀинца данный момент и йолуш ма дукха бу-кх. КӀеда де ду-кх оцу раках вай цӀахь хуьлуш дерг. И шайга и церан химический радиаци, и ша болу гӀурт бу и хӀума деш берг. Мурад, ас са личное наблюдение шу шуна, ша это статистика яц, я нигде опрос не проводил, но личное наблюдение из слов моих родственников, знакомых, друзей, которые дома, которые рассказывают. А кхин, это с моего личного поля, скажем, да, информация, а кхин, если брать в общем, мел дукха, кӀеда ду хаьа шуна, потому что вай цӀахь 30 плюс и старше. Люди умирают просто. И основная причина смерти, диагноз, это сердечная недостаточность сердца, кхиннаг сосудистых этих, и боху ду, и цмурас аьлла, инфаркт ю, если грубо говорить, это простым языком инфаркт. Инфарктом разные бывают, махар, симптомы. Но факт то, что люди 30 плюс умирают от инфаркта, им прямо де ойла еш цуман. Так, и при этом потом мы слышим, что в Чечне всё хорошо, мы живём, ничего нас не беспокоит, всё отлично. Как всё отлично, когда люди умирают? Они что, жить не хотят, по-вашему? Или они просто хотят, захотел кто-то, умер в рассвете сил? Мы же не в 15 веке живём, в конце концов, чтобы умереть от сердечной недостаточности. Где эта медицина? И почему люди не задаются вопросом, почему так происходит? Кто этим будет заниматься потом? И что мы потом с этим будем делать? И ма де вогӀуча всегда боху, что вот этот ущерб, не то, что который нанесли нам материально, но вот этот ущерб, который не просто нанесли, а наносится до сих пор. Он, я сегодня Чечня — это чёрная дыра, где пропадает всё. Не только человеческая жизнь пропадает, но и экология пропадает. А земля-то у нас одна, и другой такой земли у нас нету, кстати. Поэтому все мы должны сегодня об этом задумываться. И не просто задумываться, об этом надо громко говорить. Буьйсаниг хилла шу, Дела, цхьа хӀума эр дара ас. Химический оружиеш применять деш тӀемаш дан меттиг яц Нохчийчуьра. Тоьхна хир ю, конечно, да, не отрицаю, там, объединённый урановый снаряд, хӀума тоьхна хир ю. И дукхо дерг, и шадерг а хьол гӀалахь хилла йолу завод ю, химзавод. Ещё до этой войны, ещё совет Ӏедал долуш дуьйна са перерабатывать деш, лаьттах йиттина йолу. Хьо, дӀачу. Оцу тӀе кхетта, бомбиш кхетта, кхераш кхетта. После первой войны нах хӀу ю ца уж хийла резервуараш хьаяьстина нах белла меттиг ю. Ну, это хӀу ю, я вообще ша сам по себе первый тӀом вай выиграть бара, это восьмое чудо света, там 200-тысячная армия. Ба ма беза цара, тӀом бина, это вообще сильнейшая катастрофа яра нохчашна. Второй тӀам тӀехь тоже самое, эс бе йоцуш, хьан чух ваьхкаш цара. Цу эскар царна, и эскар тахана, суна хьан хетарахь, и эскар керахь долуш, тӀом бан йиш хилча, цара тӀом беш болуш. Умна, ба ма беза тӀом бича, это большой йоккха результат, дика йоккха победа яхьар йолуш. Доккха эскар дара тахана Нохчийчу деанарг. Царна дуьхьал тӀом бинаш, бераш, кху чохь клуб откровений яцара, ма дара, кху чохь тӀом бина бераш хир ду, даш диттан бераш хир ду, леллиш бу, кхиберш бу, суна лично всю жизнь кху Нохчийчохь хьалакхиъна ву со. Сайн дахарехь, сайн жизнь тӀемаш гина суна, кху чохь ма дара ца дийцара. Цу тӀем юкъе а лелла, кхидерг гина, никогда жизни уггар боьдуш, сильнейший штурмаш юкъехь суна химический гераш детташ гина дац. Есть бы цигахь и тоьхна метташ хир ю цара, снаряд хӀума тоьхна. А вуьшта и именно и заводаш хилла йолу и меттигаш юй, цигара ду и дукхох долу, дӀовш ду, шайга и бӀехал юй, хьал отходаш ца, оцу тӀе еттал, исна нах белла, уьш хьайосчу. Цундела цхьа мировое сообществона иштта хӀума цхьа, хӀара чат жима болх ма бацара, чохь дӀакхайкхош лаьтташ хилча, химический оружиеш йиттина бохуш хилча, в первую очередь, и дӀа доказательство де сильнейшим образом. Рак, болезнь хир ю дера, хьал бу ю ца хууш, заводаш грабить деш, Россия араяьлла а яьлла, войскаш арадаьлла а даьлла, химзаводаш, ца заводаш, кху дуьнен чу мел йолу резервуараш хьайосчу, шайна кхин хӀумма ца хаарий, тера бераш наха, кху дуьнен чу мел долу дӀовшанаш хьадоссуш, уьш цхьа юм ваьчу юркаш, кху дуьнен чу мел дерг леладора цу хенахь. Цундела химический герш диттан инзаре къахьдинина боху, это уже цхьа тамашийна хӀума ду, цундела шу шаьш ма ду, оцу тӀаме хилла ду, лелла ду, законна чекхдийла бераш ду оха юккъахь, хир ду оха юккъахь. Тахана примерно шу леллачу тӀамехь шун кхеттий цхьа химический герш кхетта, цигахь Ӏолег бӀаьрса дайна, я бахкабелла, я цхьа хилла, суна-м ца хилла, и хӀума суна санна шуна а ца хилла, шу кхуза чохь ду. ТӀаккха цундела химический герш детташ, къахьдинина боху, иза цхьа В области иштта гендар хӀума ду иза. ХӀунда аьлча химический герш тоха ма деза, цига бан ма беза шина сахьтехь цара, оцу гӀалахь вообще чудеана хила долу эскар ду иза, къахьде ма ду. Вообще Дело в том, что в открытую химический герз лело йиш ма яц, они же и хорошими хотят остаться. Всё это делается потихаря. Собар де. Сих ма лохь, цу тӀамехь тӀом бина нах бу. Со сих ма лохь, хьуна чу тысячу раз баларш гуш, къонахий лаьттах бухкуш, сотнями, шена улле даггара болу вежарий, накъостий дӀа а кхелхаш лела нах ма бу кхузахь. Хьо дукха яхарг. Хьо хуьлу Ӏийна, ну, боьрша хӀуманаш ас хьо Ӏийна аьлла, хьо бехке ца йо, хьо зуда ю, да, нана ю, кӀелхьара яккха деза, доьзал кхин берг, ну, лела нах ма бу юккъехь. Кхетий хьо, массо метто цу чӀогӀа чекх а биллина, и хӀума перевидеть дина нах ма бу кхуза Ӏаш берш уже. Дешо дала бехк ма билла, Ӏаш ваг утар туьйра хьуна химический оружие тоьхна цига. Нах цхьа дийна болуш я тӀера цӀока охьайолуш, жижиг охьадогӀуш, цхьа разный симптомаш яра хьуна цигахь. Дукха кегий нах белара хьуна цига. Делахь хила хир ду ас хьоьга, не отрицаю, цигахь юкъ-юкъе тоьхна меттиг хила мега ду, амма бакъ ду, тахана примерно суна, ас хьоьга боху, со 14 чо кхаьчча бер дара, первый тӀом болалуш, бер дара со. Со Ӏуьйранна, со школе ваха везаш волу, со Ӏуьйранна хьалаьцча, тхан неӀаргахь боьдуш тӀом бара, прям тхан неӀаргахь. ГӀазкхий, вай бераший, говший герш тухуш. И всё с этого началось. Кхетий, цхьа арми яц хьалкхуьуш, уже тӀам тӀе хьалкхуьуш. Во, цхьанхьа тоьхна хир ю церан уьш. Но это не факт, тахана дина Чечня атомный хӀун ю ца хууш, герш диттина, хӀун ю ца ховш. Мадном Тимур, прав, конечно, эпизодически. ЛадогӀа баккхийчаьрга, ладогӀа дукхаварг, ладогӀа баккхийчаьрга. Хьо жима хилла хьуна ца хаьа хьуна, кховчаьрга дуьйцуш ма ду хьуна. Кхин хӀума ма дац. Вай кхуза цхьа недоразумение. Жима вац со, 45 лет, жима хан ю тӀаккха. Ши тӀомах чекхваьлла жима вуй со. Собар де, собар де, жима. Ши тӀомах чекхваьлла со. Цхьа вац боху, что они массово применяли, там, юрташ дӀа а хьоькхуш, короче. Это не, да, ты насчёт этого прав. Да, эпизодически применяли, но по международным законам, ахь цуьнга цхьаъ вийча, это всё равно считается преступлением. То есть эпизодически, да, цхьа хӀумаш лелийна цара, и биологическое, скорее всего, применяли, и этот новичок, и гучаялац, цара дукха нах байина оцу новичок царна. Хьол Болгария цхьа бизнесмен вийна, хьол Кабардин-Балкария цхьа активист вийна, хӀинца бен тӀехь гучу ца даьлла. То есть цара оцу хенахь и лелош шайна вайна тӀе, ну, а кто это знал? Никто это не знал. То есть цхьацца хӀумаш лелийна цара, когда и статья тхьох яздина яц, ну, накъостал яздина. Но он там не утверждает о массовом применении. О массовом применении юьйцуш ву, массовое применение, когда там, я не знаю, самолёты взлетали, кидали большие бомбы, там, Саддам Хусейн курдаш мо байинера, 5000 курд вийра цо, потом... Тесла, секунду, цхьа замечание мега, ма дари, секунду, бехк ма билла. 120 тысяч вийра цо. К тому, что ты говоришь, ладно, даже если у нас это дома локально было, да, там по эпизодам где-то применилось химическое оружие, но мы не должны забывать, что это происходило на территории всего лишь 17 тысяч квадратных метров, видишь, на маленьком клочке земли. Для нас это локальное применение химического оружия, для нас на этой территории, для нас это как массовое получается. Кхетий, Тесла, с Богу. Да, ну что да, я... И что цхьаъ вийнехь цара, 10 вийнехь цара, хьо украинцаш гойн цара цхьа горчичный газ тоьхна цхьа окопаш, цхьа хӀума дийна, хӀинца дукха йоцуш хӀума дийна цара гӀаскхас по своей этой, оранжевый дым царна. Сразу цара йоккха хай поднять дина, и дикх цара обвиненеш хир йоккха царна, в числе того, этих других обвинений и это будет. Поэтому здесь не разговор о том, что уьш цхьа кӀелхьарбахий или там, да, массовой, да, конечно, нет, но применялись, и случаи шуьйцу ду вай, эпизод шуьйцу. Цара новичком вай масса адам дийна вайн ца хаьа шуна. Это, представь, Болгария цара бизнесмен вуьйш хилча, то мел атта вуьйр ву цара вай цӀахь новичок царна таг. То есть цхьа вообще за руку поймать бира а доцуш, абсолютно безнаказанный шайна луург новичок, если вийна, вийна хир ву-кх цара цигахь. ХӀинца вайна ца хаьа-кх, тӀаьхьара, когда эту злую империю... Игольчатый а мина вайн цӀахь, игольчатый эцна иза запрещённый. Не, и бомбаш, и хӀумаш дан дуьйцуш вац со даже. Цхьа къайлахь къовсам деш хӀума дуй вайн, и хуьйши, химический, биологический хӀума хуьйши, вот и ядаш хуьйши. Цхьа эксперимент хӀумаш лелийна цара, уьш, они не способны на это. Если они способны европейцев убивать там, то у себя дома, как они считают, они будут делать вообще шайн луъу. А чеченцы это у них вообще низшая раса, враги, тараканы, которых надо давить, убивать, где только можно. Тесла. Царна тӀехь вообще лелор ду. Тесла, и новичоки, и швейцар, и Британия, и цига шина йолу, уьш первый вайна тӀехь использовать йина ю кхунна цара проверка еш. И вай тӀемалой, уьш ша берш отравить беш, уьш и Хаттабина, Доккина, кхиболчарна, и хӀума цара первый царна тӀехь применение йина ю-кх цара. Мурад, цара доза выяснять деш, и чӀогӀа исследованиеш ма еза цигахь, раньше Советский Союз, смертникаш тӀехь йиш йолу 30-е годы. Ну, что же, поздний брежневский Советский Союз, и хӀума ца леладора. А сталинский Советский Союз вообще и заключённый чарна тӀехь, и опыт еш хӀумаш лелаш, иштта дозаш выяснять деш, там болх бо цигахь, там нужно под это дело всё смотреть, короче. Цундела цара вайна хӀун лелийна, мы даже не знаем, мы можем только подозревать, цара вайна къаьхьа дина шуна. Не только они там в тюрьмах над этими делали эти опыты с новичком, не только там Хаттабин кехат дахьий, там вийний, Доккин отравление йиний. Вуьшта целый группаш муха хуьлу, хӀу чу йиллича эффективно хуьлу, хӀокху чу йиллича иштта хуьлу, рассеивается, мел сих до, сколько людей, какой процент людей выживает. И ерриг опыташ, я не знаю, церан и боьхалла хууш волу суна, я могу только предполагать, конечно, я не могу, нету у меня легендас ма бахара данных, чтобы их за руку поймать. Но цара и ца лелийна аьлла, да, дац, гуш ма ду вайна, насколько грязная эта империя. 100%, 99% уверен, что лелийна цара. Тесла, Тесла, оцу гӀалахь и химзаводаш яцара, уьш первый тӀом дӀабаьлла хан ю иза. Первый тӀом дӀабаьлла хан яра, кхин цигара и цхьа кибачкаш кхоьхьуш йина, полностью вовшах йохуш яра уьш, химзаводаш. Цу хенахь наха и резервуараш яц, дӀовш хьала отработкаш волу цара, отходаш. Уьш а хийла хьаэцна, уьш хӀун ю а ца хууш, нах белара хьуна цигахь. Ну, ас боху ду, действительно, нийса хилла массово, ас иштта бахара, массово применять. Конечно, къайлахьам цара хӀуъа дийр ду уьш, от свиней всё можно ожидать. Любой хӀума дуй, любой хӀума аьлча, и любой хӀума дан чубаьхкина ма барий уьш, милла а ве, ваккха а шайн луъург дан чубаьхкина мостагӀий эскар ду иза. Ну, и эскара бан ма беза цу эскарца тӀом бинехь, цига йоккха ца оьшура. Шайна хаьа, шу Нохчийчоь, ГӀалгӀай махкара, Дагестан доза кхаччалц бен меттиг яц, почти 200-тысячная армия рванула на Грозный. Иза вообще восьмое чудо ма дуй, тахана гӀазкхий эшабина ца Ӏаш дац, и поросёнок ю, и в мире дӀа а гойтуш дуй, а йола Ӏо хаьлла, Ӏо метте бохуш, хьалха Ӏо а хиъеш дуй, цу хенахь хиллачу просто профукать дира, обратно юуш дӀале а бина. Ну, а так, конечно, локально тоьхна а хир ю, шайн хиг дан ма диний цара, иза вайн хаа ма хаьа, единственное, Тесла, вайн хаа, цхьа хӀума доказательство ма деза, и доказательство карадахь, иза в будущем хаза нехан санна чӀогӀа дуй, дика а долуш, цу гӀазкхишна юьхь тӀекхо хӀума ду иза, хӀунда аьлча цара иштта дина долу зен суна хьахетарехь хьаькхна, и Россия полностью шен латтера хьакха дӀаяьккхича, дӀа ца декъадаллал хӀума ду цара дӀадоттийтина долу кешнаш. Цара инзаре къонахий буй, лаьттах боьхкина болу, и къаьхьа де ма ду хӀара. Это у меня связь пропала или вы все молчите? Я тоже решил, что связь пропала. В чём проблема? Если все выговорились, я свои 5 копеек вложу в ваше дело, поскольку тема очень супер интересная, архиважная. Марша вогӀийла, Муса, вистхила. Хьажа, Дела марша хуьлда шун массарна. Против чеченцев ведётся гибридная война давно-давно, всеми вероятными способами. Цундела в дискуссиях, во всяком случае, вот на таком общественном уровне, не надо пытаться быть объективным. когда речь идёт о том, что кто-то там на каком-то симпозиуме там говорит о том, что вот чеченцев травили разными там химией, биологией там и так далее, вот тогда там понадобится доказательства. А в нашем случае для общего фона исключительно вредно даже отрицать вероятность применения химического оружия. Химическое оружие применять со времён Первой мировой войны применяют. Юха Зарин, Марин бохуш, дуккха ю-кх, несколько там этих. А последующие десятилетия ещё более там номенклатура этих химических ядов увеличилась. В ограниченном варианте даже против одной дивизии применить можно химическое оружие в пределах, там, допустим, 1 квадратного километра. Поэтому иштта дискуссия, не надо отрицать, не надо рядиться в тогу правдоруба, там, объективного, там, всё, что можно придумать, вот, человеческая фантазия может придумать, гнусность, которую по теории вероятности даже могли применить, допустим, русские. Могли или не могли. Это всё надо допускать сразу авансом. Дина цара, дера дина, дера дина. Химическое, биологическое, все виды вооружения они испытали. Чеченцы были на страшном учёте со времён покорения Чечни. Ну и мы единственные остались на всём Кавказе и Закавказье в том числе, которые, в общем-то, реально сопротивлялись, когда могли. Цундела против нас ведётся гибридная война, и не надо отрицать никому, никогда. Особенно там, в формате дискуссии, там, вот, надо доказательства. И уж лело мегар дац вай. ГӀазкхаша массо а лелийна, они всё испытали на нас. Я, например, в конце 90-го года, до выборов задолго, нам русские товарищи наши, единомышленники, их было немного в то время, к сожалению, они принесли даже карту захоронения ядерных отходов на территории Чечни. Они специально, на всякий случай, зная, что чеченцы ненадёжный народ, могут вырваться на свободу, видимо, для этого, кхин цхьа а бахьана дац, ядерные могильники в центре города у нас были, чтобы вы знали. Я Захарьега, массаьрга подробно аналитически, со справкой, с приложением этой карты. Да, ядерные могильники, во-первых. Во-вторых, вот ещё интересный факт. Химическое оружие применить дара, аш хӀун дийца? Дера дина. Они ещё не до этого догадывались. К Сосланбекову пришла, это уже совсем впритык, накануне этого, накануне выборов дуй. Старая женщина, протестантка, как она сказала, вот, ну, с раскаянием пришла к Сосланбекову, а тот её отослал ко мне. Я там отвечал за средства массовой информации, там, за пропаганду оцу хенахь. И она такое рассказала, ну, и в течение 10 лет конкретно шена хууш было конкретное указание, ну, не письменное, разумеется, но конкретное указание было в центральном роддоме Чечни травить чеченских мальчиков, рождающихся. Они, муха бахара, я уже забыл, в голове у меня каша, к сожалению. Муха бахара. В пуповину. В пуповину, в пуповину. Они какой-то яд впрыскивали в малых дозах. И дети там в основном там сразу покрывались желтизной там и так далее. Вот. Ну и росли неполноценные, то есть неполноценные, ну, больные какими-то болезнями. Если думалось до такой мерзости, ну и травить новорождённых. Так что вы отрицаете химическую атаку? Что вы за люди? Такое растёт у нас поколение. Ма дукха хӀума ду. И ладно, дальше, что я знаю лично, я вам только говорю, не по слухам, а что лично, через мои руки, что прошло. Кстати, эту женщину я попросил, это самое, мы, она там нищенствовала, мы ей помогли там кое в чём. Я её упросил, чтобы она выступила на митинге. Вот она, вся республика клокотала митингами. И она, ну, со скрипом, но потом согласилась. И на митинге она с плачем: «Я раскаиваюсь перед Господом Богом, что я была свидетелем», и не, митингу она рассказала это обо всём, о том, как детей травили. Многотысячный митинг был. Не все мы ещё передохли, кое-кто из нас ещё живой остался. Наверняка слышали. Вот это. Потом я уже, когда я был в Москве в 94-м году, в изгнании, как говорится, там я общался там с солидными людьми там, и так далее. И это подлинно знаю, что с прямого указания врача, ну, само указание это не, Грачёва, это вторая, третья там ступень. Вот, это коллективное руководство российское. Значит, приказать, церан приказ выполнять деш, они три района, высокогорных района особенно, и два плоскостных района. Шали и ещё какой-то район, я не помню, из плоскостных второй. Они бомбили этими спящими бомбами. То есть самолёты, бомбы втыкаются в почву на глубину там 60-70 сантиметров и там застывают. И когда-нибудь там через 10 лет, 40 лет они могут взорваться. Вот такими спящими бомбами они заминировали очень много площадей. Вот, я там пытался там правдами, кривдами, там разными авантюрами вот эту карту у них, ну, и мне там один генерал даже обещал, но ца дира цара, они до конца не верили мне. Ну, и не смог я эту карту. У них есть эта карта, они до сих пор эту карту не дали нам. То есть минировали вот эти вот наши чеченские площадя. То есть нет такой мерзости, ребята, на которую не пойдёт Российская империя против именно чеченцев. Они могут против ингушей не пойти, дагестанцев, осетин, но именно против чеченцев они пойдут на всё, на всё. И гибридная война началась не в 14-м году, там, при захвате Крыма, а 200 лет, 160 с лишним лет назад против чеченцев открыта гибридная война Российской империи. Вы все это должны знать. И надо допускать сразу, я ещё раз повторяю вам, авансом надо допускать любую мерзость со стороны Российской империи в отношении чеченцев. Кхин дуккха ду уьш, я сейчас всего не припомню. Нохчашна дуьхьал цара лелийнарг, это не в сказке сказать, не пером описать. Ладно, я, наверное, выйду тогда. Я просто, Муса, Муса, узнал. Оу. Цара оцу и химические вещества шу а юьйцуш йолу, гӀалахь хилла завод. Хьо гӀо, хьо суна цул дика хуур ду. И цхьа а вайн хӀума тоха а ца оьшу, прямо цу тӀеетташ дуй, цу тӀеетташ, прямо и ша мел долу цара тут и мел йолу химический хӀума дӀасаьржинера цара. По воздуху. Ну, это понятно, но это в том числе, это понятно. Это понятно. Я сам был, когда работал журналистом в Москве, приезжал там в Грозный, в Дагестан, там по одному поводу. И меня возили на могильники. Это страшные такие могильники были. Они связаны, вот я даже уже и не помню, с нефтяными то ли отходами или отходами химических производств. Ну, и к этим страшным могильникам нельзя было на близкое расстояние подходить даже. Нас предупреждали. А вот издалека только можно было смотреть. Да, такое тоже было, конечно, было. Ядерные могильники там были, химзавод там, все эти химические вещества. Это в том числе. Это в том числе. А Специально химическими этими бомбами, я не знаю, или чем они делали, вот, но они бомбили Чечню, это я 100% знаю. Вот, если кто не согласен, может подать на меня в суд, я готов предстать перед судом, что в Чечне над чеченцами использовали химическое, биологическое, бактериологическое оружие. Вы что, не помните, это буквально в 2000-х каких-то годах, 2001, 2, 3, вот какие-то эти годы, 40 с лишним детей одномоментно заболели этими, ой, СПИДом заболели дети. Это о чём вам говорит? Их специально травили. И таких случаев несколько, я щас многое уже подзабыл. Так что отрицать ма делаш, мы будем искать конкретные подтверждения, когда дело дойдёт до международного суда. Вот, хорошо, чеченцы, в таком случае представьте ваши там аргументы, там, доказательства, оцу меттехь. Вот тогда надо искать эти доказательства. А тут не надо доказательства, надо всё допускать, абсолютно. Со ваьлла шуна. А так, ама, ну, Цхьа хӀума хатта меги аса? Ассаламу алайкум. Мусага хаттийтина, сан хаттар хила дац. Салам, и вистхилийтайши, хӀу аьлла гӀерташ вара, хьан хатта? Соьга бая. Вистхила шу. Муса. А, ца вела. Я слушаю, я слушаю. Муса, ахь дуьйцург цхьа шеко йоцуш, бакъ ду, массарна хууш ду. Хьуна дукха хууш хир ду, хьан дог-лазам хилча, ас хьаьгнара, суна хиллара, со велла хир вара аьлла хета суна. Хьуна хууш долу хӀуманаш царна, ахь хӀун эр дара, цара динарг вайн тӀехь. Цара вай воля сломить еш дина хилла, или шаьш деш долу хӀуманаш испытанеш еш хилла, или два вместе, или всё-таки вай полностью кхача дӀакхаьчна бара уьш? Я, со кхета ца кхета, они специально это делали, ты говоришь, или что или? Я говорю, они это делали, чтобы вайн тӀехь испытанеш ян гӀерташ, и шай, и химический, шай хӀуманаш, разработкаш вайн тӀехь испытанеш еш бара уьш, или вай воля сломить ян гӀерташ бара уьш, полностью подавить бина. Всё, или всё, два вместе. В комплексе, два вместе. Два. Мы, я же повторяю, мы со времён Первой Кавказской войны, ещё русские цари, Ермолов, записки Ермолова читайте. Ребята, пользуйтесь интернетом, пока его не отключили. Вот, он донесение: «Милостивый государь, чеченцы самые злейшие враги. Покорение Кавказа может произойти только через покорение Чечни. Чеченцев нельзя оставлять в живых. И, ну, нет народа гнуснее под солнцем, чем чеченцы, бохуш. Ну, и они нас же, суки, ненавидят лютой ненавистью, потому что не могут из нас сделать рабов. Поэтому все и испытания делали на нас, как на врагах. Вот, и там, и волю сломить хотели, и всё хотели. Но волю сломить они не смогут, да, мол, никогда. Единственное, они нас могут подорвать изнутри с помощью вот религиозного фактора. Муса. Суна цара больше, чем испытание, цель хилла церан вай къам халкъ дан, вай къаман вон болх бан. Просто так цхьа шайн дог волу яц вай къам ца дезарна, просто так даже хазахета цара юьлдух ду. Ну, да, совершенно верно. Муса, хаттар дан мега? Мега, мега. Антитеррор чара и вац, муха? Цо лелош. Хьажа, хӀинца вай, мы привыкли, цхьаммо иштта Мухьаммад пайхамар, иди водиг дина, Дела вац, Дела йоза ма алар. Дела вац аьлла, я цхьаьнгге цхьа хӀума даьлча, и ве веза, корта кхуьссина дӀабаккха беза аьлли, это варварство, влитое в нас или воспитанное, чёрт его знает. Нам нельзя вот так вот болезненно относиться. Аллах не нуждается в нашей защите. Вай хӀу ю, мы даже не козявки для, да, Аллах, создатель миров, галактик. Он защитит себя без нас. Поэтому не надо воспринимать антитеррор дуьйцуш дерг, корта кхуьссина дӀабаккха беза, иза, важа ца бохуш. Слушай его, любого надо. Надо врага, лютого врага своего слушать надо. И если есть что вылущить из его пропаганды полезное, взять полезное у врага откровенно. Муса, бехк ма билла, юкъара ваккха, бехк ма билла, соьга хаьттича, ца оьшу иза хаттарна жоп дала, хӀунда аьлча вай тахана анонсировать йина тема совсем кхинарг ю, кху чохь вай воьдуш. Да, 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 правильно, правильно. Вац, важа вац, цундела. Амиго, хьуна предупреждение, хьан микрофон ас дӀаяйина хьуна. Следующий раз, если задаёшь вопрос, по теме задавай. Нет, молчи. Микрофон. Да, да, дика ду, дика ду. Баркалла, Муса, кхетар хила. Ша хаттарш дала, хаттарш де, кхинаш хаттарш ма билла. Антитеррор эфир ю шун, шен хила езаш хӀинца шайн хаттар долчо чат чу а валий, хатта мегар ду шуна. Антитеррор цхьа а сан ам бакъ ду, нохчи вуй, нохчи хьагича, хьакхепитаьрга юьту вохавало. Хьакхепитаьрга. Хьакхепитаьрга толарам ца а, сон цхьа а нах кхета деза, вот вопрос дац, который, чем Россия мотивировалась, что она хотела полностью уничтожить, не полностью. Да какая нам разница, маца баьхча а ден. Церан мотиваци, церан цели, надо, тӀекхиъча долу чӀор дуй, царна хаам дӀакхайкхо беза, что Россия, вот такое поведение дуй, бесчеловечное, варварское, и вот это зверство по отношению к другим людям, другим национальностям, это нормальное состояние Российской империи. По-другому она свою политику с другими народами не вела никогда. От слова совсем, кхетий шу? Да, да, точно. Другого нельзя ожидать. Если Россия делает что-то такое бесчеловечное, так, кровавое, вы должны знать, что да, Россия это делает. Хорошего от России никогда не было за всю её историю. Цундела иштта аса утверждение ю шуна, это, вы должны это как знать, что днём бывает светло. Кхетий шу, искать у них каких-то их мотивационных каких-то пробуждений, вай йиш яц, цундела вай тахана йоьдучу тема хӀун ю? Мы же не просто констатируем факты, что это происходило, что они так поступали у нас на нашей территории с нашими людьми. Мы сегодня хотим найти, ответить на вопрос, что делать с этим сегодня и что мы будем делать с этим завтра, с этой проблемой. Дала тӀе ма даийтира и проблема, массара а нагахь санна хьакъ ца елла, хӀинца хьакхалур ма ю в будущем. Это проявится в нашем поколении, в наших нерождённых детях, в конце концов. Эта проблема в один день она не уходит. Это не так, там, гриппом заболел, вылечил грипп антибиотиками. Это химическое оружие, которое на целое поколение может отразиться. Кхетий шу, нохчий? Шу кхеташ дуй, глобальная это проблема для нас. Да, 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 да. ГӀазкхи подлый враг ву, и подлый враг вуй хууш хила дезаш ду-кх. Врагом ца, вот врать, я более скажу, как бы сказать, радикально выскажусь, хӀунда аьлча я щас считаю, что я имею право, после того, как она поступила и с Украиной сегодня поступает, я не буду говорить, что Россия, типа, размазывать, да, вот это. ХӀунда аьлча я убеждённо стою на одном, что во всём виноват русский народ, так называемый. Вот это сборище, да, которое в своё время Пётр Первый там с болот этих, ингушских болот, собрал вот это скопище диких племён, назвал, обозвал их русскими. Уьш бу бехке, коьрта, это ихнее порождение, это зла, это империя. У них там Путин с неба, он к ним не падает. Это Путин не такие Путин, как они, они среди них рождаются, среди них растут, воспитываются. Это продукт русского народа. Это не путинская война, это война русского народа. Цундела лгать, говорить неправду, говорит о людях, говорит о них неправду, это нормальное состояние русского человека. Всю жизнь они врали, не только окружающим, но и своему народу, и самим себе. Так и до сих пор продолжают это делать. Цундела ставят под сомнение, что якобы как могли русские такое сделать, я считаю, это, если не целенаправленное, то полезный идиот. Ну, иначе никак. У них вся история построена на лжи. Тахана ладугӀуш ву цхьа учёный ву бохуш ву, и накъост гӀазкхи ву, очкарик один. У меня других комментариев по отношению к нему нет, как бараном его не обозвать. ХӀунда аьлча лет за 60, представили как учёного истории, даже диссертацию защитил по кавказской так называемой войне. Они до сих пор, которые они ведут с нами войну несколько сот лет, называют кавказской якобы война. Кхетий шу? То есть обмазывают весь Кавказ этим. То есть не сказать, что они воевали вот с этим маленьким народом 150 лет, они говорят, мы якобы, понимаете, воюем с кавказцами, Кавказская война у нас была. То есть со всем народом Кавказа. А по факту-то это не так. После черкесского народа они только с нами и воевали там. Все эти 150 лет, которые они сами признают. Так, да, да, да. Цо бо, Муса, яцар, вот я к чему вот эти ложь, яцар, буьйхун дац, аьпча ботта нахана дуй. ХӀун бо ала? Он пытается объяснить, почему вот Россия на то времена, во время 18-го, 19 века, это же была империя царская, там же это была, у них была армия, самая массовая, самая вот многочисленная армия, самая вот такая мощная армия на то время, это на самом деле была у России. Он пытается объяснить, почему, несмотря вот на такую мощную российскую армию, они с нами воевали аж 150 лет, не могли победить. Он говорит, типа, мы-то, говорит, у нас-то, говорит, была европейская армия, то есть по европейским военным законам создана. Мы воевали по европейским военным, типа, законам, там, дисциплина, там, кхинаг, вот это всё расписывает. И мы столкнулись, типа, говорит, на Кавказе с таким врагом, для которого вот эти европейские военные законы, они не знали, они воевали совсем другими методами. И поэтому нам приходилось с ними трудно воевать. Это как, и приводит такой пример, якобы это, понимаете, как бы боксёр, говорит, вот профессиональный, сильный боксёр вышел на ринг, и начинает боксировать по правилам бокса, соблюдает все правила, а перед ним стоит какой-то непонятный враг, который и тебе подсечку делает, и сзади нападает, или может укусить тебя за ногу, за руку, вот такие вот примеры приводит, типа, пытается объяснить, что типа наши предки были какими-то, другими словами, какие-то вот без всяких законов, без всяких правил поведения, вот дикарями представляет нас, как какие-то племена, как разрозненные, как были на Кавказе, когда, говорит, с одним племенем договаривался, для другого племени договорённость с другими, для них это ничего не означало якобы. И нам приходилось трудно было. И вот ключевая его фраза в этих его комментариях, якобы, и почему это происходило, объясняет он. Но это закончилось, говорит, в тот момент, говорит, представь, ладугӀуш, когда наша российская царская армия научилась воевать по-кавказски. Кхетий шу? И как он это объясняет, как они по-кавказски воевали, объясняет потом, что российская армия начала сжигать аулы, истреблять природу, сжигать целые лесные массивы. Кхетий, Муса, это он обозначил как воевать по-кавказски. Вот даже в этом свою вот эту дикость, зверство, кровожадность, варварство они называют воевать по-кавказски. Вот настолько вот такая страна до сих пор. Не просто страна, а до сих пор у них в 21 веке вот такие учёные в истории, которые лгут тебе. Да, да, их элита, российская элита современная даже, демократическая элита, она заражена вот этим имперством. Правильно ты говоришь. Вот, ничем не... Время прошло, столетия прошли, страны изменились, мировоззрение людей изменилось. Живём в 21 веке, в технологическом веке, а эти люди до сих пор рассуждают, объясняют тебе со своим средневековым мышлением. Своё зверство перекладывают на других, на кавказцев, якобы они такие были. дикарям и варварам, и пока мы не научились воевать, как они, мы их не победили, типа, муха это вот. Вот с Мы победили, потому что наша стратегическая мысль превосходила их. Вот. И это, кстати говоря, отдельная интересная тема. Ну, а что вот, я к тому, что вот эта страна лгала, лжёт и будет лгать всем подряд. Пока она не кардинально не изменится. Она никогда не изменится, Муса, пока она не скупорится вот такую маленькую территорию. Я единственное им от сердца желаю вот этому народу, этому страну, чтобы они пережили то, что пережил черкесский народ, который они по всему миру разогнали и до сих пор не могут вернуться себе на родину, живут, чтобы вот этот русский народ перетерпел буквально то же самое, что и адыгские народы. Вот тогда, может быть, они поумнеют, поймут, кто они такие были, и кем ихние деды были, и ихние эти ингушские дикие племена эти. Бехк ма билла, цундела, вот я всё к тому, что вот если Россия что-то, если я слышу, что-то сделал, я это воспринимаю как бы нормально, потому что Россия по-другому никак не делает и не умеет делать. Это не страна. То есть на уровне дискуссии, обсуждений надо допускать абсолютно всё. Абсолютно всё. Даже не подвергать никакому сомнению. Конечно, мы столкнулись. Единственное, вот самое вот несчастье нашего народа, что нам вот на всей этой планете, что именно наш народ вот столкнулся с самым беспринципным, самым вот варварским народом на этой планете. Нигде, никогда за всю историю человека не было такого племени, как русские. Без всяких вот этих человеческих вот этих каких-то, не знаю, цхьа, от слова совсем эмпатия йолуш нах ма бац уьш. Для них сказать враг, враньё или оболгать тебя, это раз плюнуть. Если у них вот такие историки до сих пор лгут, называют своё варварство, как воевать по-кавказски, видишь, своё вот это бюхалят перекладывают на нас и таким объясняют свои вот эти неудачи в кавказской, типа, какой-то так называемой Кавказской войне. А по сути, по факту они воевали с нами, не с Кавказом, а на этом клочке земли с нами воевали. Видишь, Россия 150 лет за историю России ни с кем не воевала, столько как с нами. Это большой комплимент. Трагичный, но вай нох, вай дайш, онда титанаш хилла, кхетий шу? Титанами были в своё время. Дера хилла, дера хилла. Кхечу къаьмнаш санна къурд ца олу царна, цундела ца деза царна вай. Я слышала, Фараму вистхуьлуш вара, Фараму вистхилахь, марша вогӀийла. Маршалла хуьлда, суьйре дика йойла, марша могуш леладойла массо. Я хотел просто насчёт Тойзен, то, что говорил там о том, что там собеседник его оспаривал, там, аргументировал там с ложью, и используя, в общем-то, абсолютную ложь. Есть исторические записи русских учёных и русских генералов-аристократов, в смысле князей, которые при всей своей ненависти и презрении к нашему народу описывали о том, что во время войны они столкнулись и с культурой нашей, и об этом пишут. И пишут, они не жгли, чеченцы, не жгли посевов, не уничтожали имущество, не рушили зданий. Я уже дальше там все другие цитаты не буду. Просто конкретно опровергая то, что говорит этот человек, который с тобой там оспаривал. Теперь, что касается Не только Толстой, но всё-таки Толстой — это великий классик мировой литературы, не только русской, хотя, ну, он русский писатель и так далее. Тоже дворянин, элита, там, граф потомственный, там, по большому счёту, там и при Петре у него министр иностранных дел был, предок. Но одним словом, не имеет значения. Одним словом, я хотел сказать, что Толстой, когда описывает взаимоотношения там, вот, в разных, и в «Казаках», и в «Хаджи-Мурате», там есть такие тонкие детали о презрении чеченцев к этим грязи, к этим, как крыс, которых нужно уничтожать, которые просто вредители. В смысле, это даже не враг, а мразь, которая пришла на ихнюю родину, и просто вот как с презрением относились чеченцы. Об этом пишет Толстой. Толстой общался с чеченцами, кстати, и даже друг у него был. Теперь, что касается варварского отношения, вот когда, ну, Саду, там, когда возвращается там один офицер, и что он видит в этом селе, что видит этот парень, который вернулся, точнее, чеченец, на территории, там, где были бои, где побывали русские, которые захватили его селение. Там варварское насилие, грязь, испоганенный родник, этот фонтан. Я ещё добавлю к этому. Прошло там сотня лет, и уже другая война. Другая, в сущности, та же самая продолжается с возобновлением. Новые этапы русско-чеченской, точнее, войны, потому что фактически всё время нападает на чеченские территории Россия, Российская империя, Советский Союз, Российская Федерация. В общем, русня со всей своей вонью. Я хотел сказать, что я там отлучался, возвращался во время Первой войны, это было. Очередной раз вернувшись домой, в доме, ну, всё абсолютно, мебель, имущество, всё вынесено. В центре двора мой армейский альбом, мой институтский альбом. Я имею в виду с фотографиями, со всякими там. Потом мои записи различные там и так далее. Всё это гора, вот эти фотографии, семейные альбомы, фотографии, всё это куча сложно. И на этом вот нужно, чтобы вот человек 10 сходили в туалет. Вы представляете себе? По-большому. Вот на этом береге. Вот такие свиньи. Эти мрази не изменились, как они пачкали во времена Толстого фонтаны наши. Точно так же они себя ведут. Но я, это просто деталь неприятная. Можно было бы об этом не говорить, но это к месту я говорю. Не только химическое оружие, они сами являются химическим. Это такая вредоносная сила, что просто трёхметровой стеной надо отгородиться от этих животных. Животное оскорбляю. Ладно. Парамо, цхьа хӀума хоттар дара сан, Мы сегодня знаем, что вот и химическое оружие они применяли у нас дома, и что они там у нас всякие свои химические отходы захоронили на нашей территории. Вопрос для меня сегодня, вот, знаешь, какой стоит? Вот вайна дуьсур долуш хӀума ма ду иза, вайна дуьсур бо, вай къоман дуьсур долуш хӀума ду. Дамла гӀазкхичу ара болуш вайн. Они же с собой это не унесут. ХӀун дан деза вай, как нам в будущем с этим бороться, как от этого всего избавляться придётся? Я уже не говорю о вот этих онкологических заболеваниях. Вот что делать с этими отходами нам придётся в будущем? К кому обращаться? У кого просить помощи? Вот вопрос по существу, но он не вовремя задан. Дело в том, что по возвращении, по восстановлении суверенного государства нужно будет создать не только эту комиссию, но эту тоже нужно будет создать комиссию по выяснению всех этих вопросов, подключить туда международные организации, лаборатории и так далее. И насчет этих захоронений, и что делать, нужно поднимать будет на международном уровне, вплоть до ООН, и этот, комиссии, там тоже есть комиссии по этим вопросам. Одним словом, это очень серьезно. Это очень серьезно, это большой вопрос, который нужно будет решать всем миром, в смысле не чеченским обществом, а всемирные организации должны подключиться к этому. Это будет, ну, я надеюсь, что мы этого добьемся. Нам, понимаешь ли, дело в том, что вот не освободив нашу страну от оккупации, многие вопросы просто, они как глас вопиющего в пустыне. Просто мы сегодня стараемся информировать непосредственно наших представителей нашей национальности, осветить некоторые вопросы, некоторые темные углы. Но в сущности мы не можем там убедить или доказывать. Вот сегодня Муса то, что говорил, он говорит, в общем-то, логично и правильно. Но когда тот парень, который начинает скрупулезно там что-то, ему нужны какие-то там подтверждения, лабораторные изучения, там детали точные, кто какую бомбу выпустил и сколько она весила. Но это просто, я утрирую. Сейчас начнет там оправдываться. Не стоит оправдываться. Я утрирую. Не нужны никакие доказательства в этом отношении. Муса прав. Мы ссылаемся на статьи авторов, которые изучали эти вопросы. Были и комиссии, которые начинали функционировать, но все это, в общем-то, эти отрубленные головы на снегу не зря появлялись, одним словом. ФСБ действовала очень жестко, жестоко, подло, коварно, как всегда, как при взрыве домов, как при этих головах на снегу, и там много чего. И это во время вот этих вот комиссий это, кстати, было. И вот эти комиссии все свернули свою работу, к сожалению. Но это такое, конечно, это немаловажно, очень серьезно, что-то там, какой-то фон меняется, но все равно это быстро не изменится, это все можно будет изучить, нужно восстановить там закон и порядок для того, чтобы обращаться. В общем, нам нужна международная помощь в этом отношении, коротко, если так. Марша вогӀийла, хьо вистхуьлий оцу хьокъехь лаьцна? Мурад, хьо хьаьнга луьйш, соьга луьйш ву? Фарам Хьусайн ву Исханов, чоьхьа. Марша догӀу, сан ладугӀуш Ӏаш вара. Ассаламу Ӏалайкум, марша догӀу шу массо а. Маршалла, маршалла. Со хьажам тӀаьхьо чу веана вара тахана, но тема-м йовзара суна, тема применения химического оружия ду. 95-й годехь со хилла комиссии, со председатель комиссии, гӀазкхийн агӀора, цхьа генерал-лейтенант Шелест вара, вай агӀора со вара, до Ойтар йолчугахь, где-то в районе Автуры, между Автурами и Сержень-Юртом были применены, гӀазкхийн маттахь дуьйцур ду, нохчийн мотт ца хуучарна хазийта. Короче, в 95-м году была создана комиссия, которая должна была расследовать факты применения химического оружия в районе сёл Автуры, между сёлами Автуры и Сержень-Юрт. Вот, комиссия состояла из членов совместной наблюдательной комиссии. Одним из членов комиссии был и я, сопредседатель с чеченской стороны, с русской стороны был генерал-лейтенант Шелест, не знаю, его настоящая фамилия или нет, они в первую войну все эти фамилии вымышленные у них были. Вот мы выехали на место, осмотрели, визуально сделали осмотр. Там действительно реально были, ну, на взгляд, да, пожелтевшие деревья, там опавшая листва, жёлтая трава. Видно было, что что-то там произошло, что-то было сделано, и местные люди, местные жители жаловались. И мы когда заехали в Автуры, село, там, по-моему, Хасан звали, врача этого в селе, который принимал детей. И все вот дети, что интересно, в возрасте до 10 примерно лет, вот так, на мой взгляд, были вот в язвах таких на теле, много-много язв таких, болячек таких на теле. У детей, у взрослых это не так сильно наблюдалось, а у детей очень, очень сильно было. Вот период. Потом мы, ну, комиссия визуально установила, что да, что-то там было. Потом мы сделали заключение, что нужна независимая лаборатория, чтобы они взяли анализы, пробы, и там реально что сделали. Ну, документально, чтобы подтвердили. Ну, потом произошло покушение на этого одного тоже очередного убийцу генерала Антонова-Романова, который в Самашке там очень много по его приказу людей поубивали. Вот. И наша комиссия свернулась. Тогда началась вторая фаза Первой русско-чеченской войны. И пришлось все эти комиссии, переговоры прекратить и начать дальше воевать. Вот такая история. Это реальная история, реально применение. Ну, просто проблема в том, что мы-то как бы не сталкивались, наши ребята, я говорю, молодёжь там не сталкивались с применением химического оружия. Многие не понимали даже, что это такое, как оно выглядит и что происходит в этот период. А потом, ну, в эту войну уже вакуумные бомбы они применяли, это реально применяли вакуумные бомбы, которые там изнутри кислород весь сжигает, и человек, который в этой зоне очутился, он там лёгкие у него всё это дело. Сгорает всё внутри. В общем, такие страшные виды оружия. Сегодня, когда вот я слушаю иногда прогнозы украинцев, и когда украинцы говорят, что а будет ли применять, вот Путин применит ли там атомную бомбу, применит ли какие-то химические или отравляющие какие-то вещества, ну, такие вопросы. Я говорю всегда, смотрите, вот что они сделали в Чеченской Республике. Уроки чеченского, учите уроки чеченского. Я же вот эти уроки чеченского пытаюсь им преподать несколько лет. Я ещё до войны, ещё в 2014 году много раз писал о том, что надо учить уроки чеченского. Имеется в виду не язык чеченский, а просто войну и вот эти методы ведения войны с русской стороны, методы обороны с нашей стороны. В общем, надо готовиться. Было готовиться, но получилось так, как получилось. Поэтому вопрос вообще не стоит. Для меня, например, не стоит вопрос, да, применят или не применят. Хотя бы даже ядерное оружие, да, применят. И не постесняются. Поэтому в отношении русских, в отношении этого народа надо вообще понимать, что это, во-первых, ну, как бы в таком понимании вообще никакой не народ, да. У народа, у любого народа есть своя территория, например, да, свои традиции, обычаи и так далее, и так далее. То есть у русского народа ничего нету. Ни традиций нету, ни обычаев нету, ни своей родной музыки нету, ни своего родного языка нету. Весь этот русский язык, на котором мы сейчас разговариваем, он там наполовину это иностранные слова. Нету территории даже. Вот что самое интересное, да, весь мир там русские, русские, Путин там во имя русского народа, во славу русского народа и так далее. Это говорят, ну, определённой территории у русского народа вообще нету. Если у нас есть Чеченская Республика Ичкерия, там в Дагестане Дагестан, Татарстане Татарстан и так далее, везде Якутия, там Башкирия и так далее, то где русская территория? Вот нам вообще надо часто напоминать им, да, и не то что напоминать, я думаю, что и не только русским, надо и, ну, серьёзным международным организациям постоянно говорить, пока до них не дойдёт, что надо помочь русским создать свою русскую народную республику. Для того, чтобы эти русские, вот как Израиль создали, да, Израиль, сейчас евреи раз поехали со всего мира и создали там своё государство. Точно так же вот русские, везде они тут, в Европе русские, там, у нас на нашей территории, в Дагестане, Татарстане, везде они есть, да, но у них нету своей родины. То есть они в роли, вот, ну, не знаю, там, тут в Европе не принято это говорить, но как вроде цыган, да, без родины, без хаты, без этого. Вот они в такой роли. И для того, чтобы в будущем, да, какая-то ответственность была у этого народа перед тем, что они делают, перед ихними поступками, должна быть территория и должно быть вот именно вот население, которое будет отвечать за последствия того, что они творят. А сегодня они разбросаны, они пытаются нас всех замазать в эту войну, например, эту грязную, да, в Украине, которая ведётся. Говорят, это российская армия там наступила, российская. Но когда говорят российская, да, туда входят чеченцы, дагестанцы, якуты, башкиры, татары, все вместе входят и все замазываются в этой российской армии. Когда мы должны говорить вообще, это не российская, а русская армия, тогда уже становится понятно, какому народу эта русская армия принадлежит. Вот. Поэтому вот с этим русским миром, да, надо говорить так, как они заслуживают этого, именно так, как Раму говорил здесь, я успел то, что услышать. Там Толстого вспомнил, да, Хаджи-Мурата. Я, кстати, купил здесь на Амазоне много, ну, не много раз, постоянно покупаю книги Хаджи-Мурат на немецком языке и раздаю там своим знакомым, чтобы они почитали и понимали, что такое русско-чеченская война, понимали, с каким врагом мы имеем дело. Да, мы чеченцы, немцы, чтобы понимали. Кстати, кто хочет, там на Амазоне Хаджи-Мурат написать, Лев Толстой, бывают эти книги, очень дешёвые, кстати говоря, тоже. Ну вот коротко так, если кто-то что-то спросит, можно дальше говорить тоже. Со ваьлла шуна, со вистхилла шуна. Баркалла, Хусайн. Дера реза хуьлда. Хусайн, тӀаккха цхьа хаттар да, может быть, я Может быть, ты говорил об этом, или, может быть, я даже пропустил. И после Первой русско-чеченской войны, когда эта война первая закончилась, у нас дома кто-нибудь проводил вот такие работы по выявлению вот таких очагов, скажем, заражения вот этими отходами? Составлялась, была какая-то вот проделана работа, чтобы где-то в будущем это предъявить России? Ну, я, ты знаешь, я слышал, конкретно не могу, конечно, на этот вопрос ответить, потому что я сам не принимал уже после войны участие в этом деле. Но какие-то работы, естественно, велись, и я не думаю, что что-то сохранилось, да, потому что вся документальная база фактически в эту войну особо жестоко уничтожена. И в первую войну она была уничтожена. Но то, что сохранилось в первую войну, в эту войну они полностью убрали. К сожалению, тогда у нас, ну, не было ещё интернета, да, где в интернете не висели бы где-нибудь. Было всё на бумаге, а бумага, как мы знаем, очень хорошо горит. И многие даже документы, многие, касающиеся нашей государственности, тоже многие не сохранились. Законы там, всякие дела. Очень много придётся нам восстанавливать после деоккупации. Но в любом случае, что бы ни было, да, сегодня наша задача, вот наша всех задача, искать друзей. Нам врагов не надо искать, да, врагов у нас и так хватает, их больше, чем надо, вон 140 миллионов. А нам надо искать друзей. Друзей нам надо искать, ну, разные способы, да, есть поиск друзей. Например, надо знакомиться, ходить на какие-то мероприятия, там, в Германии, во Франции, любые мероприятия, на демонстрации, после этого украинские демонстрации. Туда приходят политики, разные выступают, подойти можно, с любым познакомиться, здесь это запросто делается, да. Потом есть вот эти организации типа ОБСЕ, например, Парламентская ассамблея Совета Европы, куда можно как в гость пойти в эту Парламентскую ассамблею Совета Европы, или же в ОБСЕ можно зарегистрироваться от организации, какой-нибудь организации, если она создана или если не создана, у нас есть эта организация, от имени этой организации можно там несколько человек пойти, и даже можно выступить, если заранее подать заявку на заседании ОБСЕ, можно выступать неправительственным организациям тоже, так предоставляется слово. Но дело в том, что я несколько раз был тут в Вене, в ОБСЕ. Со всего мира приезжают туда политики, министры иностранных дел, депутаты всякие, парламентарии, в общем, ну, разного рода люди политические. И они в кулуарах, когда там кофе, чай пьют, можно к любому подходить, здороваться, знакомиться. Вот таким образом надо налаживать связи. И, конечно же, здорово, когда люди знают иностранный язык, да, английский, там, немецкий, французский, чтобы именно знакомиться с иностранцами. На русском языке мало с кем можно познакомиться. Это проблема у нас, незнание иностранных языков. Но сейчас молодёжь с этим справляется, молодёжь знает, наверное, иностранные языки лучше своего родного языка, по своим детям это вижу. И поэтому в этом плане нам надо двигаться тоже. Не только вот как бы внутричеченские, да, вот сейчас мы тут разговариваем, там пытаемся создать гражданское общество. Это очень нужное дело, страшно нужное дело. У нас абсолютно нету гражданского общества. У нас люди не понимают, что такое политика. У нас люди не понимают, что такое демократия, да. Вот сегодня, кстати говоря, я на Фейсбуке одного уважаемого историка нашего на странице на Фейсбуке прочитал о правах женщин и мужчин. То есть нельзя чеченцам иметь равные права с мужчинами и женщинами. Написано там, ссылка с Корана там и так далее. То есть речь, я вообще, честно говоря, мне как бы не по себе это стало, потому что речь, мы, например, наша партия, да, никогда не вела речь, чтобы уравнять права с женщинами и мужчинами в плане того, что кто дома будет подметать, да, или будет полы мыть. Сегодня муж моет полы, завтра жена моет полы, бохуш. Не эти же мы законы говорим. Мы говорим об избирательном праве, праве женщины работать, занимать какую-то должность, учиться там и так далее, и так далее. Много чего полезного женщина должна делать, женщина обязана делать. Женщины должны быть учителями, врачами, инженерами, там, профессорами, кем угодно, депутатами. Самое главное — голосовать. Да, я и говорю, это право голосовать нельзя отбирать. Право избирать и быть избранным. Это основное право. Если ты эти права забираешь, то уже получается как бы рабство уже. И когда мы говорим об этих вещах, да, многие пытаются, знаешь, манипулировать словами и говорят: «О, они хотят создать в Чечне, там, как в Европе, равные права, то есть феминизм или там что-то другое, равные права с мужчинами, женщинами». Абсолютно не смотрится. Если у нас есть свои традиции и обычаи, то мы их и в Европе соблюдаем, и дома будем соблюдать, и в какой бы стране ни жили, и какое бы мы государство ни построили, везде в семью лезть никто не имеет права. Вот самое главное, твое приватное пространство, да, в которое никто не имеет, никакая власть, никакое государство не имеет права лезть в семью. Вот так должен быть закон. Приват хила еза, вот приватная сфера, все, извини, иди отсюда, йиш хила еза, это не твое дело, это наша семья, моя семья, это все то, что мы даже сегодня дома не видим. Сегодня вот в этой диктатуре, которая дома, да, ты не можешь у себя дома быть хозяином. Элементарно, может быть, так нельзя жить. В постоянном страхе жить нельзя. И женщины, вообще, если речь идет о женщинах, это наши девочки, дочки, наши сестры, наши жены, наши матери, бабушки. Уьш бу, уьш зударий. Это же не какая-то зуда ялийна, например, это же не обозначает, что она там безродная какая-то, что у нее никого нету, и я должен над ней издеваться, что ли? Нийса ма дац. Должно быть, гӀиллакх хила деза, зудчуьнгахь хила деза, стагехь хила деза, естественно. ГӀиллакх хилий, цхьа а проблема яц семья тӀаккха. ГӀиллакх дац, и тӀаккха уже все где-то сбита настройка, да, у кого-то, у одного или другого, и все это дело идет боком. Но это я к тому, что равенство в правах человека. Права человека универсальны для любого. И если мы строим государство, мы должны знать, что в этом государстве все женщины, мужчины, иностранцы, какие-то другой национальности люди, которые являются гражданами нашего государства, должны иметь равные права. Об этом речь идет. Вот. А то, что бытовой хӀуманаш дац, вот дуьйцуш дерг ду, юха боху, кто в магазин пойдет, кто там мусор выкинет сегодня, пропылесосит, это не об этом речь идет. Ну, иштта манипуляторш бу цара, цу тӀе дерзо гӀерташ бу кхинца, вай дуьхьал а бовла, вай цхьа дуьйцуш дерг лартӀахь даций, хьовсийша, и нохчийн гӀиллакхаш дохош буй, и что бусалба дин чуьра арабевлли, хӀун яц динарг дуй бохуш. И спекулятивный хӀуманаш дуьйцуш, ярлыкаш тӀе ухкуш бу. Ну, иштта тергал бан ца беза вай, бакъдерг дийцича, мы должны идти своим путем. Путь у нас есть, Конституция 92-го года, будущее наших детей. Вот с этого надо начинать. Что ты хочешь дать своему ребенку, да? Хочешь, чтобы он, его там палкой били его, или что-то такое плохое с ним произошло, или же чтобы он жил в нормальной семье, в нормальной стране, мог свободно выйти на улицу, прийти домой безопасно куда-то, пойти учиться, там все такое, зарабатывать деньги и так далее. То есть об этом речь идет же. А о том, что вот тут вопрос стоит, здесь есть, что делать после войны с этими отходами, с этими делами, да? с разными, ну, в мире, ну, с радиацией имеется в виду. В мире есть очень налаженный механизм вот этого хозяйства. Есть механизм, как мы знаем, вот эти организации, которые, например, занимаются разминированием, да, огромных территорий. У нас тоже они дома работали, иностранцы разминировали поля наши, русскими заминированные. Есть также организации, которые занимаются вот очисткой вот этой заразы химической. Тоже организацию здесь, даже в Вене есть Организация Объединенных Наций по атомной энергетике, там, по этим всяким делам, да. Где-то выйти на них, выйти на других. То есть я уверен, если мы как народ, как партия, как вообще государство, имеется в виду, такую, будем правильную линию гнуть, правильную линию в каком плане имеется в виду, ну, соблюдая международные законы, общепринятые международные законы, то нас не бросят на произвол судьбы. Если же мы, конечно, захотим стать Афганистаном, да, каким-нибудь, или ИГИЛом, то, естественно, нам никто не поможет. Ни с радиацией, ни с разминированием, ни технологиями, ни с рабочими местами нам ничего никто не сделает. Поэтому в этом плане каждое слово, которое мы здесь говорим, любой член нашей команды, любой член нашей партии, слова должны быть взвешены. Нельзя там в отношении разных народов, ну, кроме русских, они достойны этого, плохие какие-то ярлыки вешать, да, на наших соседей там и так далее. То есть беспричинно имеется в виду. Если есть причина, там можно так, аккуратно хила деза вай, скажем, взрослеть дан деза вай. Мы должны стать, все должны стать политиками. А политик совсем другой уровень. Эти люди, политики, должны разговаривать именно дипломатическим языком, научиться разговаривать дипломатическим языком. Весь этот мусор убрать и говорить только нормальные вещи, понятные и приемлемые для всех. Примерно иштта, паузу оставим. Я скажу. Баркалла, Хусайн, Дела реза хуьлийла. Кхин вистхила лууш ерг, вистхила паргӀато йолуш ю шуна, вистхила. По теме вистхила мегар дуй, марша вогӀийла, массо. Маршалла хьуна, Ибрахим, марша вогӀийла, вистхила. На личном опыте. Вай цӀахь гӀаскхаш, то, что на личном опыте я видел, то, что применяли русские. Это, например, во время Второй русско-чеченской войны, вот это то, что Хусейн говорит, вакуумные бомбы. Потом полностью, ну, это такое не химическое, была запрещённо вот эти применять мины в этом, в городах там, ну, и так далее. Вот это то, что из города, когда прорыв был, с 31 на 1 февраля 2000 год, дукха. Вот там Умар, я его фамилию не помню, Яндекс, хирург. Вот он оперировал там многих, которые на минах подрывались. Они нас засыпали просто минами там. Кто был, это знает. Уже после того, как по тропинке там люди проходили, снова они с вертолётов, самолётов кидали эти мины. И вот Умар, когда оперировал, он, ну, удивлялся, и он как бы подтверждал это, что вот эта инфекция, да, сейчас, как она называется? Гангрена, да, гангрена. Короче, так это не должно быть. То есть он подтверждал, что это, скорее всего, вот эти применяемые ими лепесточные, на которых подрывались мины, они зараженные были. Ну, ещё что во время, ещё до этого прорыва в самом Грозном, когда он в осаде был, по рации вот это, там переговоры, эти самые, начали говорить, что какой-то запах кто-то чувствует там. И действительно потом вот этот запах пошёл, такой напоминающий запах краски. И вот это всю ночь такой он простоял. И уже днём под утро небо такого красного цвета было. Я не знаю, вот что они применяли. И, ну, вроде так сразу это как бы не повлияло ни на кого. Там, наверное, впоследствии уже это как-то что-то такое опасное, возможно, было, но вот именно на тот момент, насколько я знаю, так повально, чтобы там с кем-то что-то происходило, такого не было. Ну, вот это применение вот этого какого-то вещества, что-то такое было. И фосфорные потом, фосфорные бомбы, фосфорные вот это, то, что с авиации кидают. Я-то на тот момент даже не понимал, что это. Ну, это тоже вот это запрещённое оружие, которое они применяли. Потом, что там ещё? Сейчас, пока вы говорили, у меня вот в голове я вспоминал вот такие моменты именно по теме. Если вспомню, я ещё вот это дополню. Баркалла дистхила. Ас тӀетоха дара, ИбрахӀим, цу чу Мусас элира, цу чохь шайн цхьа суьркка а возможностиг юй, массо а цара применить йина цу чу, цуьнан последствияш даже хӀинца а ховка яц, может, через ещё 10-20 лет проявится. Кара а йинера оцу, Мусас ма-боххура, цхьацца захороненеш карийнера. Иштарчу меттигехь, массо а меттиге испытывать еш ма юй шайн оружие кхиерг. Тахана хӀинца Украина чохь ду уьш мел берш. Вайна тӀе цара цхьа а контроль йоцуш, шариковый, ковровый, игольчатый, земля, меллиг применить йина, запрещённый меллиг, кхин цхьа атомный бомба йоцург. Кхин ала хӀума дац, кхин хӀун эша царна, просто доказать дай бохуш, чу вистхилира кху, доказать дай вай, Ӏеркича вайга олуш хьаоьцуш, оцу проверкаш еш, цига экспертизаш йохуш мила ву, цхьа дийна дегӀ дац, тахана хилла даьлла, ну, цига чохь шорта дӀовш ду-кх вайн цу чохь цига даллаш. Дала мукъалахь, цхьа паргӀат бевлча, хиг ду-кх, аьтту хилахь. Ваьлла шуна со. Вот эти шариковые бомбы тоже они применяли в лесных массивах. Это уже во время партизанских вот этих вот движений. Вот время от времени они просто как бы в целях, наверное, профилактики, да, от угрозы какой-то там из лесу. Или когда ихние вот эти там шастали, всякие десанты там и так далее. Вот, где-то там по окраинам туда-сюда они долбили шариковые вот эти бомбы, и полностью там деревья, ничего такого живого, да, вот из вот этого, из растительного ничего не оставалось. Там на огромное расстояние. Короче, во все стороны вот эти деревья вот так раскинуты постоянно. Именно в таких вот точках, куда они долбили этими шариками. ИбрахӀим, эццахь кхин дийца оьшуш дац цигахь цара тоьхна, аса зелёный базар тоьхнарг, иза запрещённый йогӀун, земля яра церан. Иштта тоьхна целый улица, квартал сносить йогӀун цара, даже хӀинца цигахь применить йина ца йина ца хаьа суна Украине. Ну, вайна 100% йина, еъна целый улица даже дӀахьокхуш, хьо юрташка а тоьхна. Ну, тахана гойна охьабиллина цхьамма бух буй, доказательство юй, амма дац иза, йинийла ховш ду, свидетельш бу, царах хилла жертваш ю ховш, тахана хилларг хилла даьллий бохуш. Хилларг хилла даьлла, нах дӀабевлла, 300 тысяч саг дӀаваьлла, тахана а юха ца хилийта гӀерташ, цхьана агӀор хӀуъу дина а, оцу нахана дӀакховдо гӀерташ, дӀакхето гӀерташ, баш болх ма бу хӀара. Кхин а цара тоьхча царна дуьхьал тохо герз ду аьлла даш ма дац и, тӀом бан арабевлла ма дац и вай. Просто юха а ца хилийта, юха а чу ца байта. Дала бисар, тоъ бац те, 400 лет баш хилча, хӀунда цхьа жимма кхетам чу богӀу бецар те? Бусурба ди дац вайгара мурад ала массо хенахь. Вайгара дӀабехкинарг мохк бу, бусурба ди ма дац вайгара дӀадехкинарг. Бусурба ди долуш ду вайга, меллиг ю вайга оьшург. Ну, вайн ницкъ бац, вайн тӀом бан оьшуш дац, нах ма-Ӏарри, кхуззиге мел верг а дуьйцуш верг а, кегош верг а, пропаганда еш верг а, хьаъвен кхуза Европе Ӏаш хилча, кхузахь муха Ӏа, кхуза санна Ӏийш йолуш бац вай. Эцциге 500 тысяч мин население йоцуш йолу пачхьалкхаш ю кхузахь. Цхьа а проблема яц царна. Вай иштта Ӏийлаг бац вай. Даже цара гоьндахь 5 метров забор яхь вай, ялта лелош, вай хьаьчӀигаш кхиерг, массо а хӀума лелош, выжить даг ду вай, цхьа а проблема яц-кх. Просто тӀом ца эшаш вайна юха. Нахана цивилизованно окху ногу дӀадахтайша вай, дӀадахтайша дукха бахарш. Я дуьне мел лаьтта а ца хаьа, я долуш дуьнен царна дӀадахтайша. Шайна луъург, шайна дин а леладе, мел дерг а леладе, кортош баха а ца эш, тахана эцу уьйтӀе а вахана, эцу вай цӀахь хилларг а массарна а ховш ду. Ва иштта нах вайна оьшуш ма дац а хӀуманаш. Дукха бахарш. Ойла ейша, тахана хан ю шу, интернет ю шу. Дог ца лаза шу цӀерачарах. Кхузахь хьан, кхузахь гена а ваьлла Ӏаш хилча, атта дуй, яра дуй, шу цига Ӏаш буй. Делахь бац хьуна цу цӀе баха ца ловш, я цига, я цӀа къаьхьаделла араваьлла цхьа а ма вац кхузахь. Просто кхин ца вуьтуш, кхин а царна цу кӀорда а дина дуй, иштта араваьлла ма вуй кхуза. ТӀом бина воцург, оцу тӀамах хьакхавелла воцург цара вуьтуш ца хилча, кхин хӀун дан деза ду? Маьждигаший, азий, ала, ламаз дайта, а ламазаш вай хьоллаге, уггар жестокий коммунизм йолуш дина, вай ламазаш дина, Къуръан дешчо Къуръан дешна, зикарш дешчо зикар а дина. Цхьа а новкъарло ма яц цига. Ну, явно вайна ца оьшуш дерг чу да ма гӀертайша, аса гӀаскхашна тӀе ма хӀиттайша. Вайн чӀогӀа дог лаза-кх, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, лаза-кх, оцу дуйнах тоьшаш буй техьа олуш, цара уггар беза бууш дуй бу иза. Шайн кӀезгох тхо бусулба хеташ ду шу бохуш делахь, шу галдевлла шуна. ВаллахӀи, бевлла-кх. Оха тхайн даш, дедаш хьаделла долу бусулба дин дӀалелош ду хьуна. Массо а хӀуманна тӀехь гӀиллакх, гӀуллакх латтош дохьу. Но тхуна со стороны чу ма дайша, ма дайша, вай дукха а бецара. Вай хӀора саг юх-юхе ларван везаш ву, кхузахь уже ларвала везаш тӀедехкина-кх. Муха хиг ду? ХӀунца оцу ИбрахӀимана, Тойзанна дагадогӀу хиг ду-кх, дуьххьара кху чу веца цхьа нахчи цхьанна хьавений, дӀавений аьлча, аса дӀа а воьдий, встретить вай, оцунна мичохь лаьа, хӀун ду, массо а хӀума нисдеш лелла ма бу кхузахь. Я тӀаьххьара чу кхоьхьуш берш уже царах ларвалаш тӀеваьккхина-кх. Цхьаьнгге а вистхила йиш яц. ХӀунда аьлча цхьа висина, цхьа узкий круг ю йисина. И всё, дӀадоккхуш ду-кх кху арахьа а тӀехкхаьчча-кх оха шуна. Ца го техьа шуна? Дукха бахарш. Метта буьйлаш. Ӏецалла дӀа ца аьлча, цунах Дала цхьа хиг децар те, цхьа тодалар хиг децар те, ала, тахана хала ма ду, нехан махка а хен кхуза, Ӏе хала ду. Даллахь ду-кх, жимачарна мох а делахь, баккхийчарна-м хала ду кхузахь Ӏе. Ткъа цу цӀа вахча а цуьнга, царна юха а церан кера дӀавоьдуш ву. Ма хилийтайша, метта баркатайша вай, метта. Вайна, вай дерг дӀанисдайтайша вай, цхьаъ а галдаьлла хӀума а децара. Вай цхьанница къийсам бац а гӀазкхи боцу. Оцу хӀуманна тӀехь барт хилийтайша, хьан метта буьйлайша, хьалхабевллаш, шаьш кхеринехь къайлалахь цхьанхьа, туьрма а яхьтар, Малаев яхьийти хьалайша шайн къайле хьан, цхьаьнгге шайн надёжнычуьнга яйти, хайтайша, хӀун ду, собар деш ду, я муха ду, тахана кхузахь цхьа а тӀаьхьа оцу саггий, вай тӀаьхьахӀитта оьшуш бан а ма бац вай, меллиг ма ву вай, цхьаъ ма ву вай кхузахь. Цхьана аса гӀазкхаша арабаьхна ма бу вай. Метта баркийта лаьа, ну, иза вай дийца а деза, ца дийцча вай йиш яц. Дала мукъалахь цунах гӀуллакх хир ду. Аса массо а хенахь аьлла, аьшпаш буьтучунах дикох теша, бакъчунна тӀаьхьахӀитта. Бакъчунна, Дала мукъалахь, вай дуьйцуш дерг цхьаъ а ца ховш, цхьа массо а сагана ховш хӀума ду-кх вай кху чу дуьйцуш дерг. Жимачунна а, воккхачунна а. Тахана кхуза аренца никогда в жизни цхьана сагана кху чу дагадеана дац, за границей бахана Ӏаг бу аьлла. Ну, тахана хила нисделла-кх вай, вай лаамца ма ца нисделлий вай кхузахь. Кхуза Ӏе а ца битина, арадевлла ма дуй вай. Цу оцу этке бухера дуй хьалдовла. Ну, арадевллехь, вай ларвар ду, вай гӀиллакхаш лардан деза, вай Ӏадаташ лардан деза. Шайн аьтту болчул канал хьа а елли, кхин а дийца а деза. Эр болх ца бича ца бала-кх. Оцу Украине аса даха мел вай кхин а дукхох возможность хан ю. Кхетачуьнга кхета хир бу цунах, ца кхетачунна дан хӀума дац кхой. Ваьлла шуна со. Со кху чу цхьа а, хезаш цхьа а ма вац кху чу. Со хьо ваалц бохуш, ладугӀуш Ӏаш вара. ВаллахӀи, вай хӀара болх буй, хӀокху чохь беш болу болххий, вай проблема хӀун ю, вай нохчийн проблема, йоккха проблема ю. Вай нохчий, к сожалению, Писательш бац вай, поэташ бац вай, художникаш бац вай, журналисташ бац вай. Вай къоман пайденна имеется в виду. Вот, иза дукха хан йоцуш Эрих Мария Ремарк бохуш цхьа немецкий писатель ву, еврейского происхождения. И Второй мировой тӀом бу цо, цу юкъахь иммиграци, цигахь лелийна тӀам тӀехь хилла иза. Ну, короче, яздеш ву-кх и ша дерг оццигахь. Къомо лайна бала бу иза жуьгтийн къомо. Ну, просто еша хала ю-кх иза, да, цу книга. Иштта яздан деза яздачо. И нохчех лаьцна. Вай догӀу цхьа скромный ду вай чӀогӀа. ХӀинца, тахана хӀинца дӀахьаьжча догӀу Палестина ю-кх цигахь. Цхьа бер дийча, цхьаъ вийча, цхьа йоккха движение йоккхий цара, и доӀа хьаоьций, дӀауьдий, хьауьдий, суьрташ дохуш, маьрра хьоькхуш. Например, вай чохь и хилча, тап аьлла, ша верг сецна Ӏаш ву. То есть вай гӀиллакхашца, Ӏадаташца велха а ца мега, вела а ца мега, хӀума а ца мега. Хьайн цхьа позицию выразить а ца мега. И дика хӀума ду, и давно вайна гӀо дан лууш берш буй, или вай гӀо доьхуш, вай ма дуй гӀо доьхуш. Царна дӀагайта сурт ца хуьлу хӀинца палестинций санна. Иза вай палестинцех тера хила дезаш дац, вайн совсем кхин къам ду. Ну, яздачара дуй, яздархоший, цара иштта цхьа хьажа-хьажа, муьлхха чӀагӀо дика, дӀакхоччуш чӀагӀо муха яздийр дара те аьлла. Иза дац вай, ша верг, цӀеранаш хьийзор буй, хӀунда аьлла дина кхер дуй, цӀеранаш хьийзор буй, хьалха хьийзийна, хӀун ю иза, Норд-Ост, после Норд-Оста, цӀенош тагош, шен нах чуьра арабохуш, шен цхьа цумаш дийла ма дира цара. Ну, хӀинца кхин ситуаци ю, хӀинца иштта хьийза а ца бо нах. Хьийза бахьа, в любом случае, дац, и хӀуъа дахьа вай очередь лаьтташ хуьлу-кх. ХӀинца вай саца аьлла, и соцуш ма бац уьш цигахь. И нах тӀам тӀе дӀахьийзош бу, и нахана маьршо яц, и полицейский государство, полицейский республика йина вай Нохчийчохь. ТӀе-тӀе ара ваьхьаш, цхьа стаг вац даже телефон чухула къамел дан баьхьаш а бац. И хӀума иштта дӀакхечча агӀо, цхьа литературный, цхьа писатель хилча, язлур ма дарий, хӀинца вай чохь долу и ужас дуй. ХӀокхузера Юта Зоммербергер бохуш, цхьа суна вевзаш журналист ю иза, австрийский журналист ю иза. И яра цхьа хьалха масех шо уже дика хан яьлла, Нохчийчу яхана яра иза къайлаха. Нохчийчу яхана, ну, иштта йовлакх тиллина, ну, иштта, видимо, доцуш, кхузара австрийка иза, ну, жуьгти ю-кх, австрийка, Юта Зоммербауэр. ГӀазкхи мотт хаьа цунна. Немцой ветий хаьа. Нохчийчу йовлакх тиллина яхана иза, тӀаккха тера ма хуьлий вайх, иштта йовлакх ма тиллича. Цигахь лела а лела Нохчийчохь, хьаеанчул тӀаьхьа, и «Депрессия» бохуш доккха газет ду кхузахь, «Депрессия». Цигахь йоккха статья язйира цо, «В Чечне как в тюрьме» аьлла. Дац, хӀинца ша яхана ши впечатление. И хьаюьйцуш, цигахь дерг вистхила ца мега, дош ала ца мега, шайга страх ю, уьйтӀахь нах хьоьца къамел дан баьхьаш бац, журналист вуй хиъча, хӀетте-ветте баьхьаш бац бохуш, чӀогӀа дика статья яра цо язйина, оцу чу яьлла. Иштта хуьлу иза. Вай къомах тахана тӀекхуьуш йолу хӀара молодёжь яц, массо университеташкахь бу, школашкахь бу, университеташ яьхна бу, юридический яьхна бу, разные, дуккха-дуккха бу, массо пачхьалкхахь нохчий бу, Ӏаш массо пачхьалкхахь, ну, цхьа политический агӀор вистхуьлуш бац уьш. Разобщённый ду-кх вай оцу хӀуманна тӀехь. Цундела хӀара цхьа ойла яцара хӀара парти кхочучу хенахь, адам интеллигенташ буй, цхьа жимма хьекъал долуш, грамотный нах, цхьа жимма шайн къоман сагатдеш болу нах гӀовш тоха аьлла, иштта ойла йолуш ма дарий дӀадолучарна хӀара хӀума. ХӀинца мелла а вайна кху чохь а тӀекхеташ нах а бу, зударий а бу, цхьа Делан къинхетам вуй дан боккха. Дац, зударий карахь инзаре боккха ницкъ бу, хила а хилла нохчийн зударий карахь ницкъ а хилла, хӀинца а болуш а бу. Мелла а зударий активный хилча, божарий цхьа жимма тӀаьхьахӀуьттур бара. Зударий активный хилча, зударшна атта кхузахь лело, дийца, политикашца дийца, кхечанхьа дӀадийца, хьадийца атта иза. Тем более мотт хуучарна хӀетте-ветте цхьа а проблема яц. И нохчийн тема даима интересный ю. Хьаьнца къамел дича нохчийн, хӀинца аса кхузахь немцойн маттахь, чӀогӀа дика немцойн мотт ца бийцахь а, ваьхьа тоъал мотт бийца ас. Со хӀинца балахь волчуьнга, со зубной лоьра тӀе вода, и цо бага хьаелли, уже нохчий шайла истори дӀайийца кхуьу со царна. Дац, дукхахболчара, ой, шена-м хаза а ца хеза, шайна-м хаа а ца хаьара ма олий, царна мичара хуур ду иза, вайчарна, вай тӀекхуьучарна, тӀе хууш ма дац, и вай тӀекхуьуш йолу молодёжна. ХӀинца ас цхьа пример ялйо шуна, цхьа тюрьма лелаш вара со цхьа кхаа шарахь. Кхуза австрийский цхьа кегий нах чу боьхкина. Ну, хӀума лачийний дӀа аса иштта чохь бохкуш бохуш. ТӀаккха директор иш, цхьана бовза а бевзина, цхьана журналисташ тӀехула иштта цара, со вовзийтина царна. Иштта гӀо дийр дацара туда-сюда, иштта нохчийн бераш ду чохь, цаьрца цхьаьна хӀун дан деза ца хаьа шайна, туркаш бойза шайна, вуьш къоман нах а бойза шайна, цаьрца цхьаьна, цаьрца управлять муха дан деза хаьа. А нохчашца цхьаьна опыт яц шайн, иштта гӀо дийр дарий аьлла, иштта кхайкхина вара со. Короче, 11 кӀант ву уьш. Оцу чохь, цхьана дийнахь, 23 февраль ду-кх тӀекхочуш. 23 февраль. Иштта къамел деш, ас боху, 23 февраль ду вайн тӀекхочуш. ХӀун де ду хаьий шуна? Цхьа а впечатление йий шуна, цхьа ассоциация 23 февраля аьлча? Шайна ца хаьа боху, 23 февраля 44-го года боху, хӀума олий шуна дешнаш. Шайна ца хаьа боху. Уьш 23 февраля 44-го года вай нохчий Казахстане цӀера арадаьхна дан хезий шуна? Шайна ца хезна боху. 11 человек из 11 семей бу-кх уьш. От 18 до 21 года возраста. Юха боху, ладно, цхьа чӀогӀа ву хилира-кх суна, просто дац и оццул, уггар и национальный травма ю бохуш юьйцуш ма ю иза, депортация, геноцид вайн тӀехь 44-й год дӀайинарг. Ас боху, дика ду делахь, и ца хаьа шуна кегий хилла. ХӀинца ши тӀом хилла ма хаьа шуна, хаьий? Имма хезна шайна боху. ТӀаккха ас боху, хӀун бахьана долуш тӀом баьлла, муха хета шуна? Вот хӀун бахьана, цхьа бахьана хила ма деза тӀом бала. ХӀун бахьана долуш тӀом баьлла, муха, шуна муха хета боху. ТӀаккха цхьаммо боху, иштта, хӀела, шена нийса ду дац ца хаьа суна, ваще шена цхьа хезира боху, иштта, гӀазкхаша цхьа генерал ваийтинера, цхьа адмирал ваийтинера вайна боху, Дудаев ву цо вуьйцург. Цхьа адмирал ваийтинера вайна боху, тӀаккха оцу адмирало, короче, вай цӀахь Нохчийчохь герз дара, нефть дара. ТӀаккха кхано гӀазкхаша и герз а, нефть а хьало элира, цу адмирало дӀа а ца делла, тӀом белира боху. И всё, и понятие яра церан. ТӀаккха хьалха хилларг 18-й, 17-й, 16-й век, 19-й, 20-й. И история вообще хеза яц. ТӀаккха и цхьана Дудаев вац, тӀом бу. 17-й векехь Дудаев вац, юха тӀом бу. Так, значит, не Дудаев причина войны. То есть и история дӀайийца езаш ю бераш. Ткъа иза хууш ца хилча, цаьрга хӀун ду до, тахана цӀера ситуаци го дохуш бу. Цхьа хӀара дуй, вара дуй. ТӀаккха и общий картина ца хилийта, вайна хӀун дина до, блогерш юкъа кхиссина. Тумсо шен цхьа пал буьйцуш ву, до, Турци вахийна цхьаъ ву. Хьасан ву и, мила ву, и Кадыров йийцар бен кхин хӀума дац церан. И Кадыров, Кадыров цунах цхьа воздушный шар дина, да, цара ша долу дуьне цунна тӀехьа дӀалачийна. И дуьйцуш уьш Ӏаш бу. Проблема Кадыров ма яц нохчийн проблема. Нохчийн проблема Кадыров валий хилла ю. Кадыров дӀаваьлча хир йолуш ю. Нохчийн проблема Россия ю. Нохчийн проблема взаимоотношения ю гӀазкхашца ю. Нохчийн проблема до Путинара бу, до Ӏедале мел йогӀуш йолу импери, и ю нохчийн проблема. Мила валахь цигахь, Путин ву цигахь. Сидоров вагӀахь, Путин хир ву цунах. Иванов вагӀахь, кхана цунах а Путин хир ву. Цхьа а хийцалур долуш хӀума дац иза Россия, и шай Россия йоха ца йохахь. ТӀаккха цунах цӀахь иза дика ма дуй, цӀенош ма дуй, некъаш ма даьхкиний боху. Хьалха а ма дарий вай некъаш тар, некъаш доцуш баьлла ма бацарий тӀом. Вуно дика некъаш тар вай, вуно хаза гӀала а яр вай, и тоьхна йоха а йина, и тӀейина центрехь кхо-диъ цӀено а дина, вуьш цхьана двухэтажный цӀа уьш гойтуш. И гӀала ма яц, Грозный яц, хьалха вообще яц, совершенно другой город. Иштта хила дезаш ма дац иза. Вай нохчий кхета а кхеташ, вай лелош дерг хӀун ду? Кханенан ойла а еш, особенно молодёжь, кханенан, делахь дуьнен тӀехь ваха веза-кх со, нахана юкъахь ваха веза-кх со, сан пачхьалкх муха хила еза, сан даймохк мичахь бу те бохуш, иштта сагатдеш ца хилча, царна бен хетар ма дац и. ХӀинца и дӀо единственный цхьа Иорданехь болу нохчий бу, мела цхьа гӀиллакх-гӀуллакх, нохчийн мотт а сан бисина. Вуьш мичахь бу? Турцехь болу нохчий полностью ассимилировать бина иза туркаш. ДӀо Сирехь и цӀагӀара берш ассимилировать бина бу. Царна нохчийн мотт ца хаьа, цхьанний меттигехь суна хаьа аьлла хеза а дац, Турцехь болчарна ца хаьа, хаьа суна. Шаьш нохчий дуй хаьа царна, кхидӀа хӀума а ца хаьа. ЦӀераш а яц церан нохчийн, фамилеш нохчийн яц церан. Турцино ассимилировать ма бина уьш хьалха, насильственно ассимилировать бина. Цундела вай кхузахь хӀара беш болу, кхузахь кху чохь беш берг, къаьсттина болх, цкъачунна дика дӀабоьдуш бу хӀара, но хӀара кӀезиг бу. Вай цхьа жимма видео яккха йиш ерг вуй, например, хӀинца вай тахана йийцина тема яцара иза, радиоактивные вещества, применение оружия, да, иза цхьа видео йича дика дара. Цхьа кху чохь вистхила йиш ерг, багахь нормально мотт кечъеш верг дац. Татьяна Рубцова боху, цхьа писатель ю вайна йойуш, оцу интервью эцийча гӀазкхи ю иза, и Узбекистане Ӏаш ю. Цу интервью эцаш, как бы, да, иштта цхьа видео яккхича, оцу теме тӀехь чӀогӀа дика хир дара. Если кто там желание выразит, можно сделать разного рода видео, носит тема хьаллаьцна, оцу тӀехь видео шоркӀа йина хьийзаш йолуш ду вай. Иза йоккха подспорье ю. Видео — это одно дело, ушами слушать и глазами видеть — это два варианта у нас, которые мы можем на публике выставлять потом. Информацию. Наверное, ладно, фото пошли. Ӏусайн, Дела реза хила, валлахӀи, ахь мел бохург бакъ ду, тӀетоха а, дӀадаккха а цхьа хӀума дац цигахь. Действительно. Ну, гойн вай, хӀинца смена ду, я ши шо, кхин хан ма яц и вай, я дӀадолийна. ТӀаккха массо а ахь ма боххура. Чохь ас сайчаьрга иштта бераш хеттича, массо а хенахь дуьйцуш ю, хӀун дуй, мила дуй, цхьа хӀума ца хаьа, ткъа хӀунда Ӏаш ду вай кхуза? Вай Чечне хӀунда ца Ӏа аьлла хаттар ма лой цара луш. Вай цундела Ӏаш ду-кх вай кхуззиге, иштта гӀазкхи, иштта болун дела, иштта болун дела аьлла дуй. Цхьа калдоккхуш ца хилча, кегийчарна сиха дицло, хаьа царна хьула дежурно мотт бийций, шайн хьула спорт лелаш, шаьш нохчий бу бохуш, кхузиге летий, а хӀуманаш, цхьа Оцунна тӀе дӀа чекхдолуш ма дац хӀара хӀума. Тахана деша, кхана ламаз цӀа вахча, шун бу шуна буьш мохк, шун бу шуна, ер ду шуна аьлла. Мел дерг юха тӀаккха молодой, иштта молодёжь вац, молодойчарна шайн мотт карабан, ахьа ма бохура, мотт керш дика а хилча, канал хӀума а вай расширить дича, чӀогӀа дика хир дара аьлла, суна а хета аса дуй. Алсам бан беза кхин болх, кхин вай керахь пока кхин хӀума а дац, ну, дӀа ца лелича вай ца довла-кх. Мегар массарна Дела реза хуьлда, баркалла, Хьусайна, Абак, хьуна вистхилар. Нагахь санна кхин шу ала тӀетоха хӀума дацахь, вай тахана йолу хӀара эфир дӀаерзор ю шу пурбанца. Бехк ца биллахь, сан Хьусайнга хаттар дара, буьйса дика йойла, Хьусайн. Хьусайн, хаттар ду хьоьга, жоп дала таронаш ю ахь? Ю, ю. Хаттар де Хьусайнга. Суна хьан шорта къамелаш гинера Ацур Хьасан, Ацур Норис, Аслан царна. Шу шун юкъаметтиг хӀинца йолуш юй, шу шун связехь вуй шу, шу ял хаттар дара. ХӀунда аьлча окху чарт ЧДП яц, цунна дуьхьал волу дела иза, шу шун юкъера хӀума хаьдда дац те ял, ца гаттеш. Ну, сан Аслани царни дуккха дуьйна да. Аслан суна вевзина интернет чохь, Facebook чохь вевзина вара. И Facebook чохь дукха и позитив йоцучу хенахь, и переписываться деш, иштта юьхь гайта еза, аравала еза, туда-сюда бохуша. Иштта болх бан, накъосталла дан, иштта нах эшар бохуш, иштта хӀинца вай кху чохь ма-дарра. Иштта вевзина вара суна. Йо, нормально вроде бы, дружеские отношения яра хӀокхуза. Австри веанера иза, массаьрга дан цӀа шозза, по-моему. Цхьа мероприятие веанера иза, тхо цига даханера Гамбурге, со церан чохь а хилла массаьрга. Ну, суна ца хаьа, со, например, сан багара цхьа дош ца даьлла Асланех вониг аьлла, цхьа дӀа даже марха къобал далли, кхин цхьа тхан группе чуьра аравели иза цул тӀаьхьа. Я телефон тоьхна, я вистхилла, вообще дӀахаьдда кхуза. И бахьана хӀун ду, со хӀинца кхеташ а вац. Тхойцани массо а чохь мел верг почти что вовшийн довзуш ма дарий. ИбрахӀим, Ӏалви, ша берш ду, кхуза хьа вогӀуш, дӀа вогӀуш лелла ма ву. Ну, шен цхьа хӀума хир ду суна, ца хаьа суна. Цо лелош дерг хӀинца и Идигов. Цуьнцани цхьа лелош ву иза. Идигов мила валахь, хӀокху Европе Ӏаш верг хӀинцалц шорта хан яра, ткъа шо хан ю, со кхузахь вала. Ткъа шарахь шорта бо Идиговна а бара болх, суна а бара, массарна а бара кхузахь болчарна бан болх. Однако бина-м бац иза. Хьусен, Идигов вуьйцуш хеза а ма вац суна, я цо, я цхьамма, иза тӀаьхьара цхьана шарахь, шина шарахь прям. Иза Закаевах къаьстинчул тӀаьхьа прям билгалваьккхина ма вац цо иза, иза вуьйцуш вара иза хьалха. Ну, ты видишь, кхузахь вай нохчий хӀун ду хаьий хьуна, вай нохчий политика лелош дац вай. Вай нохчий вовшийн царний дац, хьо хьо вуй, со мила вуй, хьо мила вуй, хьо вуй, со вуй бохуш. И дуьйцуш бен, цхьа хӀокхузахь дарж а дац цхьанний хӀокхузахь. ХӀун дарж ду вайгахь, хӀун дарж ду хӀинца? ХӀун деш ду вай? Со хӀокху сай чохь ву, хьо хьай чохь ву, уьш шай-шай чохь бу. Разный пачхьалкхе Ӏаш ду вай, просто цхьана идея тӀехь вовшах кхетта, делахь кхане цхьа дика хӀума далур дацара те бохуш, сатуьйсуш лелаш ма дуй вай. Ну, вай хӀинца къийсадала дуьйлой, там, Закаев боьха вуй, Идигов хӀара вуй, важа вуй, хӀун яздинарг хӀара вуй бохуш, там внутричеченский разборкаш хуьлу цунах. И внутричеченский разборкаш Ӏаддаийтина вай, вовшийн дац и, ошибкаш дуй, цу тӀе гайта деза, хьажал хӀокхузахь религиозный, например, хьалха дуьйцуш дуй хӀинца и по поводу Закаева, да, низам 2002 года. Оцу низам 2002 года тӀеверзалца, хӀинцал нормально цхьаьний ма дуй тхо. Закаев царний цхьаьний ду болх беш, цхьаъ лелош. Но низам 2002 года — это уже преступление. Таханлерчу дийнахьа религиозный фактор хьалха а яьккхина, вай оха дуьнене гӀо деха бохуш хилча, вай Ӏовдал хила дезаш ду, я дуьне Ӏовдал хила дезаш ду, вай гладугӀу. После ИГИЛа два, после Афганистана, да, после того, что мы там дома делали, диц ма ца делли вайна вай лелийна до 99-го года. Цхьанне луур ма дац, иштта хӀума вайга кхин леладайта. ТӀаккха вайга ИГИЛ кхуллийтар яц, вайга Афганистан йойтийтар яц. Афганистан йоккха пачхьалкх ма ю, инзаре йоккха пачхьалкх ю, Сири йоккха пачхьалкх ю, вай ма дац и, 17 тысяч квадратных километров хӀокхул пятачок ю, ну, вай дух юй, вай до понташ юй, Афганистанел ю, вай доккхачу понт юй. Афганистан ничего по сравнению с тем, что мы исламское государство, мы сделаем туда-сюда бохуш. И исламское государство боху понятие яц, что такое исламское государство? Это исламское государство, когда во главе государства стоит мулла, аятолла, вы как вот в Иране. Вот эта система называется исламское государство, когда религиозные деятели стоят во главе государства. В остальном случае, да, есть диктатура, да, где там пахан какой-нибудь, паханат, как в России, Северная Корея, там ещё где-то. Иштта система. Есть демократическая система, где выборы. Есть народ выбирает власть, не нужна власть, народ его прогоняет. Вот это демократические выборы. Из этих вот. Баьхкина белахь. ХӀинца вай и хилла долу хӀума дуьйцуш, хӀунгара новкъа долуш дерг хӀун ду аьлча. Иза и ошибка хиллехь, цу хенахь дуй, хӀинца тховса кхуза партиса критиковать деш хӀума ду-кх иза, низам 2002 года вай хилла ситуация. Вай хӀинца и дуьйцучу хенахь, и муха дар дийцарх ца долу, вай я муха преподносить дар ду, важный дерг. Тховса дуьнен чохь вай, дуьненга кхайкхадечу хенахь иза. Вай и довести дарна хилар дуй до этой ситуации. Иштта деза деза вай иза. Вай вынужден дар, вай нах, дуьнен чохь пачхьалкхаш уже цхьамма гӀо деш ца хилла, оцу тӀе баьхкинера нах. Бахка а баьхкинера, с одной стороны, дуй, зуламехь шаьш биса а бисина, цхьамма гӀо деш доцуша, шаьш галбевлла хуьлуьйту-кх вай. Галбевлла аьлла, эцу тӀе вай дерзадар гӀуллакх ду вайна, вайна пайдехь а дуй. Уьш баьхке бара аьлла, дуьнен чохь вай тӀедерза деза. Ахьа эр ду. Шуна хӀума дала ца хаьа, дуьнен чохь шу лела хууш дац, шу в любом случае оцу тӀе доьрзур ву. Кхета? И нийса дац, и суна нийса ца хета. Вай до цхьа а бехке вац ца веза, бехке вай ду, вай ваьш ду бехке. Вайн лела ца хаар ду бехке ду, и хьайн бехк хьайн тӀелаца тоже доьналла хила дезаш ду. И бехк хьайн тӀелоцуш ца хилча, тӀаккха кхано хӀан-хӀа бохуш отпираться деш лелаш хилча, даже на бытовом уровне хьоьца цхьаммо хӀума лелор ма дац и. Хьо, делахь со къинтӀера валахь, со бехке ву, аьлла, ахьа бехк тӀелоций, тӀаккха хьо стаг а хетар ву, хьо къонах а хетар ву, хьо нормальный стаг а хетар ву, хьоьца гӀуллакх а лелор ду, потому что ты уже рукопожатный. А когда ты отпираешься, да, всё время, ага, бохуш, ты просто становишься нерукопожатным. И дуй, кхуза политики юкъа дуй, вай дицлуш дала, вай нохчий, я дуьнен тӀехь болу нах ма бац и бицлуш, вай лелийнарг дуй, массанна гуш ма дуй. Вайца гӀо деш дацар боху, гӀо деш дара вайна. Просто и гӀо дуй вайна хьаэца ца хиира. Вайна Англия яра вайна гӀо дийр долуш, вайна Америка яра вайна гӀо дийр долуш, конкретно Америка яра вайна уже гӀо деш яра вайна 98-й годехь Масхадов цига Америке ваханчу хенахь. Цигахь 27 конгрессмен царний договор подписать дина о внесении чеченского народа в бюджет Соединённых Штатов, как народ, над которым совершили геноцид. То есть Америка признавала геноцид наш. Иза даже вайна хьаэца ца хиира. Вай до бусалба дин, ай, вай бохуш, хьалха а даьккхина хӀума дуй, пачхьалкх йохийра вай. Вай пачхьалкхан конституци тӀера доьхна вай, уже начиная с 97-го, 8-го года уже началось там полное шариатское правление, шариатские суды, он я дин туда-сюда бохуш, до юха. Размазать дина дӀадахийтар, иштта хила дезаш дацара. Хьалхе дара и, бусалба пачхьалкх йийца хьалхе дара. Вай нехан чу баха тхов бацара и цхьана, да? ЦӀенош дацара, дохийна цӀенош ду, белхан меттигаш яц, абсолютно школа яц, цхьа а хӀума яц, а мы строим исламское государство, когда людям жить негде, есть нечего. Хьусен, хӀинца ваоцуш лаьтташ долуш моментехь дуй. Цхьа гӀо деш ма вац вайн, к сожалению. ГӀо деш ца хилча, тӀаккха вайн Ну, дика ду, вайна гӀо хиларе тӀаккха, дика ду, вай исламский пачхьалкх аьлча, хӀун гӀо хилар вайна? ДОК, Имарат Кавказ аьлча, хӀун до хилар? ХӀун гӀо хилар цунна? Цунна хиларе гӀо? Хилар ца хилар вай ца дуьйцу, вай в конце хилларг, это уже другой разговор. Не, не другой разговор. Долуш ман дай цигахь, цхьа уже тӀом беш, цхьа ма гӀо деш долуш, шуна гӀо дийр ду бохуш, дальше тӀом бий, короче, вай шуна гӀо дийр ду, шун конгресс юкъахь ду, шуна шу цхьа проблема яц, шуна признать дийр ду бохуш. Цхьа гӀо деш. Со тӀам тӀехь ма хилий, со хьо сан, или хьо хила ца хилла, но хиларш сан со а ма хилий, иза тӀам юкъахь. Первый тӀом тӀехь хилла, шолгӀа тӀом тӀехь хилла, суна сайна ма гина, ахь дуьйцуш дерг ду хӀинца. Я это своими глазами видел, как это начиналось и куда это привело потом. ТӀаккха? ТӀаккха вай риторика, вай юьйцучу риторика. Нет, хьажал, вай цигахь риторика, от этой риторики очень много зависит. Очень много. ТӀом бечу хенахьа вай нохчий тӀом сем бира вай. Пачхьалкх хилийта бан бина вай, на наше государство напали, да, чтобы убрать у нас, отнять у нас независимость. Не религию у нас отнимали, а независимость отнимали. ТӀаккха оцунах вай хьовзийна, то популярность, и кхадо там на выборы потом уже, чтобы прийти к власти, да, люди начали толкать эти религиозные лозунги. Вай къам ма вайна ма хаара, до 98-го года малообразованный, даже какая-то была элита, там какие-то люди образованные были, но основная часть населения у нас всегда была малообразованная по разным причинам. До Советский Союз йолчу хенахь шабашки оьхуш бара нах, шабашки оьхуш бара шайн бераш дӀадигара, цара деша ца дешара школехь. Йиш а ца хилара цара деша, то ранней весной увозили, поздней осенью привозили детей. Белхан меттигаш яцара вайн, тӀаккха шабашки ца лелаш ца бовлара, иза Ӏедало лелош ма дарий и Советский Союзо. Вай къам дуй, деш ца хилийта, образованный ца хилийта, вай гӀали чохь, белхан меттигаш в основном гӀали чохь яра, гӀали чохь прописка ца хилча, болх дӀа ца эцара. А прописка ца йора, негласно был отдан приказ, негласное распоряжение, чтобы чеченцев в Грозном не прописывали. ТӀаккха ярташкахь, представим, Шали, например, да, 5-6 тысяч человек, там один колхоз, в колхозе может работать там, ну, 100 доярок, там, 100 водителей, всё. Остальные 4000 с чем-то человек где должны кушать, что должны, деньги где зарабатывать? А они ездили туда на шабашки, их гнали специально. В Казахстан, там, в Россию куда-то, коровники, дома строили людям. Иштта Ӏаш ма дарий вай. Образованный стаг ца хилча, лево атта ву иза. Йо, тӀом чекхбаьллачул тӀаьхьа, о, эйфория йолаелла, о, къаьда къил, кхин гӀазкхи чу а богӀур бац хӀинца, бусалба дин, хӀун динаг, шариат, шарӀ Ӏийр ду вай бохуш, и дийца дилла. И шариатские суды там, дийча, ца дийча, короче, конституция йохийна, конституция йохучул нормаш ю антиконституционный. Цу тӀехь Ӏедалехь болу нах бу, цара шаьш дина ма дарий. Каждый пытался быть лучше или каждый пытался сохраниться самому, да, но когда надо было жить по закону. Вот сказать, хьажал, накъостий, хӀокху конституци, къоман лаам бу хӀара, къомо тӀелаьцна барт бу, къоман барт, сан бакъо яц. Пока мы не поменяем эту конституцию, статью, там, референдум, йина, кхидина, важдина, я не имею права, ала дезаш цигахьа. У нас что получилось? Каждый, кто стал у власти, хотел стать Кадыровым сегодняшним, да? То есть иметь все всю полноту власти в одних руках. И иза кхераме хӀума ду иза. Цхьана стаг дуй, Ӏедал цхьана стага лела а ца лаца, цхьанне меттигехь дуьнен тӀехь более-менее ехаш йолу пачхьалкхаш юй, цхьана стеган карахь тӀе а дац. И Ӏедал шен-шен цхьа механизмаш ю, парламент, там ещё какие-то механизмы, противовесы там и так далее, которые регулируют это государство. А где стоит диктатура, да, Северная Корея, Россия, цигахь Ӏардахар муха ду шайна гуш ду-кх шуна. Иштта и ду, цундела, до, и ахь дуьйцуш дерг дуй, до, цхьаммо гӀо деш дацара, и из-за того, что мы там провозгласили исламское государство, к нам пришли на помощь, это всё ерунда же. Не было никакой помощи. Ни одно исламское государство, ни одно даже пальцем не пошевельнуло, ни одного слова в защиту не сказало. Вай тахана дуккха тӀехуьйтуш бу-кх палестинцаш. Церан лидер Москва веана, Нохчийчохь тӀом болчу хенахь. Это внутреннее дело России бахара цо, бусалба нах ма бу уьш. Цхьа а я Саудовский Аравия, я Турция, даже Турция, но хӀума ца элира, кху мощный пачхьалкх ю-кх иза. ТӀом ма бе ца элира. И первый случай, единственное государство, да, которое выступило в Организации Объединённых Наций с требованием прекратить войну в Чечне, это был Израиль. Единственное государство. И Джохар Дудаевс дуьйцуш ду-кх там видео. Кхин цхьана дац, цхьана бусалба пачхьалкхо гӀо ца дина хьуна вайна, французаша гӀо дина вайна, морально массо а агӀора французаш бара чӀогӀа тӀехӀиттина. Францера хьаоьхуш представительш бара, Англера тӀеоьхуш представительш бара. Ас айса до, 96-й годехь. Дукха иза, Каспийске вахана до, цхьана милиционер вара суна вуьйш, замначальник Ленинского района, в Грозном, первую войну. Вайгахьа вара иза, милиция болх беш вара, хӀокху там цхьа дӀакхелхара уже вай агӀор. ГӀаскхашна дуьхьал тӀом бина. Вот. И цо машина дахана до, Каспийске дахана, Англера, цхьа секретно веана, цхьа полковник вара Министерство обороны. Масхадовна тӀевигара иза, Мария Бениксон бохуш, Бронксон, цхьа историк ю иза, кавказоведница, лела иза, йоцуш ю иза. Иза яра цуьнан шича яра, Софи Шихаб бохуш, Ле Монд бохуш газет, журналистница йолуш ю иза. Иза яра до, потом последний потомок турецкого султана, по-моему, принцесса Кенизе, что ли. Иза яра еана, йогӀа, иза цхьа лорд вара, из палаты лордов, лорд Ли, по-моему, если я не ошибаюсь. И лорд вара веана, делегация яра цигара еана, да, Масхадовна тӀе, Вачагаев Майрбек волчуьнга чохь Ӏаш бара уьш. Тхо дара цигахь, со вара цигахь. Буьйсанаш йохуш цаьрца, церан гӀуллакхе хьожуш лелаш. Иштта гӀо дан лууш бара. И гӀо дан лаарх, и гӀо дан лаийта ма дезий. И ма дуй иза. ГӀо дайта. Поэтому тахана вай дуьйцуш дерг хӀун ду, оцунах пайда ца хилла бохург ду. И бусалба дин провозглашить, бусалба пачхьалкх вай чӀогӀа мел чӀогӀа кхайкхийча, хӀун а дича, Докка Умаровс до Имарат Кавказ кхайкхийча, хӀун пайда хили цунах? А цунах итоге хӀун хили? До тӀаьххьара, и Докка Умаровс, хӀокху цхьана накъостий царний, как раз провозгласить дича хенахь, иштта, царна хьулча болчарна гӀолехь ма хаьий, туда-сюда бохуш, со къийсаш волчу хенахь. Ас боху, суна интерес и дац боху ас. Я вот просто, у меня вопрос такой, кто будет следующим после Докки Умарова? И следующий нохчи валахьа, нохчи хӀума кхин а дӀахьур ду вай. А нохчи дӀа а ваьлла, следующий Кавказский Эмират бохург, дагестанец хуьлийла я кхечу стаг хуьлийла цигахь. Вай гӀуллакх мича доьдуш ду тӀаккха? Вай нохчаш хьегна къа мича доьдуш ду тӀаккха? И бахара ас Доккас как раз провозгласить йинчу хенахь. И в итоге и хила а хили, тӀаьххьара амир вац, амир Имарата Кавказ, байӀат дина до Багдади вуй, Сирехь хилла Багдади вуй, ИГИЛ, байӀат дина, вообще вай гӀуллакх дохийра цара. Полностью на нуль свели, даже ниже плинтуса. Иштта деш ма ца хуьлу иза. Популизм, другими словами, и хӀу дийцча, бусалба дин дийца, хӀу а дийца. Хьоьга цхьа хаттар дан мегар дарий ас? Валлахь, кхуза чохь ву хьо, дехьа чохь а ву, къамел деш хилла хьо. ХӀинца хьо хӀун уьдина вай дика Ӏаш бер, иштта барт бина, иштта Ӏе ца мегар ахь аьлла хатта ахь. Ну, ткъа хӀунда хьайна хӀинца, хьо вай кхузахь хӀунда Ӏаш ду аренца хевшина аьлла, оцунна дог ойла яхь. Соьга боху я? Бах, бах. Ца боху, Хусайн, хьоьга ца боху, Киев боху цо. Ца боху. Киев боху, Киев. Кхуза интересно хӀун ду хаьий хьуна? Ша верг вуй, хӀокху Европе, особенно Европе Ӏаш верг вуй, Турцера суна кхузахь Европе, хӀокху Австрехь, Турцера хьабаьхкина нах бу-кх бойуш. Кхечу пачхьалкх, бусалба пачхьалкх шуьй до, Иорданера хьабаьхкина нах бу бойуш суна. Кхуза Европе до, бусалба пачхьалкхера хӀокхуза хьабаьхкина дац. Юха кхузара дӀа Нохчийчохь бусалба пачхьалкх кхолла гӀерташ бойуш. Шаьш Европе Ӏаш бу, до Турцехь ца Ӏийна, кхечанхьа ца Ӏийна пачхьалкхашка дуй. Кхуза хьабаьхкина, но они хотят для чеченского народа создать какой-то Афганистан. Иштта ма ца хуьлий? ХӀара вара до, Окхо дуьйцу, кхидерг ду окху, куьй вац окхо, цо дуьйцург, кхетар со цо хӀун дуьйцу. Суна, хӀунца хьан окхун предложениеш кхо хьан ладоьгӀчи, вай хӀунца массо а хӀума дера цигахь, массо а хӀума дайча дера тӀехь. Просто хьан алахь ву хьо, муха хӀунца хьан предложение аьлла, шишанаш тӀе а ца хийбайча, дорожкаш тӀе а ца идбайча. Вай пачхьалкх, ас боху кхузахь 500 тысяч кхин население йоцучул, кегий пачхьалкх шу-кх шаьш Ӏаш. Цхьа а мацалла велла а вац уьш, туризм ю церан, меллиг ю церан, вай ас, вай йолу запасаш церан, я а яц хьуна вообще. Иштта бахьана ас, ма чӀогӀа битта ца дахьа это, Россию. ХӀунда хӀун аьлла хиъна, хӀунда ахьа аса ала? Сан хӀун дуй, суна Нохчийчохь, аша боху хӀинца, Европехь, дӀасахь лелий, цӀахь, Афганистане лууш волу. Цхьа да вац Нохчийчохь Афганистане лууш. Европехь верш хуьлийла аренца беш буй. Массарна Нохчийчохь дин долуша, дино аьлла долу хӀуманаш кхочушдеша, динехь йолу рамкаш а йолуша, низам деза. ХӀунда аьлча Европера дика хӀума хьаоьцур ду вай, Дала мукъалахь, вайн догӀуш дерг. Но Европера и Западехь йолу буьйхаллий, вон хӀумий, и ограничение хир йолуша, и рамкаш хӀиттор йолуша низам деза вайн. Вай демократия аьлла долалахьа, вай уязвимый ду. Цундела ца еза нахана иза. Цабурден, бусурба дин аьлча, ткъа шишанаш тӀе хиош дац цунна бусурба ди. А хӀун шишанаш тӀе хиош? Шуна ма дийца соьга, гӀазкхий лаьтташ долу пачхьалкхий, вай дезарге дуьйцуш ду вай. ХӀунда дуьйцу ахь? При чём тут это? Абак. Ю, собар делахь, цхьа хӀума. В прямом смысле. Абак, собар де. Либеральный шариат. Собар де, хӀара до, со ца кхийцара. Хусайн, къамел деш ву. ЛадогӀалаш, цхьа хӀума элира Кьюса, Афганистан хир яц вай цӀахь аьлла, иштта дитина тидам биа. Йолуш ю-кх вай. ЛадогӀалахь, Афганистан хир яц боху, хӀун маьӀна ду ас? Афганистанехь дерг дин дац ала гӀерташ ву вуй? Афганистан демаре а йоттан шин империса дакъаза яьккхина, цунах йисинчу хӀуманаха цигахь тахана гӀоттина долу хьал дуй. Милла цигахь ахь даже демократия гӀоттахь, уьш хенахь меттабохуш бац. Ахь хӀуъа низам цигахь гӀоттахь. Собар де. Пример, аша ялийча смешно. Хьайга хаттар дина жоп лун, Афганистан тахана, хӀокху дийнахь, хӀокху сахьтана, цигахь долу Ӏедал, церан законаш динца гӀоьттина долу хӀума а дац боху ду, ахь дуьйцург дуй? Ас хьоьга ответить ма дина хьоьга. Ахь динца Ца дина ответить. Ты отмазался от моего вопроса тем, что там где-то, когда-то кто-то нападал, Советский Союз, а потом американцы, и всё пошло-поехало. И дӀадаьлла хӀинца. ХӀинца ма бу цигахь беш, Ӏедалахь беш, уьш бусулба бац ала гӀерташ ву ахь. Ас хьоьга дӀабоху хьоьга. Цигахь контекст ю массо а хӀуманна. Любой пачхьалкх кхуллучу хенахь, революция хиллачул тӀаьхьа гражданский тӀемаш хуьлуш, къематде хуьлуш ду. Вайна хӀунда ца хуьлуш ду? Бусулба нахана телетекст, Цхьана гӀо, ас дина хаттар жоп лу, хӀинца хьало, хӀинца кто им мешает создать государство сегодня, сейчас, вот в эту минуту, кто мешает им создать своё государство? Я не знаю, кто мешает, не мешает. Дин мешает твой, которого ты не признаёшь. Ничто, никакой дин не мешает. Дуккха пачхьалкх. Как не мешает? Афганцы бусулба нах ма бу, шариат ма ду цигахь дерг. А пропагандировать деш шариат. Или у тебя свой шариат, а у афганцев свой шариат. Тогда второй вопрос вдогонку. Какой из этих шариатов ты нам предлагаешь? Афганистане аьлча, хӀуллуга, Саудовский Аравия нормально Ӏаш ма бай нах. И хӀунда ца яьлла сан шарахь? Саудовская Аравия хӀунда ца яьлла? Саудовская Аравия шайн до, шайн цхьа политик йолуш, национальный интерес хьалха а яхна. Хетий хьо? У Саудовской, мо дац, Саудовская Аравия семья правит, саудит правят. Там с религией ничего не связано. Ю. Вот Афганистан яркий пример исламского государства. Цундела ялуш ма ю Афганистан пример. Вай цӀахь семья правит йийр ма яц, или предлагаешь нам по саудовскому примеру, чтобы у нас семья правила? Нет, у нас не должна быть семья. Так, я, так, единственный пример — это Афганистан, Нет, там либеральность, там либеральность. Свободы, Ибрахим. Ас юха тӀаккха хоьтту, Афганистан или, по-твоему, не бусулба нах, или это что-то такое, по-твоему, непонятное? Чус шен придумать дина долу цхьа шариат дац, иза хӀоттур ду цигахь. Вот Кьюс придумать дина. Согласен, пускай Кью у себя дома свой шариат и сначала у себя дома поставит. Мы посмотрим на результат, как ихняя семья будет жить в этом шариате. ТӀаккха цхьаъ дийр ду нохчийн къомана. Аса и другие люди тебе, Кью, предлагают яркий пример, который сегодня в мире работает. Это демократическая система. Десятки, сотни стран, которые сегодня живут в демократической системе, процветают, цивилизованы, люди живут хорошо. Яа ду, тӀедуха ду, вай машен, ца машен, вакансия ваха, любое время, таронаш йолуш. Не нужно думать, что он завтра. Ас хьуна яркий пример ю предлагать деш. ХӀу метта хьажал, сию минуту здесь это работает. Система такая работает. Я тебе эту систему предлагаю, Кью. Кхетий хьо? А ты мне опять рассказываешь о каком-то гипотетическом, каком-то системе, которой нигде в мире нету, не работает и, возможно, никогда не будет. Ты мне предлагаешь на голой правде тебе, на голой вере тебе поверить, создать эту систему. Если я тебя послушаю, с утра, я же, получается, с логикой не дружу. Аша юьйцучул демократия боху, демократия. Аша юьйцург тахана леш дина гуш яц. Тахана вседозволенность ю. Шайн деза хьан закон деш, шайн Это твоё субъективно оценочное суждение. Аш дуьйцу хьо, Кью, хӀунда дийца хьан хӀуманаш явно дайта дац, хьо хӀунца хьо Ӏаш волчу вон Ӏаш ву хьо? Хьан ама, вот. Абак, цхьа хаттар дайта. Кью, хьан шариат государство яц? Цигахь судаш а йолуш, тюрьмаш а йолуш система ю, или же куьйгаш а дохуш, куьг а дохуш, корта а бохуш, тӀе тӀулг а тухуш, до лакхера чу а кхуссуш цхьа верг, да? Я иштта ду, муьлха шариат ду хьайниг церан? Суна ХӀун элира цо, мича вахара? Мацаз. Хезаш вац хьуна хьо, Кью. Хезаш вуй шуна? ХӀинца хезна. Исторический аналогиш хьаэцча, как шариат работал. Аша юьйцу пример шуй, Такой жуткий йолу история ю. Ну, ты ещё не сформировался со своим шариатом? Или как ты экспериментируешь? Не, хьан исторически ца дуьйцуш. Хьажал, исторически дийца ца оьшу хьуна, хьан разный цхьа хӀуманаш. Просто хьайниг муха ду бах, с тюрьмами ду, по-кефирски. Или же отрубанием голов, как это и подобает, отрубанием рук. Аса юха бохург, хила ма дезара шарӀ ду-кх, но цу тӀе ван ма гӀо, шайга веанчул тӀаьхьа нах дезам лардеш ду. Хьуьлла хьан еза Саудовский Аравия, хьан цигахь ларош ма ду, Катарехь ма ду, ларош, массара ларош ма ду. ХӀара дерриг дуьйна цига дӀа доьдуш, хьа а долуш, Ӏаш ма бу. Цхьа а хӀума цаьрга олуш долуш, Америка шайн царна союзник лаца лаьцна. Аша хӀун юьйцу иза? Почему сразу Афганистан? Почему не хорошие примеры приводите? А Саудовский Аравия корта а бохуш, иштта дац, со ма дезара. Хьуна ца дойта? А цигахь суна цара муха боху, ца боху, ца гӀа цигахь хӀун цунна ца, уьш бохкуш бина вац со. Но дуьненан са уьш къобал бина, цаьрца отношенеш йолуш, юкъаметтиг болуш, Израиль са цаьрца юкъаметтиг йолуш. Ӏаш ма бу. Саудовский Аравия диктатура ю. Иордания диктатура ю. Режим признать дуьнен чохь йина. Не, не, со, не, не, со и ца бах, со и ца бах. Признать там Путина, Венадинина, что из этого? Хьусайн, со и ца бах, он имеет в виду. Ах, дуьйцур ду вай, ца признавать, ца как-нибудь обойдём это. Ю, собар де, собар де, паник ма яккхучу. Ты имеешь в виду, что и коьртош дохуш, тӀе тӀулга а тухуш, долакх тӀера чу а кхуш, юха потом, хӀун ю цигахь, гӀажмаш етташ, короче. Иштта система хир ю бах, а бах, то есть дуьнено хӀун ца деш ду признать бохург ду, хьан дуй, Саудовский Аравия признать. Дуьнен чохь масийтта пачхьалкх ю, и низам долуш. Цигахь полный порядок йолуш, цхьа а проблема йоцуш, цхьа а аша юьйцу устрашилкаш йоцуш, оьшучу хенахь нахана шен низам кхочушдеш. И весь мир их признаёт. Цхьа пачхьалкх яц царна отношенеш вести ца еш. Ну, шу кхоьруш леш дохкуш ду. Вай нохчийн къам дойзий хьо? Хьуна вай нохчийн къам дойзий? Ну, значит, из, Ӏаш ма вай со. Значит, из ду хьуна чӀогӀа ледар бойзу нохчий дала. Хьо воцим гӀаз суна нохчий къомах волчунах. Ас хӀинца микрофон дӀайоьри он, тӀаккха вода он нохчох чу амилу. Да, ма е, да, ма е. Вистхилийта, Ибрахим. Йокъа мел а йира. Хьуна вац со нохчий, вуй вац. Хьо цхьа Ӏиламаш долуш ву, ХӀун деш къамел ду ас деш дерг? А со нохчо вац аьлла. Мах хадабо сан. Хьас бас бо, со нохчо вац. Мо бац нохчий къоман йолу интерес ю ас юьйцург, ахь юьйцург бусулбанех интерес ю. Вайшинна юкъахь нохчий мила ву тӀаккха? Нохчий бусулба ду. Нохчий бусулба дерг бац. Хьо вац нохчий, хьо нохчий. Со нохчий ву, со бусулба вац, со нохчий ву, нохчий. Нохчий бусулба нах лийма леш тӀаккха. Нохчий бусулба нахана луьйш дац тхо, и системан луьйш ду тхо. И система юй, бусулба дин луьйш дац, системан луьйш ду тхо, иза бусулба система юй, политически юкъайогӀуш йолу, государство юкъагӀерташ ислам дуй, цунна луьйш ду тхо. Цунна оправдать ца деш вац, нахана хозуьйтуш ду со. Цхьа разный яц, везде одна и та же диктатура исламская. Кхин суна мах ма хӀоттабелахь кху чохь, нохчи вуй, вац хьо, нагахь санна паргӀат вистхуьлуш вуй, сан личность Ӏадийта. Хьо вистхуьлуш вац. Хьоьгахь гӀиллакх дац, хӀума а яц. Хьо бусулба ву. Тойзан тхойшта валитла. И кю ахь дуьйцуш долу шарикат дац, иза ахь хьадийцарехь иштта. Короче, цигахь санна хир ду, хьан дуй, Сауд Аравия, цигахь санна, иштта корта а бохуш. Хир ду, куьйгаш а ду. Проблема. Не, не, хила деза боху. Хила деза боху. Хьо вон хезун, иштта дуьхьа долу хьалкъа. Хорошо, цунна шо кхоьруш волахьа. Кхин со хезон. Хезун, хьажа, хьан шарика, ахь дуьйцуш долу шарикатехь верховный главнокомандующий всея Руси халиф Путин хила йиш йолуш вуй? ХӀун долу хаттар ду хьан, да? Ну, хила йиш йолуш вуй, интересно ду-кх суна. Иштта версия ю кху чохь цхьаболчеран шарикат. Хьуна хир ду-кх хьан понимать, хьан хӀоцуна, галел понимать, царна хир ду-кх хьуна. Хьан хила йиш йолуш вуй, хьуна тӀехӀоьттина, хьуна тӀехӀоьттина верховный. А мила хила везаш ву хьан шарикатехь главный верг? Мел къомах. Гага а волуш, бусулбчу нахах хаьржина волуш, бусулба нахал хьалхара, хьалха билгалваьлла, хьалхаваьлла волу стаг вуй, и хоржуш ву. ХӀинца хьуна хийла гина а ду уьш муха хоржуш бу. Вай родословно муха цунах, хӀуьлегахь, Саудовскийхь ма-хиллара, вай дац и хӀума. Короче, гӀаскхишна кӀелахь, Путин кӀелахь, иштта рассматривать ца йо-кх вай будущее, ца йо, как бы вай шариат, вай хӀу ю халифат нохчочун. Вай нохчий пачхьалкх кхолла, цигахь вай бусулба дин дӀа а хӀоттийна, бусулба пачхьалкх хиллачул тӀаьхьа, цигахь бусулба стаг ву хоржуш верг. Шуна шайна дика ма хаьа. ХӀунда хоьттуш ду Ӏовдал? Свободно, ты, значит, ты рассматриваешь, что вай гӀаскхий меллаша дӀаэр а бехна, дӀадилош, вешта таӀе, шу кефирш тхуна оьшуш бац, шу, короче, верховный главнокомандующий Путин тхуна ца оьшу, Патрушев ца веза. Эй, со цхьа призыв шеш вац, хьо соьга подвести ма вен под эти призывы. Не, хьо хӀу дуьйцу, гипотетический положение, что? Свободно, гипотетически, да. Гипотетически боху, хьо кху чохь цхьа хӀумаш дуьйцуш бу, политически цхьа заумный хӀуманаш дуьйцуш, контекст ши, подтекст ши дуьйцуш. ТӀаккха тӀаьхьакхиа ма веза, хӀара дан хӀун ду вообще? Ты чё, хочешь просто, ты хочешь только в одни ворота гол забивать? Не. Ну, а Путин хӀунда вуьйцу? Туьйранаш дуьйцуш ма ву, Путин вац, а цунна лиъча, а важа вогӀу цунна. ДӀавоьду хӀокхунна ца лууш верг, хӀокхунна лууш верг вогӀу. Иштта в сказочном мире живёт. А вот как ты рассматриваешь, Может, он молодой, Да, да, цундела тӀаьхьа гӀерташ ду вай. ТӀаьхьа гӀерташ ду, хууш ду вайн молодой. А вот как ты рассматриваешь, Путин российцевич, хаьттар де? Ага, кефирш вийна волу. По шариату ты же знаешь, что там есть и предписано вам месть аьлла дац? Иза а ду. ХӀинца Путин, кефирш, цара 300 тысяч вийна волу нохчашна, иштта вайн ша уничтожить инфраструктуру, цара вай калечить бина нах, короче, как бы это всё же открытый вопрос. И как вот в твоей версии шариката это будет, ну, привлекаться к ответственности за это? Как? Или мы просто, иштта, бисмилла, Путин, хьо, иштта, брат ву, хьо халиф ву, короче, давай, имма а дилли, хӀара дӀадерзийта аьлла цхьа. Иштта вариант, иштта выход го хьуна или как? Понятно чуть-чуть. Ас вай боху, любой пачхьалкх хуьлийла иза, тоба хуьлийла, массеран хуьлийла иза. Цара шайн аьтту бег до хьуна. Массо а хенахь деш а ду хьуна, хьуьллигахь демократис деш ду хьуна, любой пачхьалкхо деш ду хьуна, шайн политика навязать лийла иза, там, не знаю, шайн доза юхадаздар лийла иза. Аьтту бег бен дайша хир дац вай. ХӀинца тахана лечу дийнахь шу по представлению муха юхадерзийта ду вай, кроме как писульки писать, ну, ООН, чтобы накажите их, пожалуйста, бохуш. Суна и наказание. Ахь муха езар ю тӀаккха, дийца, хьо муха юхаерзар? Суна ца хаьа, боху соьга, аьтту баьлларг дийр ду вай. ХӀун аьтту баьлларг сатуьйсу ахь, дийца, хьан Дела дуьхьа. ХӀун аьтту баьлла сатуьйсу ахь тӀаккха? Вай дуьнен чохь уггар чӀогӀа хир ду аьлла сатуьйсу аса. А, уже 1400 лет и аьттун сатуьйсуш Ӏаш ду шу бусулба нах. Хьо, ну, мел хуьлу, тхо, 20-30 лет уже цигахь къамелаш деш Ӏаш ду шу цигахь. И писулькаш яьлла. Кхо, цхьа бух боцуш, цхьа хӀума доцуш, хабарш хӀунда дуьйцу? Хьайна эхь ца хета хьуна, Дела дуьхьа? 1500 лет. Кийрахь дог долуш вуй хьо, бакъдерг деза, цхьа кийрахь дог ду бохуш ма вай. Цхьа бух болуш, цхьа бух болуш хабарш дийца, эхь ца хета хьуна, бакъдерг деза. Ма эхь ду ахь дуьйцург, кхо, эхь ду хьуна. Метта вола, цӀа вола, метта вола, да, жима, собаре хила. Концов, нохчи хила хьо дукха вахарг. Хьо нохчи хилча хи карор бу хьуна хьан дуьнен тӀехь беш болу некъ, смысл, мотиваци. Хьо хӀинца а, ахьа, ты как этот маленький ребёнок заблудился в двух мирах. Хьо ле бусулба вуй ца хаьа хьуна, ле нохчи вуй ца хаьа хьуна. Со бусулба нохчи ву бохуш, и химеру придумали для себя, цхьа мутация какая-то. Ты не можешь быть и бусулба, и нохчи, хӀунда аьлча нохчийн шайн ментальность ю, шайн культура ю, шайн мировоззрение ю. Бусулба нехан совсем другой мир, кхо, дукха вахарг. Совсем по-другому мыслят. Хьайн уггар доккха дакъа долу, хьайн къомах долу дакъа дуй, цунна дуьхьал девр дацара шу, къамелаш деш, кху чохь ма дан. Де, дуккха, дуккха дакъа ду олуш. Мичахь хьагайта? Вай цӀахь бусулба болу, вай цӀахь болу суфисташ бусулба нах буй тӀаккха? Ша верг Дела бакъвеш, Дела цхьаъ веш, пайхамар бакъвеш верг суна ша верг бусулба ву. Харц хила йиш йолуш, шен луъчагӀа ма дуьйцу хабарш. Вай дан ма ду, Ахли суннин цӀахь дуьйцуш долу хабар, ахли сунна дахьаш бусулба динчу. Иза бусулба динчу мера а бечу аравоккхур вуй хаьа хьуна. ХӀун бара? ХӀун бара, ца хийтира аса. Кю. Мича вогӀу? Кю, ахь дуьйцуш долу хабаре ладоьгӀуш ахли сунна ю, цара хьо, иза Делан салам ду, иза сахьт ца долуш, юкъахь иза бусулба динчу аравоккхур ву хьо. Хьуна ахь дуьйцуш долу бусулба дин, воккхуш валахь, вацахь, и вай дац дуьйцург, вай дин дуьйцуш дерг, секты хабарш ду, одно течение из исламского мира, хьо бусулба дин дуьйцуш вац. Хорошо, хилийта тӀаккха. Ну, 90% хуьлийла уггар кӀезиг, вай нохчий бусулба нах бу аьлла, аша къобалдеш ма ду или дац аша? Шу санна ду аьлла. Муьлханаш бу ахь буьйцуш болу бусулба нах, дукха ма бай бусулба нах. Разный теченеш йолу, куьйга дукха вац, определить ца де, со хӀокху нехан ву алий соьга. Бусулба бу аьлла чекх ца долу тахана хӀокху заман. По крайней мере, хӀу течение. Юха, дукха вац, хӀокху заман бусулба бу аьлла чекх ца долу, бусулба нах хӀокху заман разный бу, разный теченеш йолуш, разный шайн цхьа направленеш йолуш, уьш хьо хьаьнгара, хьенан тобир ву алий билгал вала, тӀаккха хьоьца дийца атта хир ду. Со хӀун тобехь ву хаьий? Со мила тобехь валахь, тхо шайда шу царна дакъа лоцуш дац, шу тхуьйца. ТӀаккха цхьа проблема яц. Цхьа проблема яц, цхьа да лаьтта бойла, яхчи. Вперёд, давай, на этот броневик коммунистический. Залезай. Ох, как-нибудь мы договоримся, Дела тӀе гӀерташ ду, шадерг Дела некъ. С кем ты договоришься, бада? С Путиным хочешь договориться? Шайна 1400 лет не можете договориться между собой. Ещё 1400 лет будем договариваться. Так, нохчин не пойдёт. Тхуна, тхайна, уьццал тхан хенаш яц цунна. Тха пачхьалкх хӀоттайра, о, да, Шайн деш долу низам царна цига Ӏаш ду шу. Мичахь цига? Нохчашна хӀунда дахьаш ду аша дуьйцу низам? Тхайн нохчий бала болуш, тхайн нохчий къамца бала болуш, тхайн нохчий национальный интерес ма ю тхан. Хьан интерес, бусулбанех интерес. Кху, ладугӀа, хьан интерес яц, ма дийца гӀастиг, яц де. Муха ю? Хьо бусулбанех интерес дуьйцуш ву. Вац тӀаккха. Хьо ву керстанех тӀаккха интерес. Суна керстанех интерес юьйцуш. Демократи керстанех ма яц. И керстанех юкъа демократи вала, тха и сан дайша демократи юкъахь Ӏийна нах ма бу. Со и царах ма, и цӀера цӀийна ма ву со. И демократи яц. Мехкал дин царна йогӀуш ю цигахь шура. Муха ю дин царна йогӀуш? Шура и царна. Ю. Дера ю. Шайн юкъе билгал ваккхаш. Давай, давай. Ибрахим, дӀало аса хьуна пациент. Бесполезно. Ма яц шей. Пациент дера ву хьо. Кашинке. Вах ма лулахь. Нет, тхо ещё вистхила тара. Цо хуьлуьйтур вац. Ай, куь бехк ма била, къинтӀера вала сан. Дела доккху къинтӀера вала сан. Нормально. Къамел де. Нормально къамел де. Может, ваш куь хьан лидер мила ву, даре, лидер ва вуй. Астагфирулла. Ибрахим, кхин хӀума ду ахь хатта, Дела да, са детский вопрос, что лидер, ца лидер, хӀу йица, йица. Путин сон приписать вагӀийтаро. А те ахь хӀинца за километр гуш тун. Хьан хаттар ла, тӀа хаттар дала, я ву кхечуьнга хаттит, я хьайн провокацияш царна ца гӀоли. Ваха, а? Провокация, хӀунда? ЧӀогӀа хьекъал долуш, сетана, вац ма, чӀогӀа хьекъал долуш. Хьабар. Сразу паниковать ма де. Лидер. Лидеры, Путины, России, а хӀун юьйцу, вай дуьйцург суть разговора совсем другая. Ну, ты видишь, сюда зашёл, ты здесь что-то хочешь сказать вообще. Мы про идеи говорим, а идеи ещё обсуждать, а не личность. Если здесь писюльки пишут, если здесь... ХӀун мегар дац аша со боху, например. Если мы здесь писюльки пишем, зачем? Къомо хоржур ду демократия, царна диннаг любой хӀума, допустим, людей можно кушать аьлла, нах къобалдахь, иза мегаш хир дуй, допустим, боху. Нах баа мега аьлла, нах. Вот ты здесь утверждал, кучу там писюльки сейчас здесь будет, а у меня вот, если тут нет. Перебивать. А, то вистхилитич, аш вистхилитич, дикан дар кучу перебивать, что канал дальше. Вистхил дало. Чекхдаккха алгӀайча, бакс. Кхинаг эр ду хьуна. Кхийла олуш Ӏаш. Мурат, вернее, масейтос, перебил. Мурат, Мурат, Ӏийр вачу, Абак, самагатти Мурадан. Мурат, вистхила ву. Ибрем, вистхила, чекхвали. Накъост, Тайзан. Накъост, аз уже массо хен дуьйцуш ву аз, дац. Просто шена хӀун деза ца хаьа цунна. Петя, шен цхьа хӀума ала. ХӀума а дац, Кью полезный стаг ву вайн. Контент создаёт, зрелище создаёт, он нам нужен. Сабур, Кью, соьга цхьа хаттар дайта хьайга. Иштта цхьа хӀума хӀоттар еш, уьш цхьа хӀума ала гӀерташ ца боху, серьёзно боху. Ахмат некъ муха хета хьуна, цунах дерг хаа мегар дарий? Ахмат некъ а Россин некъ бу, всё, дӀатаьлла цу тӀа ма дийцинийша вай, хӀуманаш шайн Делан лардаш, ша хӀун дан хоьттуш ду иза? Хьажа, хӀинца са хаттар ду хьоьга. Тойзан, хьо суна къинтӀера вала, Делан дуьхьа боху аса, со жима на эмоциях хиларх хьуна цхьа. Хезаш вуй аса? Хезаш ву, хезаш ву. Со къинтӀера ваккха оьшуш дац. Со на эмоциях къамел де, потому что идеологически са видимость, суна чӀогӀа дагахь хӀотталуш ю вай положение Нохчийчохь, суна гӀо лаьтта. Шун шайн видение со кхета со хӀунда. Цхьа шун мостагӀалла деша вац со, шу цхьаьний мостагӀалла хир а дац, да. Просто аса цхьа боху ду, аса действительно сомнение шу, аса юьйцуш йолу путь ю вайн, цунах и гӀуллакх хир яра аьлла дуй. ХӀинца хьажалахь, хӀинца демократия са нах кхаьржина долу хӀума ду боху. Но демократия хьан шай ограничить ма ян, где нельзя что-то выбирать. Хетий? Цара гӀоттина, например, арахь берзан лелаш йолуш, цхьана выбрать дина дац, вовшах баара цхьана выбрать дина дац, цхьана тагвира выбрать дина дац. Просто гӀоттина ду-кх априори дуй. Вай демократия хир йолуш ю иштта априори граница, что нельзя будет выбрать, что у нас чисто по нашему менталитету 100% дӀагӀоттина, хӀо цунах, грань ю, дозволено. Хьо дукха вахарг, хьажа, хӀинца ас жоп лан, хьо дукха вахарг, и демократия аьлча, шуна аш представлять, хӀокху Европа йолу демократия представлять. ХӀокху чохь баьӀуза аьлла ду, и демократия бохург, латта Ӏаш долу къам дуй, цо динарг, цо къобал динарг, цуьнан лаамехь дегбе хир долуш, хила йиш йоцуш йолу демократия. И бохург ду и демократия. И демократия бохург власть народа, то есть и власть хьан карахь, сан карахь, Мурад, Ибрем, вайшинга вай карахь хир ю. Нагахь санна и чиновник вуй, и Ӏедалехь волу и стаг вуй, и не авторитет какой-то, не власть какая-то, то есть иза простой чиновник ву, ахьа, аса, вай луш йолу налогаш хуьлу, кхинаг хуьлу, иза бюджете шен ахча а оьцуш, шен алп а оьцуш, вайшиннуй, вайна подотчётный стаг ву и. Кхана Ӏуьйранна арахь вогӀуш и нислехь, тӀе а вахана цуьнга хатта йиш йолуш, хьажа, нахьост, хӀара диний ахь, важа диний ахь, налогаш дӀаеллий ахь, ца еллахь а, хӀунда ца елла? Еллахь, мел елла ахь? Цуьнга хатта бакъонаш йолуш, хьайн таронаш йолуш, иза пачхьалкхехь ваха йиш йолуш хир волуш ву. И ду и демократия бохург. Дац демократия бохург. ХӀокху Европахь санна хир ду бохург ма дац и, юха аккха аша, и манипулировать ду аса, и цу хӀуманца ма де. ХӀунда деш аша? Хир ю и цигахь определение. ХӀара оккхарг хир ю дера. Ас юха тӀаккха боху. 100%. Ас боху хьоьга. Кодексе царна, нохчалле царна йохуша, кхул гена довла йиш йоцуш законаш хир ду шуна кхузахь. Например, допустим, хьаюьйцур ю Америка, шорта законаш ду, которые вайн близко магош доцуш. И вайнан цхьа демократия яц вайн, къамелаш дан долахь вай ала йиш йолуш ду. Так, тхуна оккхал тха демократия, оккхал магош ду, тхуна демократия хьарамаш, а кхинаш магош дац. Как там в других странах нельзя, например, друг друга кушать, например. Иштта ала йиш ю вай? Юха тӀаккха бо, ю дера, эц халкъо, эц адамо, эц нохчо динарг хир ду эц латта тӀехь. Вай кхин хӀума эр ду хьоьга, кхин хӀун жоп сатуьйсу ахь соьгара хаза? Кхин и шариӀат аша ма леладара, хӀораммо шена-шена дезачу агӀор и шариӀат ма хӀиттадара, иштта и демократи ма ю хӀораммо шена-шена езачу агӀор хӀоттош. ХӀинца Афганистанехь долу шариӀатана шу реза дац. ТӀаккха шу шариӀатана кхиниш реза бац, иштта шай-шай шариӀаташ ма дуй шу хӀоранна. Иштта и демократи ю иштта хӀора къамо шена езачу агӀор хӀоттайой дац, цхьа бух болуш яц и демократи шу шариӀат санна. Кхетий, и ду цигахь дерг. А хьуна и демократи ца езар цхьа конкретно бахьана ала, просто цхьа цигахь хӀара дуй, важа дуй ца бо. Просто хьайна и хӀунда ца еза бахьана ала, интересно даже. Суна демократи хӀунда ца еза бахьана соьга? Суна демократи харжам буй, уггар тоьлла болу нах буй, цаьрга балара со реза ву. Вай мехкан кхел ма-хиллара, динехь а йогӀуш ю аьлла теш ву со. И яцахь, пускай дебатируют. Со сен реза ваций, тахана ю бохуш демократишна, тахана ю бохуш, далеко уже ушли от настоящей демократии цхьана хенахь, цу хенахь нахана юкъахь цхьа дош лелаш хила болу нах хилла хьал бохуш. Тахана мила-мила волу стаг алкаш ву, даже выбирать деш ву. Кхета. Цара лелош дерг хӀун ду? Тахана инзаре вай цхьана агӀор вайн долуш долу законаш дуй, берийн, например, пол хийца йиш йолуш хилари, там, я не знаю, там, да чего угодно можно нанести, там, тысячи законов, которые вайн вообще мегар доцуш, ну, массо а демократия ю бохуш странашкахь, и узаконить дина, и нахана юкъахь лелаш ду хӀуманаш. Вай я хьайн тема йийца дӀаволалахь, хьайн тема ма йийца. Хьан тема ю иза хьоьга? И дуьйцург и дац, ас лички чу кхуссар ю хьуна и тема, хьуна ма еза. Сабудин, Сабудин, кху, вай дуьйцург массеран критикую демократию. Сабудин, цхьан минотан Сабудин, ла ца дугӀа. Ахь нехан культура, политика юкъа хӀунда етта аша, государственное устройство юкъа, адамийн культура хӀунда етта? Шорта пачхьалкхаш йой сон, шорта къаьмнаш дой сон, у которых и хӀуманаш близко хилла доцуша, ну, лаахь а ца лаахь а, под стандарты демократии хьачу дуьйла бохуша. Да ладно, да ладно, эш ца буьтуш, лаахь а ца, шариӀат ма дац демократи, лаахь а ца лаахь а, нахана тӀехӀоттадеш, шариӀат дац. Стандарты демократии шариӀат царниг путать еш ву демократи. Хьо шариӀат царна путать еш ву демократехь шен луъу ца лело. ШариӀат ма бу нах. Яц алалахь, например, стандарты демократии тахана Америкас хийла ара боли, Иракехь, например, стандарты демократии яцар боху. Хьажа, хьо ладугӀа, цхьан минота ладугӀа. Шу на самом деле, ладугӀа, цкъа ладугӀа, шу на самом деле, шу бусулба, и бусулба динан лозунгинарш собаре хила дезаш дара шу тхоьла а, а тхо ду шула а собаре дон. Вист хила ца вуьту ахь, я хьо дӀа а ца соцу, хьо дӀа психовать деш. ХӀинца, например, 300 тысячи нохчий хӀокху демократи хӀунда веана, оцунна ойла йиний ахь вообще иштта цхьа? Цкъа задуматься диний ахь, хӀокху дуьнен чохь дуккха бусулба пачхьалкхаш ю, но тем не менее 300 тысячи нохчий демократи хьавеана-кх, хӀара демократи хаьржина. И кхин а хьаоьхуш бу Турцера а, массо а меттера а кхуза хьагӀерташ бу ша болу бусулба дин хӀотто араваьлла волу дон Халитов, уггар демократический Швеци хьавеана. Иза дон юха шолгӀа, оцу 300 тысячи нохчех кху Европехь маса нохчичо шен дуьйцуш товш дацахь пол хийцина? Маса бӀе нохчичунах ЛДПРовец хилла кху Европехь? Хаьий хьуна цунах дерг? Первый вопрос, санна, хьо яр тхайн, вай аьтту болччиге дӀадахана, вайн атта долччиге цу хенахь, цу хенан зама вай муха хаьа тахана чуьнга хьаьжча, йоккха разница яра. А кхин Кхин ма дийца, кхин ма дийца, и харц ма дийца. Шайн пайда хьаболуш балахьара, оцу бусалба пачхьалкхе гӀур бара нохчий, сийна цӀе яьлла далахь, лаьмнашка гӀо, океан чухула дехьабевлла, кху Европехь чул а алсам пайда хьаболуш елахьара, и бусалба пачхьалкхаш цига дӀабаханар бара нохчий, ма дийца? Цигахь шорта ду моменташ, ахь ма-аллара, иштта просто дац цигахь. Ну, хьайнаха, не надо в одностороннем порядке преподносить. Ас хьуна интерпретация сайнаг лой, хьо реза ца хилахь, ну, соьга яли таӀ иза. Ас юха боху, цу хенахь, тӀом буьйцучу хенахь, вай дахлуччиге Россия дахара вай. Кхетий? Шайн вахлуччиге дӀавахара, гена валуш, гена а велар, Турция вахара хьуьллиге, шайн уже, ну, короче, шайн меттиг, цигахь уже нах меттиг гинчиге тӀе бахана уже шорта, кхетий? ХӀинца тӀеоьхуш бу, потому что Франция хуьлу, Германия хуьлу, нохчий бу. Дика ду, тӀеоьхуш. Кхетий, цигахь миграционный политика. Кхетий, собар де, кхетий, кхетий. Хьан ответа, хьан жоп, хӀинца вопрос, вдогонку вопрос ду хьуна. ХӀинца хӀокху Европа Ӏаш болу нохчий, аьттонаш бу, кехаташ делла, паспорташ долуш нах бу. ХӀинца хӀунда ца боьлху нохчий бусалба пачхьалкхашка дӀа шайн аьтто хилча? Церан миграционный политика иза. Хьенан церан? Хьенан церан? А хӀунда ю церан иза бусалба? А хӀунда ю церан, бусалба нах ма бу, и самое миролюбивое. Это к ним уже вопрос. Это к ним уже вопрос. А бусалба бац, тӀаккха не противоречит мусульманским ценностям. Шайн гӀулаьдиг, шайн пачхьалкхана деш ву ша вега. Европа хӀунда дойс, потому что царна уьш долу дела иза ресурс, кхечанхьа хьа а бахка бой, шайн самое умный шайн ассимилировать бой, шайн пользу бой, Америка иштта создать яц, иштта кхоллалла яц Америка. Яц, дера, иштта кхоллалла яц. А оцу чӀогӀа, яц, дера, яц. Бусалба диниг хӀунда ца дало иза, кху? Оццул чӀогӀа дуьйцуш долу бусалба диниг хӀунда ца дало за 1500 лет? ХӀара кафираш шайна тӀе хӀунда ца озало цаьрга? Почему сегодня кафиры живут лучше, чем мусульмане? ДӀавала, палахь, оцу хьайчун тӀера ца вала, пал ма бийца. Мусульманский мир согласен с тобой, упадке. Но хьалха цхьана хенахь христианский мир ма яра упадке. Разные спиралеш ма хуьлу цигахь. Тахана хьалъер ю яц вайн ца хаьа, потому что ахь юьйцу западный мир, христианский мир тоже, он может упасть снова, кхетий. Это цивилизационный хӀумаш ду уьш. Это там сегодня находится мусульманский мир и арабские страны. Конкретно. Кю, сабур де. Мурад, цо уже дуьйцу стаг, мусульманский дац цо хьаста, это лауреат, вот чё, доли, июль, не тем. Окхо боху, куду, хӀунца уже всё хилларг дицца а дай, прижиться а дина, массо а хӀума дайташ ду, массо а вай свободный бу, иштта дӀа Ӏен мегаш дац боху цо вай, окху Европе, окху Европа, ну, атта дӀахоьцуш ма вац бохуш вай. Куьйга ма дийца а хӀуманаш юх-юх, ты повторяешься, цу чу ладоьгӀна ас хьоьга. Дукха вахарг, ахь хьайн вийна сагге, не, это не в том смысле, вайн 300 тысяч воцург, 400 лет иштта вай хьадогӀуш ду, вай нахча хьабогӀуш бу, да. Ну, тахана цаьрца берта а бахана, иштта Ӏен мегаш децара бохуш долу, это не канает. Хьо мила вуьйгу бохуш хьайн Дела даа? Ахь дийцира-кх, хьаста а ийцира, вай массо а хӀума ду. Хьаьнгара придумывать деш ву? Ну, вай, ца а, ну, ахь хьаюьйцу тема. Хьан иштта представить дина, хьан коьрта чохь дуьйцу? Тахана бусулба дий, бусулба дех къаьстина ма дац вай тахана даш дерг. Вай оцу бусулба динах хилла долу зе, иза ду кху чу дӀакхайкхош дерг. С 94-го, 91-го до 94-го. Бусулба динах зе ца даьлла, вай йина йолу ошибкашах даьлла зе. Вот, ошибка йийца а йийци дуй. ХӀун дуьйцуш дийца? Валлахи, ца даьлла, бусулба дин дуй. Абак, Абак, собар де, хӀинца цуьнан цӀе йолу фразана юха а цхьа жимма параллель шале. Хьажал, бусулба динах ца даьлла зе, и нахах даьлла боху ахь зе, например, хӀинца тӀаьхьа бохучуьнга ладоьгӀча, значит. Ошибкаш. Нах Окей. Мила идея. Согласен. Христианский странаш, демократический страна. Ай, дика ду, параллельш ялаяйта тӀаккха. Параллельш ялаяйта, хӀинца ахь бохучуьнга ладоьгӀча, логически муха хуьлу иза аьлча, значит, в своё время не фашизм был виноват в Германии, а сами немцы были виноваты, которые этот фашизм неправильно использовали, кхетий хьо? Иштта хуьлий и? Ты хочешь сравнить ислам с фашизмом? Молодец, да. А почему бы нет? Та же самая диктатура. Та же самая диктатура, где есть национальность Арабия, которая... ЛадугӀу, хьан бусалба дин чохь Ӏарбой хьан национальность лекхар бу. Церан мотт, ахь буьйцу маттала лекхар бу. Кхетий, там же та же самая нацистские ценности ма ю. Ас боху, ты говоришь, сама система не виновата, но люди виноваты. Ас цунна тӀе параллель ялайо. Значит, фашистская система была не виновата, а люди были, немцы были виноваты, вот что напали, создали вот такие условия, чтобы была Вторая мировая война. Но вот эта система фашистская, нацистская, это не, она не виновата, она хорошая, боху ма дай ахь. Иштта ца хуьлий? Ахь хӀинца фашизм дуьйцуш валахь, фашизм вырос. Я не фашизм, я параллели провожу. Я думаю, здесь сейчас путаница какая-то пошла, потому что мы сейчас духовное перемешали с вот этим политическим исламом. Сейчас слишком перемешается, да? Слишком перемешается дин темаш. Цундела ас боху дика ю. Духовный, религиозный, там, цхьа хӀума хила йиш йолуш ду иза, ну, потом политический ислам, ма ца, иза вообще кхин сторона ю. Просто цхьа хӀума хаттахь, хьажахь вай паргӀат. Абак, амма хаттахь, тайна хир вай, хӀун ду вайн, галдолуш дерг, хӀун ду вайн аьлла, хаттахь цуьнга. Кю, хьуна грипп, хьажа, кю, хьуна грипп хьакхъелча бехке хьанна тӀебуьллу ахь? Хьан корта лазар, хьуна грипп хьакхъелла, температура йо, хьан корта лозуш ву, например. Бехке мила хуьлу иза цхьа положение? Корта лазар, хьуна буьллу аса бехке. Суна буьллу. Вот и ду ахь до. Всё, ты сам ответь на свой вопрос. Цхьа а кхин хаттар дац цуьнга. Сан бехк бе. Вот ахь нехан бехк мел бо, вот ты вот таким будешь всегда. Ты будешь всегда находить поводы, причины и виновного среди других. Но хьо даима бакъ хир ву. Ахь лелош дерг бакъ хир ду, цундела ты вот таким будешь всегда останешься. На перепутье. Ты ни сам, ни там не будешь. Ле бусулчу нахана юкъахь шайн таг хир вац хьо, ле нохчу юкъахь хьайн таг хир вац хьо, иштта дуй цхьа посередине где-то, никому не нужен. Тхо бусулбаш долуш нохчий хилча, тхо хир муха дац тхайнах? Шу дац как раз тхайн, но тханах кхета. Шайн бусулба нохчий далахь, шайн латта, цхьана латта а даккхий, шайн цхьа бусулба пачхьалкх кхоллийша, нохчийн латта Ӏаддитуьйша, нохчийн къам Ӏаддитуьйша, шайн нохчийн гӀиллакхаш леладан, шайн нохчийн культура лелаян, шайн нохчийн мотт бийца. Суна санна нохчий кхаьчна, сайн нохчийца суьйре дика, де дика дойла, марша вогӀийла ала лаьа суна. Шу саламаш кхеда а ца лаьа суна, Ӏарбойн маттахь вистхила а ца лаьа, кхетий хьо, сайн нохчалла леладайтуьйша боху ас хьоьга. Ас хьоьга ма ца боху бусулба дин ма леладе. Но хьо соьга сайн нохчалла ма леладе бохуш, хьо суна коча веана, ас хьоьга кочара валахь боху. Итуьйша тхо, Ӏад итуьйша тхайн нохчалла дӀалеладан. Тхан дайша, оха дуьйцу шу, Ӏад шу ду тхан нохчалла латтахь, тхуна бале дойла. ДӀагӀой шайн Ӏарбойн мохк, дӀагӀой шайн нах. Ца догӀу тхо тхайн латтахь ду. Ма гӀо, догӀуьйтур ду. Ай, гӀур ду, гӀур ду, сайн са ма гатде, тӀейогӀу заманаш. Боху шу, 30 шо ду. ГӀазкхи мел бу, Ӏийр ду шу цигахь, гӀазкхи дӀабойр бу кеста. Кху хьо специально хӀумаш дуьйцуш воцуш, хьо бакъвала луьйш валахь. Несерьёзно хӀума догӀу, со стороны хьоьга ладогӀуш волу стаг вуй, кхетам болуш волу стаг вац. Хьо иштта серьёзно хьо и хӀумаш дуьйцуш валахь. Хьо, хьан возраст, хьоьгахь доцу хьекъал, хьуна эхь догӀу иза. Хьан хӀинца дуьйцуш долу хӀумаш дац. Хьайн нитӀитӀ хаа ца хууш долу хӀума дуьйцуш ма ву. НитӀитӀ хууш ма вац хьо вообще. Хьайн жизнехь цкъа а Къуръан чохь хӀун ду хьаьжча стаг ма вац хьо. Хьо эцу наха дуьйцу хӀумаш хьа а лаьцна оцу тӀехь суна и дика хаьа, со а ву иштта цуннах чекхваьлла ву со. Сайна хууш нитӀ а доцуш, иштта наха юьйцуш йолу хӀумаш хьа а лийцина дац, сказканаш дуй. Уьш хьа а лийцина, оцу тӀехь наха царна оьхьуз вуьйлуш, гӀиллакхах вухуш. И бред, и бред аса йийцина. Ахь дуьйцуш долу хӀумаш дац, цигахь дац, куьйра, куьйра собар де. Собар де, цкъа со хьоьга цхьа къамел дина ваьлчахь вистхир ву. ПаргӀат иштта вистхилийтахьа вай шиъ цкъа, ас дӀа а олуш, ахьа а олуш, шинна ма дуьйцуш хилча, тӀаккха гӀурт хуьлу кхунах. Ахь дуьйцуш долу хӀумаш дуй, уьш дац оцу Къуръан чохь. Нету этого. Хьо хьуьйла хьадисший, мадисший, суннатший, муннатший, хьуьйла Ӏарбоша придумать дина долу сказканаш дуй, уьш дуьйцуш ву. Ца боху хьоьга Дала цхьа а пачхьалкх кхолла, ца боху хьоьга цхьа а шариӀат хӀоттаде, ца боху хьоьга Дала Къуръан чохь. Вообще, хьахийна дац уьш цхьа а хӀума а. Хьо иза хила деза бохуш воллуш ву, ткъа хьайна ца хуург дуьйцуш ма ву. Хьайна 100% хьа ца хууш долу хӀуманца къеркъ ис ма ло, юьхьӀаьржа хӀуттур ву хьо всё равно. А Къуръан Ӏамийний, Мурад, Делан дуьхьа? Дешна Къуръан гӀазкхийн маттахь перевод дина-кх ас. Дешна Ӏамо дезаш ма дац, просто перевод деш, цу чохь хӀун ду хьаьжча тоьуш дуй. И Ӏамо оьшуш дац. Ӏамадиний ахь? Ас хӀун дан Ӏамош ду и, суна хӀун дан оьшуш ду и Ӏамо? Зачем мне это надо? Ӏамийна ца хилча, дешначаьрга ладоьгӀна ца хилча, дешна шорта бан ма бай, цига ладугӀуш Ӏаш ма дай вай. ХӀинца ахь оцунах хьайн корта лечить бан вахча хьо медикаш Ӏамийна беш бац, цаьрга ла ма дугӀу ахь, учёнычаьрга. Иштта хӀума ду иза, нахе ла а дугӀу. Хьаверзахь, со медикашка, ас медикашка ладогӀарх, медикаш, со больнице лор хӀотта воьдуш ма вац, со сайн лечение воьдуш. При чём тут медики, педики? Со вац им учёный хила гӀерташ, цундела цара дуьйцург дуй вайн хаа ма хаьа, хӀун ду. Ас бохург ду, хьуьйла вайн цхьа интернет йоцуш, хӀара телефонаш, интернет хӀума йоцуш хенахь, я цхьаммо хьа ца дийцича, я ладогӀа цкъа цхьаъ дуьйцуш лаьтташ юкъахула къамел ца деш. Психовать ма де, бусалба стаг ма ву, собаре хила везаш ву. Хьо цу хенахь понятно дара иза. Нах Ӏеха беш, ловза беш лелийна хӀара интернет юкъа яллалц. За эти века, за эти 1500 лет адам Ӏеха а деш, шайна луъург хьа а деш, адаман тӀехь хьадеана и хӀума. Оцу Къуръан тӀера ара а бевлла. Шайгара и идеологиш придумать еш, и секташ придумать еш, бусулба дин ду, Дала боху бохуш, и хӀумаш придумать деш, шайхаш буй, Ӏилма долуш вуй аьлча, оцу стагана тӀаьхьа а хӀуьттуш, оцу стага шен луъург хьа а дойтуш наха иштта хьадеана дара. Но тахана интернет яьлла дуьнен чу. Оцу интернет чу хьайна луъу мотт оха дуьнен чохь, любой мотт перевод еш, оцу тӀехь хӀун боху хьажало. Кхетий хьо, хӀинца керла дуьне ма дора, цивилизаци. Тем не менее, дин чу бохуш дукха боху нах. Тахана ша верг ца Ӏехало хьалха санна. Кхетий хьо, хӀинца со а ца Ӏехало. Ас хӀинца ла ца доьгӀу нахе, со хьожу интернет чу а волий, сайн интересно долу хӀума, сайн цхьа хӀума хьахезча, и хӀун ду те, мичахь ду те, и дуй те, и цхьана а волий. Чу волу, бред хуьлу, придуманный сказка хуьлу. Кхетий хьо? А хьо и сказканаш хӀинца толкать деш воккхучо дац. Хьан чу а ваьлла, эцу Къуръан и 114 сура бен дац хьуна, цу чу Ӏамо дезаш ма дац и. Просто цу тӀехь хӀун дуьйцу дешчахьана волуш ву и. Ӏамо оьшуш дац хьуна, чтобы понять, что там говорит. Просто дӀадеша цу тӀехь дерг, хӀинца ахь юьйцуш йолу бред юй, и сацор ю ахь Ӏайгӏа а. Ахь хӀун боху, хьуна мичара хаьа ас дешна ца дешна? Ас бан ма боху дешна ас. И дешначаьрга ладугӀуш Ӏаш ма ду вай. Ца хууш долу хӀума цаьрга хатта хоттуш. А не как вы просто с потолка берёте интерпретацию. Аллах, хьо хоьттуш, ахь хоьттуш болу, хьо дагавуьйлуш болу шайханаш, майханаш Дала оцу Къуръан чохь хьабуьйцуш бу. Оцу деш бу бохуш болу нахе ла ма хьоьжуш. Уьш ладогӀа, собар де хьайн, Делан дуьхьа декъа, собар, къамел деш юкъа а ца кхиссалуш. Оцу Къуръан чохь Дала хьабуьйцуш ма бу и нах, аша тахана шайхаш бу бохуш, эвлаяаш бина лелош болу нах буй, уьш Дала оцу Къуръан чохь баьззина боху. Уьш эшбуьттуш хир бу шуна и нах, шен цӀарах адам Ӏеха а деш, адам тила деш хир бу шуна и нах, цаьрга ла ма деха, ма боху Дала. И хӀун бохург ду? оцу стагана санна и мозг хьуна а елла. Хьуна а делла и Къуръан цо хьа а эций, деша баха хьоьга цо, и цаьрга ла а ца дуьйцу. Къуръанах теша ву я вац, чохь бохург бакъ ду хьуна я дац кхечу Цу чохь ахь дийцина долу хӀумаш дац, цу чохь, цундела ма дийцахьа и хӀумаш. Кху чохь ма дийцахьа, в любом случае. Галбевлла бу, харц беш бу, нийса беш бу. Причём тут то, что ты сейчас сказал вообще? Разные уж молимся. К чему ты это ведёшь? Пачхьалкх, хьо пачхьалкх, ахь пачхьалкх хӀунда дуьйцу дийцахь, бусулба дин цӀарах пачхьалкх хӀунда дуьйцу ахь? Пачхьалкх, любой пачхьалкх кхочу хенахь, иза вайн пачхьалкх езахь, тӀаккха пачхьалкх кхочу, а тӀе боху вай цхьа хӀу йолу цунах, пустыня санна отдельно цхьа территория ю. ХӀан-хӀа, тхан дуьнен чохь хӀоьттина низам ду, пачхьалкх шу массеран. Пачхьалкх хуьлуш елахь, динца йогӀуш порядкаш хила еза полностью, ограниченеш хила еза, моральный хуьлийла кодекс, там, не знаю, любой хӀума дуй, дустуш дин чохь вай тахана йолу, шайла положение. Хьо цунах тешар аьлла. Хьо цунах тешар аьлла, хьо нахана навязать дан гӀерташ ву хьо и тешар. 90% тхо тешаш ду, цундела и по демократическим стандартам выбрать. 90% цунах тешаш. Тхо мел Ӏийнарг а вай Нохчийчу Ӏийнарг бусулба бац ала гӀерташ ма ца, бусулба ди ца лелла. Шаьвиг бусулба ву боху ас как раз таки. Ас аьлла, хьан тӀе хӀун кегош ву, цхьана хьо Саудовский Аравия, царна вай цигара представитель. Хьо Саудовский Аравия. Вай чохь къастор ду-кх вай бусулба ди. И всё, хьан тӀе а Дала пайхамар дахьа вай, Ӏад. Алейла ма чӀогӀа тӀаьхьаваьлла, хьо ас Ӏарбошчул чӀогӀа тӀаьхьабевлла со ас бусулба дин. Бусулба ди дац вайгара дӀадехкинарг, вайгара дӀаехкинарг, паччахь хир ду хӀу алар. Бусулба ди доцуш цхьа а вац хьуна кху чохь. Ламаз деш вон, шайн марха кхобуш вон. Ма дийца хӀуманаш цхьа пробивать деш, зайчи цхьа спектакльш ма лелае, чохь дехьа, чохь лелае, ма лелае. Жимолш хьаваьллинери, дӀаваьллинери. Хьо нахчи вуй хьо? ЦӀена нахчи вуй хьо? Хьо нахчи а хеташ, нахчи вуй хьо? Даггара ма дала, бакъал. Вац, это гай. Собар де, собар де. ХӀун бара, куь? Со кху дуьйцучу цхьа разносторонний, цхьа разный вопрос хоьттуш, со тӀаьхьа ца хуьйцу, сен тӀе вала гӀерташ ву. Иза кхин корта хьовзийна аша, Мурат, витий ши, хьийзо аша. Валлахь, точно. Суна интересно ма ду, со хӀинца даже тевзан шек ваьлла ву, хьо кху хьоьга аьлларг дарий, хьо нохчи вац аьлларг. Куь хьо нохчи вац аьлла хеташ ву со, цӀена нохчи вац аьлла хеташ ву со. ХӀунда аьлча сел чӀогӀа стремительно нохчашна и гӀурт тӀебилла гӀертар вац нохчи. Кхетий хьо? Именно нохчи къом, нохчи къомо тӀеийбина болу нах буй, и нохчи къомо тӀеийбина, шайн дайшка дуьйна дӀа нохчаш хьан тӀеийбина, иштта тӀаьхьа-тӀаьхьа тӀекхуьуш йолу церан поколенеш юй, и нах ма буй тахана оцу Нохчийчохь, нохчи къоман тӀехь и гӀазкхашна хьалха а бевлла, и къизалла латтош берш и нах бу, тахана хӀокху сайташ чохь и пропаганда вести еш берш и нах бу. Шайн ма-хуьллу и нохчи къам маьрша ца далийта, ша долу хӀума деш бу-кх. Иза цара лелош дерг, иштта дӀагӀерташ ву-кх оцу тӀехь и хӀара адам сама а делла, хӀара нохчи сама а бевлла, кхета а кхетта, кога а хӀиттина, хӀорш цхьана нийса хӀуманна тӀехь дӀабахарна кхоьруш, чохь са доцуш санна, иштта са велла воллуш ву-кх, дац? Суна ца хаьа. Мурат, хӀинца дукха долу нохчи къам дуй, тӀедехкина нохчи бац боху, а боху, хӀунда аьлча бусалба болу дела. Со ма вай бусалба, суна бусалба. Куь, ладно. Бусалба дино боху. Хьажа, куь, хьажа, кӀордина. Ма де ответ, Мурат, а противоречит до, на каждом слове. Хьажа, ты не можешь сказать, со бусалба ву, со нохчи ву. Хьо ле бусалба хила веза, йо, тӀаккха. Хьо ле хьо бусалба дин чохь национальность не признаётся, дукха ваг. Хьайн бусалба дин ца дойзу. Ты не можешь сказать, я бусалба, я нохчи. Ты можешь сказать, я бусалба или нохчи. Одно из двух. Хьо дукха вагӀарг, хьан ислам изучить де, хадис ма ду хьуна, достоверно далит. Национальность не признаётся. ХӀун назови, интернет прогугли, массара дуьйцуш ду, хӀун дан деза, но хьайн национальность обозначить, хӀун дан деза. Нацизм. А, яц, нацизм, яц. Нацизм боху хӀун ду цхьа исти даьлча, дӀавала хьайнца. Хорошо, хьайн цо умуш ма дийцуш, хан йой атха. Кхин хӀун ду яхар? Хан ма е, а. Просто сун кхечу вац мича деш, хӀума дуй, национализм я, нация я. Просто цец волуш. Так, хьай бусулба дин изучить. И гӀаьскхи вайн чу гӀортале, и Советский Союз йогӀале, вай терца и тӀом хилале, нохчий бусулба дин шайн хуучарах бусулба дин а лелош, нохчий а болуш дӀабехкина. Цигахь цхьа жизни кху чохь юьйцучул бред а, кху чохь боху ду, хӀинца массо а интернет чохь юьйцучул бред дац, я иза а юьйцуш яцара, цхьаммо цхьаьнгге дацара, я дечо там ламаз дора, там стаг дӀаволлар, зуда яллар, там дуьнен чу валар, иштта дац. Уьш, оказывается, шадерг хӀинца тахана лелош долу, ахлю сунна, ахлю суьйли ю, ахлю сунна ю, движение яц, цигахь вообще противоречие ю полный. И тезет, и хӀинца вай хӀоттеш долу тезет делахь, я вай саг валлар, виссар делахь, абсолютно ничего общего с этим нету. Так, цхьа жима кху чохь цхьа противоречие ца хилийта дац, ну, мнениеш разные ю кху чохь, хӀинца Тойзан шен мнение юьйцу, кхечо шена юьйцу, там, Мурадс. Ну, цхьа жима иштта просто противоречие ца хилийта. Сайгара жима высказаться деш вара со, хӀунда аьлча цхьа религиозный, в плане духовный долу хӀума, это одно, а вот то, что политический ислам дуй, хӀинца цхьа пачхьалкх юьйцучу хенахь, хӀокху юьйш долийна къамел дац, как бы, хӀун аьлла шарӀ хила деза, хӀун аьлла хила деза бохуш. Это уже вот другое, это вообще другая тема. Вот эта тема, её у чеченцев не было раньше. Цхьа политизировать дан гӀерташ, цхьа навязать дан гӀерташ, и хӀуманаш хила дац. Иштта цундела и хӀума цхьа жима билгал ца даьккхича, кху чохь цхьа путаница хуьлу цунах. Как будто бы цхьа хьо я бусалба ву, я нохчо ву, туда-сюда. И да, тахана иштта хӀоттадо и вопрос. Тахана идеологиш иштта боху аса. Но как бы нохчи могли с этим ладить, пока не узнали о вот этих новых идеологиях, которые сегодня глобально вот так распространяются. И поэтому, в принципе, Тойзан это как бы всё под одну гребёнку пустил, но я чуть-чуть всё-таки пытаюсь это разобрать. Ибрахим, а бохург нийса ду, и вай даим хӀокху чохь кхайкхош ма де, вай дуьйцуш дерг политический ислам де, и политика юкъа долу религи вай юьйцуш дерг. Самой религии мы претензий не имеем, как и другим религиям в этом мире, олуш даим ду. Но ас иштта хӀунда олу, хӀунда аьлча, суна тахана гуш долу, вай нохчо гуш долу сурт муха ду аьлча, хӀинца и вай и бусулба дин ду, и бусулба бохуш ду вай бохуша, и цу наха вай нохчалла дуй, вайн юкъахь йолу, вай нохчий бохург ду, нохчий гӀиллакхаш, нохчий традициш, вай нохчий юкъахь хилла болу ларам. И дерг, и хӀума, и бусулба дин ду бохуш, цара и вайн юкъара вай нохчалла дуй, и вай дӀадоккхуш ду. И ду ас тахана кхайкхош болу бала, и бу суна гуш болу бала. Суна ца лаьа, суна и гуш долу сурт сайн Ӏуьйранна арахь вогӀуш нохчигица, и стегца нохчий гӀиллакхаш леладан лаьа суна. И цунна юххехь хӀусамнана хилча, иза хӀусамнанца, нохчи йолу, цуьнца нохчий гӀиллакхаш леладан ма лаьа суна. И Ӏарбой сан вогӀуш, Ӏарбой повадкаш, Ӏарбой ментальность, и стаг хилча, тӀаккха наша национальность исчезает в этом мире, и ду ас бохуш дерг. Цундела ас радикально, цундела хотту иза кӀентий, хьо бусулба ву, ле нохчи ву, хӀунда аьлча иза бусулба наха шаьш ду бохучара иштта хьол тӀе даьккхина, иштта шайга хаттар дара. Когда они в тот день стали притеснять нашу национальность, наши традиции, ставить ни во что, обесценивать их, нашу историю, которую якобы какие-то мы дикие были, наши предки, вот. Цара хабарш ца дийцахьара, ас хӀумма эр ма дацара. Но когда начинают посягать на мою национальность, ас ответить дийр ду, Ибрахим, суна бехк ма биллалаш, я не допускаю, я не буду молчать. Бакъо яц сан, сан кхана Ӏуьйранна сайн тӀаьхьенна нохчи битта лаьа суна. Нравится вам это или не нравится, но я хочу своих детей видеть чеченцами в этом мире. Цу вели барка, Мурад, бехк ма билла. Цхьа а галдаьлла хӀума дац. И тахана хӀинца со кхара юьйцу лозунг юй, со дуьххьара бусалба ву, тӀаккха нохчо ву бохуш. И гӀазкхаша чӀогӀа мощно юкъаяьккхина тактика, ход ю хьуна иза. Со кхара ойла ца йо цунна шаьш и олучу хенахь. Де, Мурад, вай параллельш ма ялой, Советским Союзом, вай русский дан гӀайташ, вай советский дан гӀайташ, шайн къахьега кхин гӀуллакх ца хилла, хӀинца вай арабош беш бу цара. Под соусом этой религии используют эту религию в своих целях. А хӀокху нахана и ца го? И вай дӀагайта, вай ду И дуьхьа, со дуьххьара бусалба ву, тӀаккха нохчо ву бохуш дерг. Вай бусалба дин тӀелаьцна 250, 300 лет бен хан яц нохчаш. Получается, 250, 300 лет хьалха нохчех ца хилла-кх вай вообще. Бусалба дин тӀеэцначул тӀаьхьа хуьлуш хуьлу вай нохчий, кхетий? А бусалба дин тӀелацале мила вара аьлча, всё, цигахь цуьнан ала хӀума ца хуьлу тӀаккха. ХӀунда аьлча дуьххьара бусалба ву со, тӀаккха нохчо ву бохуш аьлча. Не, иштанаш хир бу. Мурад, хӀинца хьайгара придумать до ахь юха. Дац хьуна иза. Иштта наха принимать до хьуна вай дин тӀеэцна хиларе, вайн догӀуш хиларе, вай сильно принять ца динний, аша шайгара интерпретаци ю аша, пропаганда ю аша еш ерг. Будьте объективны. Кю. Али, муьлхха хен, Абак, собар дела, цхьа минотан. Абак, цхьа минотан собар дела. Вай вообще кхузахь дуьйцург хӀокху кюх цхьа защитник ислама а хилла. Цхьа не один, цхьа, вай, Защитник сайн къоман дуй, нохчийн къамо тӀелаьцна. Вай кхузахь, вай нохчийн къаме. Кхузахь вайх кефирш дина, короче, дӀахуьттира. Давай теперь разберём разбор полётов твоего манхаджа сделаем и тебе докажем то, что твой манхадж призывает там убивать противоположный манхадж или там идеологию. Хьажал, Ибрахим, давай, идите вай. Идите вай, цхьа жимма, собар де цхьа. Собар де. Хьо дукха. Собар де цхьа. Суна ма хаийта, хьан манхадж хӀу ю, хьан дийца хӀинца. Хьан манхадж, хьан хӀу бала бу хӀинца? Хьан хӀу бала бу? Ахь ца олу, хьан хӀу демократический Ну, видишь, этот же вопрос, аналогичный вопрос, ты себе же не допускаешь. Мы, когда говорим здесь, вай паччахьалкхе хила еза, вай маьрша къам хила еза, собар де, собар де, собар де, юкъа ма кхийсу. Вай, короче, паччахьалкхе хила еза, вай маьрша хила еза, вай демократия хила еза аьлча, ты, то есть, нохчийн къоман, аз нохчийн къоман бакъо хила еза шу цигахь вай аьлча, ты тут вмешался и говоришь, ага, хӀун аьлла, шаркъахь хӀун аьлла хила деза, хӀун аьлла хила деза. То есть там ты цигахь, ты не допускаешь, что у меня другие взгляды, у другого другие взгляды, у пятого, десятого. А тут, когда тебе вопрос задают, дика тут по какому манхаджу тогда? А юьйцург хӀу манхадж, хӀу акъида ю хьан, хӀу вирд ду хьан там? Каких ты вообще, чьих ты будешь, аьлла. Хьоьга хаьттича, ты говоришь, и соьга ма хатта, я, короче, сан личный хӀума ду боху. Ну, личный хӀума ду и бохуш. Собар де, и личный хӀума хьан ду бохуш. Хьан оккхузахь мел волу Абдуллак ши, вукху Абдуллак ши. И шу шайн личный хӀума ду массеран. Всё, и дӀа ма долу и тӀаккха, цу тӀехь, кхин дӀа дийца а ца оьшу чу. Хьо хӀун дуьйцуш ву тӀаккха всё это время? Я тебе снова говорю, правовой система хуьлийла иза, нравственный закон хуьлийла иза. В рамках ислама хуьлий, даже мусульманский вай пачхьалкх хуьлий, вайн мегаш ю-кх иза. Ну, аша бохучалла, светский страна ю, и вайн йогӀуш яц шуна. ТӀаккха нохчалла сразу дӀайолу шуна. Собар де, собар де. О, хӀу бах. О, хӀу бах. Порядок шу вай ларлуш яц. Собар де. Кю, алло. О, хӀу бах кху чу. Алло. ЛадугӀуш ву. Приём. О, хӀу бах кху чу? О, цхьа бах бо. Аш бохуш йолу мегаш яц. Демократия западный, и юьйцуш. ХӀу ду цигахь? ХӀу гина хьуна демократия? Во западная, и тӀе ма кхочу просто демократия. Хьажал кху чу. Хьажал кху чу хьа, хьоьга тысячу раз дӀаэлла, демократия хӀу ду? Власть народа ю. Так, и власть народа, народа, который западный, мападный, видишь, когда там про шариат идёт тема, ты говоришь, Афганистане, Дагестане, Саудовской Аравии, Дагестане, у тебя какой-то свой либеральный Демократический. А, демократический какой-то. Не надо приводить его. Свободно, къамел да, хьакхуш, давай. Пример, короче. Иштта сбить с толку, сбить, я ж иштта ма леладе хӀума, хьо кху чохь заблокировать вийр ву. Ибрахим, просто хаттар дайта. Хьо кху чохь иштта лела, хьо кху чохь иштта лела, заблокировать вийр ву. Хьо вистхилла, нормально вистхила кху чохь, дӀа хьа къамел деш, перебивать ца веш. Хьоьга кху чохь бохург демократия ю оха юьйцург. Цхьа западный, не западный, это решать чеченскому народу. Вот ты сейчас здесь спрашивал, хӀун аьлла, а хӀун хир ду цигахь, а муха хир ду тӀаккха Ӏедал, а хӀун аьлла, муха хир ду. Вот здесь в группе, вот смотри, сейчас уже все разошлись, 37 участников. Вот образно этих 37 участников посади в какое-то огромное там помещение, ну, пускай там с двориком, какой-нибудь барак, да, и вот им надо сожить там, вот в этой среде. Мила хӀун хир ду цигахь, хӀун лелар ду цигахь? Хьан аьлларг хир ду цигахь, а аьлларг хир ду цигахь? Просто на маленьком таком, на мини-варианте пример я лю. А аьлларг хила дезаш ду цигахь? Или догар Ӏуддис аьлларг хила дезаш ду, хӀун аьлла, ахлю сунна, ахлю хӀун аьлла бохуш лелаш ву? Я догар, хӀун ю иза? Шиво ву, короче, шивос бохург дан деза, оцо бохург дан дезар ду цигахь массара а. Хьан бохург хила дезар ду цигахь? И хьан аьлла, муха, как ты это себе представляешь? И хаттар ас хьуна ответить ма дай. Допустим, 39 человек. Вай на необитаемом острове, ба? Вай цигахьа демократия хир яц цигахь, жёсткий закон хир ду. Вай, вайн пайда дерг хоржур ду, но в рамках определённых вещей. И То есть ты, ахь аьлларг хила дезаш ду цигахь, хьагара хьо вахьа ваьлла, хи чу гӀуттар ма ву сразу цхьана, вай вортан тӀера. Вовшаховшигара хӀума лачкъа йиш хир яц вай. Вовшаховшигара байа йиш хир яц вай. Цхьанна лаахьа. Кхета? Ага, дальше. Са кхин исчу хӀума дан йиш хир яц вай. Кхин разный шорта хӀумаш ду цигахь догӀуш, кхета? Больше нах хилча, тем сложнее это бывает обществу, понимаешь? Дальше дӀадоьду, чем больше людей, тем сложнее эти ограничения надо будет ставить. Точно хила еза ограничения. Люди не имеют права выбирать. Цхьа демократия, гӀоьттина яц ограничения. Это нравственное ограничение. Хьалха пачхьалкхаш кхоллучу хенахь, они пришли из книг, из Писаний, кхета. Нах шайга придумать не яц. Что ю, Свободно, свободно. Мы сейчас вот об этом. А тахан демократия хули? Мы сейчас об этом. Светская демократия. Нах шайга придумать. Свободно, автомат. Мы сейчас вот на этом участке пример привели, и как там будет функционировать. Тебе дали вот слово, ты говоришь, хӀун аьлла, вовшах хӀара дийр дац, вовшах хӀун аьлла дийр. И ма ду хьоьга бохург, вовшах некъаш а ца хеташ. Просто кху парти чу хӀунца, давай сравни, вот, Собар дела, вот, Аба, вот мы Аба, все. А перебивать веш, маситтус перебивать вен, кхунах вообще цхьа гӀурт хилча санна хета суна, да, цхьа хӀума дуьйцуш вара со, валлалц собар дича. Иза кху чуьра 38, 37, 39 участников вуй, вай вуьйцу. Церан, и ма дуй хьоьга боху, демократия, то есть церан голосовать до, уьш обезьянаш дац. Вовшах лета а лет, вовшах, хӀун аьлла, смотрящий вуй, кхузахь чӀогӀа верг вуй бохуш. Иза российский тюрьмаш чохь и церан культура ю иза. В тюрьме, вот эта тюрьма российская, зоновское движение, оно олицетворяет полностью вот этот русский мир ихний, русский дух. Вот как там потом их эти надзиратели на бутылке там и так далее, вот церан культуру полностью олицетворяет ещё. Вот это же самое у них потом на масштабе государства применяется. А вай, например, 39, 38 стаг ву. Ты чё хочешь, чтобы мы как обезьяны, что ли, в царь горы, кто сильнее, кто кого перебьёт? Если ты хочешь там людям принести, ну, внести в среду человечества, ну, или этих людей, части людей, которые с которыми тебе надо теперь сожить, сосуществовать, в дальнейшем родственные узы устраивать, налаживать отношения по соседству как-то, уживаться с ними. Вот тебе надо выстроить такую, чтобы для всех это подходило. И если у тебя есть действительно какие-то идеи, ты их должен вносить и показывать, царех цхьа пользу яц. Если ты докажешь, покажешь своё видение как-то, и оно начнёт работать, эти люди, ты их не должен дубинками по голове бить. А действительно, а дуьйцу цхьа пайда болуш хӀума делахь, цо цхьа пайда болу хӀума дахьаш делахь, тӀаккха цо функционировать дийр ду, тӀаккха нахана гур ду, и массара а тӀелоцуш ду тӀаккха. Иштта бен болх ца бо цо. Остальное всё это уже обезьянничать дар ду. Ас хӀун аьллинарг хир ду, хӀун аьллинарг хир ду. Юха цхьаъ вер ву, ас хӀун аьллинарг аьлла, иштта хир ду. ХӀан-хӀа, вай цхьа жиммал хӀума лечийр ю, эр ду цхьаммо. Ас лечийр ю шу, аша сайниг лечур яц, хӀунда аьлча со цхьа жима отжиманеш дукха еш ву шул. Цундела, короче, суна нагахь шу бер хӀума лачкъар ду оха. Кхечун цхьа шен гӀиллакх хир ду. Оцу хӀумано болх ца бо. Массеран цхьатерра хуьлуш ю и бакъо дац, наверное. Нохчий къам точно так же, то же самое имеет право на равных правах полностью выбирать вот эту вот систему, среду, в которой он существует и так далее. Если ты хочешь им доказать, что твоя какая-то а дуьйцуш долу хӀума цхьа бакъ ду или дика ду, пожалуйста, ты можешь работать среди населения, информировать их, просвещать и так далее. Если ты людей убедишь, пожалуйста, это будет по-твоему. Иштта болх бо цу демократино. Остальное, а юьйцуш йолу цхьана и хьан тема ю постоянно, а юьйцуш йолу и тема, да, возникать дийр ду цхьаволчун. Царна а дан хӀума дац. Примерно хьуна навязать цо и деш ца хилча, шен иштта дӀадехьа а ваьлла, бӀаьрг гуча дӀавелча, короче, каждый чун шен-шен иштта, каждый по-своему с ума сходит волуш иштта хӀума ду. Если ты хочешь объяснить, что это плохо, что вот так не надо, что, короче, сальто делать лучше, чем, короче, заднее, чем переднее. Ах, если ты докажешь, объяснишь, пожалуйста, мораль йийца, йийца стагана, ну, леладо, но, ха-ха, короче, иштта бен хир дац, хӀара вен веза, хӀара вай чу кхуссур ву, хӀара туда-сюда, и вот Дала боху бохуш цхьана притягивать деш хӀума. Иштта бен бац. Ибрахим, салам алейкум. Во-первых, сан тема яц, хьуьлу тойзан с прошлый эфир, йолийна, цуьнан тема ю иза. Шай йолу тема ю иза, тхуна приписывать ма е, ну, дальше. Во-вторых, Не, не, и хӀун ду хаьий, и тема муха ю хаьий, постоянно цхьа сингаттам бу-кх шу цу теме. ХӀинца оцу чохь дӀасакхуьйсуш цхьа суьйли дебил ю. Цхьа хӀун аьлла, на безбородого мальчика нельзя смотреть, на хӀун аьлла мальчика нельзя смотреть. Цо дуьйцуш долу хӀума нах, ахь йо вывод, что этот человек, он ненормальный, ю цуьнан ориентация. Кхета? Безбородый мальчикан тӀехьаьжча, цхьа хӀума дагадогӀур долуш, кхечун тӀехьаьжча. Уже цхьа таракан ю цуьнан коьрта чохь, дац? Так, ему действительно, скорее всего, нужен какой-то сдерживающий фактор, чтобы его палками избили, если он там уже будет, короче, там вот на эти свои какие-то шалости идти и так далее, да? И хӀума долчух тера хетар суна, кхин цхьа а цуьнан вывод еш ма яц. Нормальный, здоровый стаг ву, шена сомневаться ца деш волу, шена, шен, короче, окружение, шен там гергара нахана, он об этом вообще, ему, это не его проблема. Цхьа в этом проблема ца го цунна. Это только кто иштта цхьа шена цхьа сагатдеш волчун, цхьа иштта долчух тера ду-кх иза, кхин суна и обосновать. Цхьанна а Ай, нан, я где, пидорас, шлюхин сын ёбаный. Вот как раз хӀара Йо, а бусалба ваш ву шу венаг. А, бусалба ваш ву, ага. Как раз иштта хӀуманаш, короче, сдерживать ца далуш иштта себе. И санна долу хӀуманаш дуьйцу хьуна. Кху чохь зударий буй хаьа цунна, кху чохь шеллаг буй хаьа цунна. Иштта къамел деш. ТӀаккха хӀара, видимо, вай бусалба нохчий ду о ица наха тӀаккха. Нохчаш дуьйцу иштта хьармотт, нохчаш буьйцу суна хеза дац, цхьанний меттахь иштта гӀиллакх доцуш. Ну, вайн хӀара цхьаболу нах оцу гӀаьскхи шишанаш тӀе хийшина бу. Олуш хаза дац, ну, церан культура ю-кх иза. Иштта И цара и хӀума лела а дина юха. А вай кху чохь дуьйцург хӀун ду? ХӀан-хӀа, цхьа а нохчичунна и дан мегар дац. Вообще цхьа а нохчичунна, вообще в цивилизованном мире иштта нах опускать беш, ши гӀаьскхи культура цхьанна меттехь лелош яц. Иза ма леладе боху, наоборот. Наоборот, цу тӀехь беш а, цу тӀехь хьабаха беза. Спасибо дезаш бу уьш, дац. Цу гӀаьскхаша иштта опустить бина юха. Шена тӀехь и цхьа хӀума лелича юха, цхьа нахана оьгӀаз йохуш, цхьа кхечарна гаф катбеш, короче. Иштта. И хуьлу, и, да, цхьана агӀор бехк бела хӀума дац цигахь, да. Хьалха хуьлу, эзар балех ваьлла хуьлу. Ну, просто и хӀума, наоборот, ма леладе боху, чохь лелайта дац. Кхин, хӀунда оццул вол, кхин. Дика баьллаш кху чу, иза дика аьлла сера. Вистхуьлу теша, да. Марша гӀо, вистхуьлу. Сан Мурад. Сан ИбрахӀимс аьлларг ответ дайта. Собар де, куьй, собар де, ахь дукха дийцина хӀинца. Тоьар ду ахь дийцинарг. Хьоьга ладегӀачу нахана кӀорда а дина хьуна боху дерг. Хьоьга дукха ладегӀа кӀорда а дина дош, тем. Хьай канал ю хьан. Собар де, собар де, сиха ма ло, хьо сан дерг дукха бохуш. Чу лелаш, дӀалелаш. Аба, ИбрахӀим, цхьа хӀума дайта вай, дехар ду хьуна, деш дерг дехар царна. Сан Абакига дош а лой, и Абак агӀехь цуьнга ала а алий, тӀаккха соьга дош ло, тӀаккха ас оцу шуьца бохуш шайга, и сан болчара. Ас ответ дан мегаш дац, да? ИбрахӀим, хьайн аьтту белахь, де, и дерриг а хуьлийла. Вистхилла, Аба, цхьа а проблема яц. Марша гӀо, вен, со ваьлла вистхуьлуш, дика хьайна кху. Сабара, Аба. Цхьа ала гӀерташ вара, хьо ала гӀерташ вара, цхьа дӀа ала, оцу куьйга тӀаккха дош ма даьлла, хьо ваьлча, дӀа Вер со ала гӀертарг, почти ИбрахӀим мел верг дӀаэли, дуьйцуш лаьтташехь, аса куьйна иштта дац цу ойлехь, юкъа, куьй, оха ца дан гӀерташ дерг, хӀума дӀадаккха гӀерташ лелош дерг, дона оха, кхин тхайна цхьа а хӀума даккха. Осаллале хӀума дуй, хӀунда хьуна хеззарг? Дуьйцуш лаьтташехь, полностью запретный ма дуй. А? Дин чохь точно запретный ма ду, демократия. Точно. Кхин, и Ламра бусулба варий? Ин чу вен Ламра бусулба хетий хьан, хьайн бусулба ваша хетий хьан? То, что это можно даже выбрать, уже проблема. Кхета, и выбрать цигахь латтар дуй, демократия, нах хоржар ду боху, уже это большая проблема. И хоржар дац аьлла дийш ма ду шу. Собар де, эй. Хьо тхуьта хӀокху чохь вала уже масит. Собар де, кхин хӀокху чохь вала, тхуьца вала дика хан ю хьо. ХӀокху чохь болу демократаш ду шаьш болу, демократический система юкъахь ценность болу нах. Иштта и мотт буьйцу цӀа а хезий хьуна, бакъдерг алахь, оха, тхан багара иштта цхьа дош долуш хезий хьуна цхьаьна. Хьайн багара. Суна цаьрца чохь со яздина долу хӀума шу чара суна хийла хаза ма хеза. И хьуна яздина ша, и уже хьан субъективный хӀума ду, я имею право этому не верить. И сказать, что ты врун. Кхетий хьо? ХӀокху чохь голосовой чат чохь хезий хьуна, цхьаммо иштта мотт буьйцуш. Ца хеза, дӀа чекхдели. Вени, вистхила. Хьажа, кху чуьра ас цӀераш яхийша йолуш, который шу дай дика хӀорш. Собар де, собар де, собар де. Юха тӀаккха буьйса дика йолу марш догӀуш яздеш. ХӀокхуза вистхилча ва, гӀерташ вац, ладугӀуш Ӏаш вара бодигаш. ТӀаккха делахь, стаг куьй бохуш, маситтаза куьй вац хьуна вай вуьйцург а, хаа ду шуна ладогӀар болчунна, вай ладогӀар болчаьрга, я куьй, я куьй санна дерш а дуьйцуш, цаьрца хийцадала хӀума цхьа а ма дац, Дала мукъалахь. И санна болу нах вайна юкъахь хилла а бу, хир болуш бу, кхидӀа а хир болуш бу. ХӀунда аьлча уьш шайн лай амал йолуш нах бу уьш. Церан нохчаллал цхьа а дог-ойла яц церан, хӀокху къоман царний цхьа а дог-ойла яц церан. Церан мах хадуш я царна луьйш бохуш дац иза. Дерг ду дуьйцург, гуш дерг. ХӀунда аьлча маситта эфир яьхна кху чохь, хӀара цхьа тоба ду кху чу, хӀинца чуьрел юьйлина. Куьй, куьй санна дерш, цхьа кхин сий доцург ши, боьха мотт, цӀарда мотт ца дуьйцу цара, амма боху ду и гӀазкхаша дийш долу хӀума дуьйцу цара. ГӀазкхашна хила шу дара теша вай, гӀазкхаша вайна хаьа церан ницкъ чӀогӀа буй, цара вай хьийзам дина, цара вай дайам дина, дайам дайина, амма боху ду вай бехк буй теша цоман бохуш. Маситта эфир яхьа аьлча кху чохь, тӀаккха юха-юха ла ма дугӀу, нах YouTube чохь, тӀаккха кхузахь яза а до, делахь, ладоьгӀний ахь, цара дуьйцуш хӀума, делахь, ца доьгӀна-кх. ЛадугӀара оцу минотехь, оцу и Аллах, оцу минотехь, вогӀур ву, хьажа, хьажа, тӀаккха ойла йо хӀинца. ХӀинца Абакса, хӀинца хьажин, кхул хьалхара элира, Хьажа, куьй бусалба дин дуьйцуш дац, оцу куьй боху, образно боху, и цхьа куьй вац вай вуьйцург, санна бу вай дуьйцуш. Дуьйцуш болу вай, вайн юкъера нах бу уьш, нах бу уьш, адамаш дац уьш, нах бу уьш. Цул совнаха, вай махкой бац уьш, вай къоман декъашхой бац уьш. Вай къоман юкъера цхьа а киртиг йолуш нах бац уьш, цундела цара вай царах эр ду, иштта нах бу уьш. Адамаш дац уьш, хӀунда аьлча шен адам, шен кийрахь дог долу стага, шен къомах дог лозу цо, хӀунда аьлча ша хьаваьлла волу къомехь цуьнан дог ойла йолуш, цуьнан мотт буьйцуш, цуьнан амалш йолуш, цуьнан гӀиллакхаш, гӀуллакхаш, Ӏадаташ, кхидерг шен церан динна а дуьйцуш, хьаваьлла волу стага шен къомах дог лозур ду цо. ХӀинца хӀокху санна болу нах чу а лелхаш, хӀокху нохчийн къоман цхьа а ма дуьйцуш ца хуьлу уьш. Цхьанна а агӀор церан къамел хьо ладогӀа волавелча, хӀокху нохчийн къоман царна цхьа а дог ойла йолуш йий, хӀокху нохчийн къоман цхьа а лазам бац цара буьйцуш, хӀокху нохчийн къоман цхьанна а агӀор меттиг тӀехь ойла яц цара юьйцуш, хӀокху нохчийн къоман тӀебеана болу бала, вай хьийзадар, вайн тӀаьхьа бовла, вай арадевлча, вай тӀаьхьа оьхуш, вай хьийзадар, вай къовсадар, вай човхадар, вай халкъадар, вай сий дайар, вай дӀаяьхьна йолу бакъонаш. Цхьанна а агӀор цара хьахош яц. ХӀокху чу а лелхаш, вукху чу а лелхаш, кхечанхьа а лелхаш, и дуьйцуш долу хӀума дуй, нохчийн къоман сингаттам буьйцуш болу нехан и дийцар дохош, церан дог-ойла вовшах ца кхуьйтуш, церан дашца а цара дӀаала гӀерташ долу хӀума дӀа ца олуьйтуш, юкъ лелхаш, юкъ лелхаш, юкъ лелхаш, цхьа ларам болуш хӀума ду иза вай нохчийн Ӏадаташкахь, вай гӀиллакхехь а, вай къоман юкъахь а хилла ду иза, майданахь жима а, воккха а, муьлхха а велахь а, зудчун дош къовлуш хилла, воккхачун дош къовлуш хилла, кегийчунна а, кегийрхошна а дош къовлуш хилла. Хаза ла а дугӀий, хьо ваьллий, ваьлла, хьажал суна хетарг хӀара ду, дӀадуьйцуш иштта хилла ду вайн юкъахь. Хьажал хӀинца ИбрахӀимс цул хьалха ладугӀуш Ӏаш ву со, Делахь. ЛадугӀуш нах дика го иза ша долу хӀума. ИбрахӀим цхьаъ дуьйцуш ву, маситтаза юкъе иккха и куьй. Мурад цхьаъ дуьйцу, маситтаза дехар дина, со бакъ цхьаъ дӀааьлча тӀехь. ТӀаьхьара оцу ИбрахӀимс дӀабо, хьажал ахь сан дог-ойла йохийна, ахь со цхьаъ дӀаала гӀерташ волу хӀума ахь сан дохийна, хьо иштта дӀалелахь боху цо оцу стаге. Ша дӀавай везар ву хьо. ХӀунда аьлча вай шиъ цхьатерра къамел деш вай, вай цхьанна а агӀор вовшах кхетар вац вай шиъ, я цхьанна хӀума тӀе кхочур вац вай шиъ, я ахь боху со тӀаьхьа хуьлуш вац, я ас боху хьо тӀаьхьа хиъ гӀерташ вац, я нах тӀаьхьа хиъийта хьо гӀерташ вац, хӀунда аьлча балхана араваьлла ву и стаг, и къамелаш деш. И бусалба дин дуьйцу цара, цхьа образно, цхьа мнимый, цхьа нохчи ду бохуш долу хӀумаш а дуьйцу цара, амма бакъ ду нохчийн къомаца новкъа хӀумаш а ца хуьлуш, дика хьо дӀахьаьжча. Цигахь хьо кӀоргера ойланаш яй оьшуш дац, цхьа тила оьшуш хӀума дац, цхьа дустам бан безаш хӀумаш дац. Хьо тӀе хьайба ма Ӏежахь, гуш ду хьо, хӀинца тойзанца элира. Шен нохчийн хӀума деза тӀе ваханчу стагана ша вистхуьлуш, нохчийн маттахь вистхуьлуш, цуьнан зуда делахь а, бер делахь а, шайца нохчийн гӀиллакхехь, вай нохчийн юкъахь вай долуш ду, лелаш ду, хӀуманца гергарло леладан лаьа шена боху оцу тойзанца. ТӀаккха харц ма вац и стаг, и бакъ ма ву, цуьнан бакъо ма ю иза. Цо ма ца боху, нехан хӀуманна тӀе кхийча, и ма леладе ца боху цо. Я нехан хӀума хьаъ эцна, оцу нохчашна юкъе дохьуш а вац иза. Я ша Ӏаш волу меттехь, оцеран бух, ша тӀевеана волу бух, бухахь Ӏаш долу къоман, оцу пачхьалкхан низам бохуш вац и тойзан. Цо боху, кхин хала хӀума дац, цо кхета цигахь, дийца хӀума дац. Хьо бусалба вуй, хьо керста вуй, хьо буддист вуй, хьо демократ вуй, хьо либерал вуй. Цо боху, оцу стага боху, хьоьга, хьо адам, хьо нагахь санна делахь дам дац хьо адам. Цхьа хӀума ю-кх хьо, цхьа акхаро ю-кх шу арахеца. Цхьа ахча луш дӀахецаш дерг ду шу. ДӀахецаш тера а доцу, дӀахецна нах ду-кх шу. Шен нохчийн хӀума деза боху оцу стага, тӀаккха оцу шен нохчийн хӀуманна цунна дезаш тӀегӀерташ хилча иза. ХӀунда ца вуьту аша иза? ХӀунда хьийзабо аша и нах? ХӀун лаьа шуна? ХӀун лаьа шуна аьлча, шайга хаттар делча, хьан ала хӀума а ца хуьлу шуна. Аша дуьйцург, хӀунда Россин регионе дӀаваханий, кийра бузиний, хӀокху шорта чу дохуш хӀума дуй, хӀокхуза дӀа оьхуш вуй цхьа френд бохуш ву. Дика ойла йина ас цуьнга, но хӀокхуш вай бераш, вай дуккха нах, къамелаш хьан ма дац, и френд цхьа ши шо догӀу цу чу Ӏаш ву, хӀинца бен вистхила ца ву. Эхь ду хьуна френд, валахь хьо милла велахь а. Хьо оцу нохчийн къоман юкъахь хьо Ӏаш велахь. Хьо цунна цхьана агӀор хьо декъаш ву, юкъ ву, лелаш ма вац хьайн, беркат а дийцина, кхидерг а дийцина, амалш, гӀиллакхаш дийцина. ХӀума хуучух тера а ду хьо, Ӏовдал вац хьо. ТӀаккха ша санна волу шен нохчичун кхин дац, шен махкахойш оцу кепара ницкъ, кхин цигахь дийца хӀума а дац, дац шу. Оцу къомехь дог лозуш, оцу къоман дезарг дӀаала дезаш ву иза. Мел чӀогӀа оцу гӀазкхаша санна. Шен гӀуллакхаш делахь а, дӀатарвелла велахь а, шуна хуург дицделла Ӏаш бу шун нах. ХӀокху чу а оьхуш къамелаш дан, я дог дохуш, я йиш йолуш лелаш, со а вац шуна, тӀеберш бац шуна. Делахь оцу кепара вай нохчийн къам дӀатаьӀна хилча, и мохк хьа а баьккхина, шул хьалха хилла болу Ӏедалехь бу бохуш берш, вай цӀеран хьан бохуш берш буй, гӀазкхаша дуьхьал тӀом бина, чекхбовлу бу бохуш болу къонахий, цара оцу коьрта чу царна соьланаш а дуьтуш, уьш галла а бехна, вай доцуш долу хӀума хьа а даийтина цара цу чу, и вай хӀума охьа а таӀийна, охьа а кхоссийтина, нуьцкъала тӀе а дуьллуш, оцу гӀазкхаша деш долу хӀума, бусалба динца делахь а, я Ӏарбойн хӀума делахь а, вай юккъера ша болу низам боха а беш, оцу кхаа шарахь цхьанна а агӀор вай пачхьалкх дӀа а ца вуьгуш. Бехк церан а бу, амма бакъ ду, коьрта бехк оцу гӀазкхашера бу, цара иза и чӀогӀа болх бина, и вай кхетта а къам хӀинца кхетта догӀуш ду. Цу хенахь со, кхин верг, кхин верг дуьйцуш хилла, ла ца дугӀура нах, хӀунда аьлча ца кхетара уьш. ХӀинца историна гойту, цундела оха ма ду гӀазкхийн маттахь: история не предполагает сослагательное наклонение. Факт ю уьш, кхетий шу? ТӀаккха къам кхетта шайн тӀехь чекхдаьлча, оцу къомо гайта а гайтара, оцу Ӏедална болчарна шайца шуьца долу хӀума ца деза аьлла, уьш бита а битина, къам массо а хӀара дуьненан йиъ маьӀӀе дӀадахара. И вайна хууш ду, вайн дийца а ца делла иза. И къам дӀадайдера оцу махкера, кхин гӀуллакх хир доций хир. Уьш шайн халкъана вийна, ваьккхина, оцу къомо гӀо деш ца хилча, хьо тӀамна хьо араваьлла хилча, оцу къомаца хьан цхьанна а агӀор уьйр ца хилча, чогӀа меттиг ца хилча, сискал хӀума луш ца хилча, хьо цхьана наб йоьдуш, хӀума тӀера бедар хӀума юьтуш ца хилча, тӀом ца бало, цундела эшам хилла. И хууш ду, хьа а дуьйцу оцу наха, цара хьа дуьйцуш ма ду иза. Ас дуьйцуш дац, я ахь дуьйцуш дац, я кхечу оцу юкъахь хиллачара дуьйцу, делахь, тхан гӀуллакх чӀогӀа кийча дара, тхо ца дезара нахана, тхо гича ца дезара, цара ала а волуш, шуна ца деза, шу ца деза, дӀадовлийша кхузара, шу бахьана долуш хьажа вен. Оцу хьал тӀе даьхкинера вай оцу гӀазкхаша. Кхетий шу? И хууш ду, оцу къоман хаьа, къам Ӏовдал дац, нохчийн къам Ӏовдал дац шу, де. Шун ма моттара, кхин Ӏовдал дац. ТӀаккха уьш байина, къам дедда, вай тӀехь дечиг даьккхина. ТӀаккха хӀинца тахана хӀара дӀахӀоьттина вайн, хӀара сурт вай тӀехь дерг. ТӀаккха хӀара къам вуьш вай цӀахь висина, кхин берш дӀасадойда, дӀасадойда, даьржина лелаш ду вай. ХӀокху 25 шарахь и нохчийн хӀума ца дуьйцуш, цхьанна а агӀор, хӀокху аренца лелаш болчара, Заки тӀера дӀаволавелла. ХӀара гӀулч йохуш берш бац, дукхе дуьйна гӀулч йохуш бу уьш. ХӀинца а и хӀумаш лелош, оцу вай нохчичеран массо а киснара хӀума ахча иштта гуш аьлла, оцу къоьлан чу бухкуш, оцу къелан къукъи чу бухкуш вай нах, иштта лела а беш, и бусалба дин дуьйцуш, оцу гӀазкхаша дезар чекх а боккхуш, оцу аренца цӀахь и маьждигаш деш, и бусалба дин дуьйцуш, и нах Ӏовдал а бохуш, и хьера а бохуш. Къуръанин хӀума аьлли, бусалба дин хӀума аьлли, аша хӀун бусалба дин дуьйцу? Аша хӀун дин дуьйцу, хӀун бусалба дин дуьйцу, аша хӀун Къуръан дуьйцу, аша хӀун шариӀат дуьйцу, аша гӀазкхаша? ХӀокху дуьненна хууш бу уьш боьха нах буй. Бусалба нах цара халкъ бой хууш бу, церан паспорташ киса а деттар, церан алапаш оьцуш, цара делла долу герзанца шаьш санна болу нохчий байа а бо уьш, ара а дан лелаш, аша хӀун бусалба дин дуьйцу, аша оцу нахе, аша хӀун де боху, аша хӀун де боху оцу нахе, оцу къомига, аша хӀун де боху? Шун чул дика бусалба дин леладан хаьа царна. Аша чул бозу оьттаза миллионашкахь ламазаш дина бу уьш. Мела а боккху цара, сагӀа а доккху цара, пӀераскан дийнахь, кхечанхьа шайн таро хилча, ца хилча, догӀун дац, къела хӀукху дахана Ӏаш ду и къам. Хьажа а доьлху, боллуш ю, ца воьдуш, ца воьду. ТӀаккха уьш байа а боцуш, бусалба дин дуьйцуш чекхдолуш ду шу. ТӀаккха оцу аренца вай лелаш болу нахана тӀехь и болх бина, хӀинца кхин дан хӀума дан а ца хилла. ХӀара бисина болу хӀокху хазахь цхьа жимма хӀуманна тӀехь хуьлуш болу нах буй, хӀан-хӀа, кху нахе гӀуллакх хир дац. Дика ойла елаш, хьажалаш, чӀогӀа хӀума ду шуна хӀара вайн тӀехӀоьттина. И мохк битина, и къам дитина, шен мел волчух бала а бевлла, бовла а бевлла, арена дӀабахана болу нах, хӀокху чохь Ӏаш бу уьш, и дийца оьшуш дац иза, и цхьа хӀума, доцуш долу хӀумаш, цхьа хьадахка гӀерташ, цхьа масалш дала оьшуш, хӀокху чохь Ӏаш бу и нах. Тахана леш, хӀокху чохь бу уьш. ХӀара санна деш эзаршкахь, дӀавуьжучохь бу иза аренца. И мохк битина, цу махкахь Ӏа а ца битина, я дехьачара, я сехьачара, хӀокхуза хьабаьхкина, и мохк битина, делахь, дӀавоьду со кхуза, со хӀума хуьлуш дац кхузахь, кхин дац, сайн син паргӀат, сайн са дина дӀавур ву со аьлла, дӀабахана болу нах, зударий, дегнаш, шайн доьзал эцна, кхузахь доьзалш а бевлла, цхьацца доьзалш бу кхузахь хьалакхуьуш. Хьабаьхкина болу оцу нахе. Царел хьал хьабаьхкина, Ӏедалехь хилла бу бохуш берш. Хьавоьцур вай Заки, хьавоьцур вай кхин верг, цхьацца генералаш, цхьацца инарлаш. И къам, и миска къам, и миска нах, и миска вай махкой кхуза хьакхачо, кхуза хьа а баьхкина, буха Ӏаш бу уьш. ТӀаккха и бусалба дин дуьйцуш хьачакхболуш бу уьш, хӀинца гӀазкхаша деш долу дин дуьйцуш берш а хьабаьхкина, хӀинца цхьаьна вовшахкхетта бусалба дин дуьйцуш бу уьш. ТӀаккха оцу къам дуй, арадаьлла долу, иза кху чохь Ӏаш буш кхиболу. И къам дӀа а дахана, шадерг дита а дитина, шайн гергарчу нахах, шайн шишкалахь, маьхьшалахь, шайн махкахь, уггар шайн безаш болу, и нохчий сийлахь болу махкахь бохура Ӏабаьхкина бу. ДӀа а бахана Ӏаш болу. ХӀокху 25 шарахь ойла е дика оцу хӀуманна. И шадолу хӀума хадахь дезаш болу нах бита ца буьтуш, оцу гӀазкхаша, оцу оьрсаша, оцу оьрсийн пачхьалкхана. ХӀара санна болу нах буй, хӀара санна болу нах. ХӀокху интернет чу, хӀокху аренца, хӀокху западный пачхьалкхашкахь йолу маьждигаш чохь хуьлий, интернет чохь хуьлий, тӀаьхьа а оьхуш. Юха Ӏовдал бохуш, курчак бохуш, и хӀумаш дуьйцуш, и бусалба дин дуьйцуш. И тӀекхуьуш долу чкъор метта ца дохкуьйтуш, нахана дег чу и кхерамаш дуьйцуш, вай девр дуй, маьхьарий вогӀур вуй, жоьжахати юй, ялсамани юй бохуш. И нах бита ца буьтуш, и шайн син пайдехь ца хуьлуьйтуш, тӀаьхьа бо лелаш бу. Кхин тӀаккха а оцара хетарг и чекх ца долий хууш. Цара хӀун до? Хьажал, хӀара бусалбачу нахана хӀорш дуьхьал ю шуна хӀара пачхьалкхаш. ХӀара ду шуна, Къуръан дагийна шуна, ламаз ца дойту шуна, хӀокхуза хӀун до шуна, хӀара хӀокхуза либерал ву хьуна, хӀокхуза стигал басахь верг ву боху. И хӀумаш дуьйцуш, цхьацца коьртан дика, коьртан чӀагӀбелла боцуш болу кегий нах буй, цаьрга цхьа хӀумаш, цхьанхьа лата буьйцуш вуй, цхьанхьа герзаш вуй. ТӀаккха и гӀуллакх ца хуьлуш, тӀаьхьара кхин накачать вина идеологически олу цунах гӀазкхий. Цунна оцу коьрта чу тоьхна, чу тоьхна и долуш, и суьйла. ХӀара вайна хилла волу Хайдулат вуй, ваха а вахийтина, гӀалт аьлла, цкъа а нохчашна юкъахь ца хилла болу. Хьаждеш, нохчо хӀума дац цу дуьненахь. Дика вай, таллам вай бича. Нохчаша цкъа а ца тӀеэцна тӀекхетта хӀума ца до цул совнаха. Ша тӀеэцна волу тагана цкъа а ца кӀело еш ца хуьлу нохчо. И муьлхха динехь велахь, и муьлхха къомехь велахь, муьлхха цуьнан дегӀа тӀера, чкъуьра тӀера бос муьлхха хир цунна белахь, нохчочун тешнабехк, и санна дерг беш бац. Шен чӀиран чу веана волу тага кӀелхьарвоккхуш Ӏаш ву нах шен керта веанчул тӀаьхьа. Цунна дола а деш. Оцу кепара деза ду вай гӀиллакхаш. Оцу кепара деза ду вай юкъера хӀума. И кӀант ваха а вахана, цо и корта а баьккхина. ХӀара Европа, хӀара Америка, хӀара Канада, массанхьа дуьйцуш ма ду оцу медиа. ХӀара бисина болу нахана меттиг йохийна хетий шу, махкой, ладогӀа. Йохийна цара меттиг вай. Хьадахча дита ца дуьтуш. Вайн тӀаьхьа а баьхкина, вай доьзалшкахула гӀани, вайна тешнабаьхкина, вай меттиг йохош бу уьш. Хьажал вай Ӏаш делахь а кхузахь. ХӀума ца бохуш Ӏаш хилча а вай оцу, я Ӏедалан, я оцу гӀазкхаша. ТӀаккха вай чохь Ӏаш а дуьтуш дац, цара вай дуьтуш дац. Вай доьзалш тӀе кхийта уьш. Вай доьзалш тӀе а кхийча, уьш хьера а бохуш, Сири кхуссуш, Африкехь гӀуш йогӀуьйтуш, цхьана лоьтуьйтуш, цхьана арш доьттуьйтуш, цхьана кортош догӀуьйтуш, кхин гӀуллакх хилла а ца хилла, кхин дан хӀума а ца хилла, мичча дахча вай къайладоьхча кхин гӀуллакх ца хилла, арадевлла лакха вай. ХӀокху чохь Ӏаш берш, кхин берш, иштта бистхилла, цхьа жимма хьекъал дерг а, де дерг а, цхьа жимма ши дош вовшахтоха хууш верг а арабевлла нах бу, кху чохь Ӏаш бу, уьш цара боху, тхо дӀадахча дитийша тхо, боху, хӀара, тӀаьхьара довлийша тхо, шу оцу гӀазкхаша шайн гергарло дезахь, цара шу дохкаделла делахь а, цара шу дог-ойла делахь а, оцу гӀазкхаша цигахь Ӏаш ма ду шу хӀинца, тхо дӀадаханаш мо хӀунда ца дуьту аша аьлча, ца дуьтуш бохкуш бу уьш. ТӀаккха тхо дис ца хилча, ца довлу тхо тӀаккха, аша дуьтуш ца хилча. Оцу гӀазкхаша дуьтуш дац, хӀунда аьлча министр иностранных дел верг, цу зам верг а гой шуна, оха аша тӀелоцу ма, оха бехар шуна, цара шуна тешнабехк бийр бу шуна. Уьш бу болх беш, инзаре чӀогӀа ницкъ бу цаьргахь пачхьалкхашкахь. ТӀаккха шу санна болу, хӀокху чу оьгӀуш болу, хӀара санна болу нахехула вай къоман чухула вай халкъ деш ду. ТӀаккха тхо дис ца хилча а ца довлу, вай санна деш. ТӀаккха кхайн хӀума ларца ца дича а ца довлу. ТӀаккха шуна мел чӀогӀа лиъча а, ца лиъча а, нохчи санна хӀума деза дан а дац. Вай массо а хӀуманна вай таллам бича, муьлхха хӀума хьалаьцча, цигахь я нохчи гӀиллакх царний, гӀуллакх царний, цхьа хӀума чекхдолуш дац шу. Аша нохчи хӀума царний чекхдаьлла ду олий хӀума до аша. Нохчашна тӀе и боьха цӀе а тасий, хӀокху дуьненан гергахь а оцу нохчаша дина олий, дӀадерзадо иза. Бусалба стага дина ца олу иза. ТӀаккха бусалба динехь и дина долу хӀума, оцу бусалба динехь дина цо аьлла, и тӀе а ца лоцу аша. Хьажал и корта баьккхина. Цо нохчийн Ӏадаташкахь, нохчийн гӀиллакхашкахь дина хӀума а дац. Цо бусалба Ӏедалехь, гӀазкхаша дезачу Ӏедалехь, оцу гӀазкхаша дезачу кепара, царна пайдехь долчу кепара, и царна дезачу кепара, оцу бусалба дин царна дина ду цо иза. Иштта ала тӀаккха. Куьй хьажал тӀелаца хьайна тӀаккха, кху чохь вистхуьлуш ма ву. Оцу Хайдуллахо диниг ас къобалдо, оцу бусалбачу кӀанто тӀекхойдана волу, по Мухьаммад пайхамаре сий тӀе кхойдана волу. И хехархо, вийна цо, со къобал ву алий, къера ву алий, и лаца, хьо таг велахь, хьо къонах велахь, ва ма вац, я хьо а вац, я кхиберш бац. Шу дан ма дац. Шу букъаш тӀе а лаьцна, иштта къамелаш деш лелар ду. Хьо вац ас вуьйцург, хьан сий тӀе кхийдана аьлла, хӀумаш ма дийцалахь, кху чу вахар со дӀаваханчу. Шу ду уьш шадерш иштта цхьатерра, гӀазкхаша болх беш берш. Кхетий шу? Бусалба дин алий, тӀелаца, нохчийн къоман цӀе ца кхуьйсуш, нохчийн къоман сий тӀе ца кхуьйсуш хӀумаш. Хьажал, цу дина иза хьуьлла Америкехь эккхийтар, хӀокхуза хӀара корта баьккхина, вукхунна арш диттина, цхьана хьуьлла герш царна лаьцна, цхьана дагӀеш, цхьа ёлка боху, цхьа хилла бохуш. Шайн бусалба нах ду алий, тхо гӀазкхи бусалба нах ду алий, тхо гӀазкхи бусалба нах ду, тхо гӀазкхаш муьтӀахь ду, тхо гӀазкхи Ӏедал деза, тхо гӀазкхаш дезарг деш чекхдолуш ду алий, и тӀе а лаций, дӀагӀо нохчийн къоман юкъара, дӀа а довлий, хӀара нохчийн къоман. Закругляйся. Кхетий шу, со волу. Дитар къам. Дитар къам. Хьажал оцу Франци Ӏаш болу нахана. ХӀора шарахь, ИбрахӀим, со волу. ХӀора шарахь. Под запись, под запись 20 секунд, Ислам, просто. Вот нахана, хӀора шарахь, кхетий, кхетий, бахкой, ладогӀалаш. ХӀора шарахь дагадоуьйтуш ду шу. Нохчичу вийна олий, калдоккху цара. Цара хӀокхара диц ца до шайн хӀума. Аша тхуна йина йолу цӀе юй, хӀора шарахь, эзаршкахь, бӀеннашкахь тхуна тӀехь юьсур ю шуна.